Потом его же сами убили. Я помню эту мутную историю, я помню. Ну, цуьнан тонкости, суть юьйцур яц, просто, ну, было это. Но знание, я хьадуьйцучу хенахь, я понимаю, что ты, по крайней мере, знаешь, о чём говоришь, поэтому я подтверждаю твои слова. Сайна цхьацца хӀума хуу дела, цхьадолу хӀумаш дийцар цхьанне пайда хир бац, просто сказал себе как бы неприятные впечатления, мнение о себе не хочу оставлять. Иштта кхин баш хаза вац, замис ма-аллара. Со даиман заза моьттура суна, хьо хаза вац, дӀаян камера бохуш дац. Цундела иштта хуьлу кхин. Ну, дика-м хир дара, хӀинца оха чохь вай вашо ма-аллара, и юбилейный уллехь Макдональдс хьайиллина яра. Лелай, вообще бомба была бы. Юбилейный яцара, Юность кинотеатр, тӀелетта хилла йолу универсам дагайогӀу, цу чохь дан яра и движение. А, там они хотели открыть, да? Я подумал, ас йийцина гес юбилейный уллера цхьа котёл, девятиэтажкаш буха хилла гес, я думал, там. Нет, нет, бывший универсам по улице Ленина. Всё, всё, я понял. А хӀун меттиг юьйцу, дика дагайогӀу суна. Я думал, ну, я же в этот момент чуть-чуть это самое, видимо, не уловил, не услышал. Дела, бе бошал, ясно. Ну, суть главная. На тот момент вай уже Ичкери хилча хенахь, нам не давали, шорта планаш ма яри, представь, мел бизнес, мел дукха хӀума далур дара цигахь. Если б нам не мешали бы будулаки, мы построили такую жемчужину, куда люди действительно без страха приезжали к нам в гости, и было бы нормально. А тахана целый институт, целое министерство, ша йолу хӀума по туризму, царна ца луш деши с бриллиантами сахьташ, царна ца луш Тиффани тӀоьрмигаш, царна ца луш хӀума яц, хьаяьлла вай цхьа гусь лапчатый, эца Москвара. Цо цхьа ши дош, ой, Грозный, хӀун ян, спасибо, Ахматов, спасибо, Рамзан Ахматович. И хӀумаш доцуш цхьа, да, просто нам даже реклама не нужна была бы. Но цара вай ца дитара, вайн баьхьна коча тӀом беллара цара. Они боятся, да, нохчий развития юй, они боятся. Потеря Чечни для России — это реальная смерть, это её приговор. Цара жизнь дӀахоьцур дац вай, вай ваьш ара ца довлахь. И это вот я миллион процентов железно знаю. Мегар ду, жимал дагайоуьйтуш, хаза Ӏийвай. Шу маша Ӏайла Ӏадика йойла. Дела реза хуьлда хьуна. Дала аьтту бойла, Дала алсам войла. Хаза хан яӀий вай. И хӀумаш дага а доуьйтуш, дийца а деза. Шорта интернет чохь суьрташ ду шуна. Цхьаболчеран дегӀ суьрташ хуьлу шуна, можно снять это всё, выкладывать. ХӀинца со волчохь шорта суьрташ ду сан. И Космос кинотеатр хьалха дехнарш ду. Кхечанхьа иштта шорта суьрташ шен долчара цхьа дац, цхьа отдельно цхьа иза йина дац. Такой блог сделать, туда скидывать фотографии именно из детства, из юности. ЧӀогӀа дика хир ду аьлла хета суна. Со чекхвелла шуна, дистхила, вежарий. Заза, марша йогӀийла. Маршалла ду шуьга массаьрга. Маьрша, могуша шу дохийла. Тихо зашла и слушает, слушает, ничего, ни слова не говорит. Тишина. Думала, может, какая-то пауза, присоединиться, чтобы к обсуждению чего-то, а вы молчите. Заза, де дика хуьлда, марша йогӀийла. Хила маршалла, хила. ХӀун деш ду шу? ХӀума деш дац, ца лаьа. Йо. Лехак марша. ХӀинца-м сан цӀе яккха ца яхь моьтту суна, ца яхь? Ца яхь. Булат, марша вогӀийла. Лехак Булат, автор. Идти в наступление на Константинополь так и не взял. Вот что. Хьайн майра цӀе яккха мегар ду хьуна, Заза, галдаьлла хӀума дац хьуна. Да дальше некуда. Марша могуш яхийла, Заза, хьо чу мелларг дика дахийла. Ам ладугӀуш Ӏаш хӀара радио Степан хилла дӀаяханара. Года ставил себе задачу полностью оккупировать всю территорию Донецкой и Луганской. Деш ду шу, Заза, могуш дуй? Дала бу хастам, хьо муха ву, Булат? Дика ву, дика ву, ра ву. ЛадугӀуш Ӏаш ву. Архол, Булат, Булат, да дика хуьлда. Дика вахийла. Дика дахийла, хьан доьзал. Реза хила массарна. ЛадугӀуш Ӏаш ву вай. Самборчаьрга массаьрга салам маршалла ду шуьга. Марша догӀийла шу. Со обвинять волуш, Заза, марша вогӀийла. Со обвинять волуш, ас микрофон хьаоьцуьйту. Цхьа а вист хуьлуш воцуш, радио, цхьа а вист хуьлуш воцуш латто мегар дац аьлла хета суна, кху чохь цхьа вист хила веза. ХӀуъа дийцина цхьа пайда яц, цхьа воспоминание, кхидолу хӀума, что могу, то применяю, да, чу ден. Как умею, так и дерусь. Цундела из меня мем не надо делать, на самом деле, так, ладно, пошутили туда, со вист ца хуьлуш, Ӏало шуна, ладугӀуш. Но когда вот это заходишь, и цхьа а вист хуьлуш воцучу хенахь, Дела, цхьа хаза ма дац, цхьа вист хила веза, цхьа дийца деза кху аьлла дац. Со дӀа вист хила волало ю. Цхьаъ, шиъ саг хьан чу вогӀу вист хила волало. В данный момент мы немножко воспоминания ударили, вспоминали вай архитектура, кхидолу хӀума, цхьа зен я хӀума дац, обсуждать динарг. Только хорошее, только воспоминания, цундела. Шайн дийца хуьлуш, понял, человек ладугӀуш, а никто не говорит. Степан, нийса боху, марша вогӀийла. Хезна, Степан, нийса боху, марша вогӀийла. ХӀокху чохь оха дийца а дийцинера хьуна, специально цхьа кхо-диъ сахьт дийнахь хьуна отвести дан деза, короче, хьо вист хилийта веза бохуш дац. Хьо кху чохь воцучу хенахь тхо дуьйцуш Ӏаш дара хьуна, Дела реза хуьлда вист хиларна. Доккха гӀуллакх ду хьуна дехкиг. Со муха дара цхьа хитрян къамел деш ма вац со. Сан кхин цхьа предложение яра. Цхьа отдельно, маршалла ду массаьрга. Цхьа отдельно канале Степанова чохь къамел деш, цунна ладогӀало бац, я чувоьлча йом деш, кхин дика хаза аьлла хета суна. Мичча ву ши? Отдельно канале Степанова чохь шен дена сац хабар дуьйцур ду, цунна ладогӀало бац, чувоьлча ладугӀуш, хьавогӀуш. ХӀунда деш аьлча дика дара аьлла хета суна. Алах цхьа Ахьмад бохуш вара цхьа. ТӀаккха иштта. Да, цхьа хӀума цунна, цхьа дола дан хӀума карадора, совдаьккхина дала дац. ТӀаккха юха шен канал йина, эксперт хилла дӀаваха цунах. Иштта. Дукха сов тӀехдаьккхаш, дуьйцуш, тӀаккха оцу бийцаршца оьгӀазваьлча. Иштта ший тӀаьхьа забарш лан еза, ша забарш ло. ТӀаккха оцу маттахь оьгӀазволу. Сан и микрофонара хьал ца леташ. Хала Ӏийсо цу воккха стаг ма ву, Степан хьо жима ма вац. И мотт дола дан хууш ца хилча. И дуьхьа гӀуллакх до хьо дерг. ХӀокху чохь лара а лоруш, хӀокху чохь хаза вист а хуьлуш, цхьа вист ма хила бохуш вац. Ахь хӀокху селхана лелларг и доккха эхь дара, эхь. Хьо цхьа жима а валахьара, цхьа хӀун дийр дара. Хьо нахана пример ялалла ву хьо хӀокху чохь. Иштта хӀума сайх даьлча суна цхьа со вогар вара-кх цӀе яьлла. Хаза доцург хаза дац, эхь ду и. Делахь, сан ваша, хӀун ду техьа соьгара даьлларг? Хьан Делан дуьхьа аьлла. ХӀун ду техьа соьгара даьлларг? ХӀинца бехк боккхуш къамел ду ахь деш дерг. Суна лично хӀинца ахь дина долу къамел ахь. Нийса ах цунах пайда бу, важа ах хьан къамел, важа ах вуй, половина разговора твоего, правильно я его понимаю? Ну, соьгара даьлларг, соьгара нагахь санна боьха дош даьллехь, где-то не совладал эмоциями. Но цхьа со юьхьӀаьржа хӀотта, я со бахьанехь цхьа юьхьӀаьржа хӀотта, соьгара хӀума ца даьлла, кху чохь ас чул чӀогӀа вон хӀумаш, боьха хӀумаш, лично чекхвалийталахь. Чекх, чекх, хьо чеккхе хьоьжуш, ахь дукха Ӏа деза. Хьоьгара цхьа а ца ваьлла юьхьӀаьржа. Хьан хьайн мотт хьо ваьккхина юьхьӀаьржа, хьайна цунна дола дан ца хааро. ХӀун даьлла хьуна дукха шена цхьаъ хьай. Маршалла ду шуьшинна. Юкъавертар вара шуьшинна. Марша вогӀийла, ветеран. Маршалла, хӀинца сайна хетарг эр дара аса. ХӀинца суна хӀара канал муха го, хӀара цхьа неӀ бу хӀокху канало арабаьккхина, цхьа некъа тӀехь ю кхара канал. ХӀинца со хӀокху чу вохуш волчу просто сагатделла чу ца воху, но сан сагатдар хӀун ду хӀокху чохь единомышленникаш аьлла, хӀокху некъа тӀехь сагатдеш ву-кх со. Уьш цхьа дан хӀума доцуш сагатлуш аьлла чу вохуш вац. Цундела хӀара неӀ, хӀара канал цхьа болх беш хила езаш ю кхара. С каждым днём ма шен и ступень юй, айалуш хила езаш ю, белхаца Ӏемаш хӀума дош дац, тӀаккха вайга нах ладогӀа аудитори хила еза, хӀунда аьлча и нах кхето хеташ, нахана иштта просветительский эр ду-кх вай, болх беш ду-кх вай. ТӀаккха вай иштта хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀумаш цхьа ни о чём хилча, тӀаккха, конечно, уже не то хуьлу хӀокху чохь мел долу хӀума цхьа бух болуш, цхьа некъа тӀехь хила дезаш ду-кх хӀокху чохь долу хӀума дац. ХӀинца со чу вохуш волчу иштта ладогӀа чу воху со, тӀаккха уьш цхьа разговор ни о чём хилча, тӀаккха со чуьра ара волу, я лучше чем-нибудь полезным это время займусь, я, в крайнем случае, наб дийр ю аса, я чай бер ду аса, цхьа хӀума дийр ду аса. Иштта хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума вай малара, вай къоман пайденна долуш, иштта вай дуьйцуш хилча дуй. ТӀаккха и къоман бала болуш верг хӀокху чу вогӀур ву, а вуьшта вай хӀума доцург дуьйцуш хилча, тӀаккха иштта къамелаш дан нах чу богӀур бу, вайн царах вай догӀу дац. Иштта хӀара вай лелош долу хӀун лелош ду, вайн цхьа тӀаьхьенна вай къоман бала болуш дуй. Хила дезаш ду хӀокху чохь долу къамел дац. ТӀаккха вай вовшийн дегабаамаш бан езаш. Ша дегабаамаш беш верг хӀокху чохь дан хӀума дац, хӀокху чу вен дегабаамаш беш хилча, тӀаккха уже оьгӀаздо хуьлу, чу вениг и шен чохь къуьйсуш аьлла хӀума хир ду, мегар дац. Кхиниг контролировать ван ца еза, ша контролировать вай хӀора чу ваккха. Вукхунна аьтта хир ду. Кхиниг вац. Ша контролировать вай, вац, хӀума цхьанне хӀума ала гӀерташ вац, хийла сайгара хӀокху хӀума олий вай хӀокху. Аьлла, нийса ца аьллера аса хӀума олий, иштта ваьлла ю аса. Цундела хӀара канал шен цхьа мах болуш дуй. Мах лахара охьабаккха ца беза вай каналан. Хьалабаккха беза, тӀаккха, конечно, тӀаккха серьёзно нах буй, действительно, эцу чохь дуьйцуш долу дош ду. Делахь, эцара дуьйцучунна тӀе ца хоьттуш ца волу со. И стаг майра ваккха а веза, и майра ма ца вер ву, нийса дуй хиъча, дуьйцург хӀокху чохь. ЦӀена дуй хиъча, нийса дуй хиъча, стаг майра вер, нийса хӀуманна тӀехь майра волу. Цхьа лечкъа везаш, къайлавала везаш хӀумаш тӀехь стаг вайна хаьа-кх вайна. Шен автобус тӀе дӀавоьдуш хилча, цӀена билет дика кхера а ца кхоьруш, дӀавоьду доцург, цхьа кхоьруш ваха везаш хуьлу. Цундела хӀара цӀена дуй хӀума, вай хӀокху чохь дуьйцург цӀена долуш, бух болуш дуьйцу, тӀаккха хӀокху чу стаг вогӀур ву, хӀокху чу стаг ван меттигийта еза вай, чу веаниг нормальниг ларван веза вай. Вот иштта го-кх суна, вели со. Шен бетан дола дан деза, хӀокху чохь болчу нехан сий дан деза. Уггаре хьалха шен сий ца деш волчо бен шен бетан дола ца деш, иштта и пайда боцу хӀума шуьйцур яц. И боьха дерг ала вала со. Цо аьлла долу, цхьа ши буьйса хьалха дара, и маца дара иза. Бетан дола далуш вац, тӀе ма таӀийна микрофон, тӀе ца таӀош, хьайна ма луъу, дӀа багара арадаккха хьайна лууш дерг. Хьо чу ма дийца, хьо чохь зударий бу, вай йижарий бу. Товш дац, хаза дац. И боху аса, и боху, гуттар а хьайна и кхабалуш дацахь, хьан микрофон дӀа а йиъ ала, хьайна луъург ала. Оцу чохь кегий бу, зударий бу, йижарий бу, оцу чохь ван воцуш вац, кхин а тӀе хӀара запись ю йоьдуш, юха дӀа чу тесча, кхин а дуьне мел бу адамо ладугӀу. Аш ма, хӀара шу ма, цхьа а мотт бийца, вовшийн цхьа а сий доцуш. ХӀара ма бан тамашийна нах бу, хӀара вовшахкхетта, цхьа товш боцу цӀе ма йоккху наха. Вай Оцу маларш ма дийца, къомал ма йийца, хӀокху чохь пайда боцу хӀумнаш ма йийца. Шайна чу а довла, шайна ма-луъу дӀахеца йийца. ХӀара цхьа общий нах гуллу меттиг ю хӀара. Кху чу дийца товш дац и къамелаш. Цхьа жимма ларло. ДӀа, юьстахваьлла ладугӀучунна, Делахь, ма пайда боцу хӀумнаш йолуш, ма оьзда йоцу хӀумнаш йолуш аьлла хетар ду. Оцу чу дуьйцуш долу хӀума дойуш дӀадоккхуш ду, и цуннаш пайда боцу хӀумнаш. Нохчийн юьхь гойтуш ду вай. Оцу чохь вайна ма-хуьллу оцу тилам адам арадала само дӀагойтуш ду вай. Оцу чохь шайна ма-хуьллу хӀуъа дийцийла, муха а дийцийла, товш доцу хӀума ма дийца. Хаза дац. ХӀинца масийтта де хьалха, Мурад, Тюмени вистхилар хӀинца а, хаза а хеташ, цуьнга ладуьйгӀу, суна а хьалаца хӀума ду, цо къамел деш. ЧӀогӀа хӀуманна тӀехкхиа хаза къамел ди. Вайн иштта стаг чу ваккхий, чу бахка вайн, чу богӀур бош, богӀур ма бай, нах тахана ца ваккха, кхана вогӀур, цунна чу ван неӀ йиллина хила еза. Чохь дуьйцуш цхьа бух бош цхьа хӀума хила деза. Серьёзный стаг чу ван дуй, серьёзный стаг чу ван. Иштта цхьа нах чу а бохуш къамел деш хилча, аса хӀинца хьалхо со чу ваьлла, цхьа разговор ни о чём ду со юханехь чуьра араваьлла. ТӀаккха эцци хи Ӏаш ву со паркехь, мотт бу ма Ӏамош аьлла. ТӀаккха, веллахь, хӀун ду те аьлла, чу ваьлла, чу ма дуьйцу, доцу, дуьйцу шу ма дац, тӀаккха юха араваьлла со. ТӀаккха хӀинца хӀун ду те аьлла, юханехь чу ваьлла, вот хӀара тема хези суна, тӀаккха делахь. ХӀокху аса ала еза аьлла. Дика хир дара-кх вайн хӀокху дуьххьара чу веачий хууш а ца хуьлу, но Ӏемий шокх чохь хӀун дийца деза, хӀун сингаттам бу, хӀун ду аьлла иштта. Цу хӀуманна тӀе гӀерташ хилча дуй, стаг чу ван меттиг йита езар-кх вай. ТӀаккха чу веаниг ларвеш дуй. Дистхила. Маршалла ду массаьрга, чу баьхкинчаьрга. Болат, Дела реза хуьлийла хьуна, вистхуьлу. Массарна хуьлийла хьуна, Дела реза. Дера ву, и Мурад уггар юьхь хьаьнца вай йоккхучохь цхьаьна хьан вогӀуш. Хьал дукха вагӀа вайле, вайшимма цхьа цхьа хӀуманна тӀехь оьгӀазло а йоле, дарлой, хьо къаьстчий, юха ойла а йой, ойла а йой, Делахь, хӀорш цхьаъ вай, хӀара цхьа вежарий бу-кх, цхьа йижарий бу-кх вай, нийсонах бохуш, сагатдеш, юха хьан ма чу ма вогӀу хӀокху хьовзе. ХӀокху чохь вай доцург, суна хаа ма хаьа, кхин иштта цхьа вай хӀуманна сагатдеш, нийсонан арабаьлла бистхуьлуш меттиг яц цхьаъ, цхьаъ яц, арахала а яц, хӀокху интернет, хӀокху ченашкахь яц. И вай совдолийла хӀара, массо а чохь совдолийла вай, дика мел долу агӀор, нийса мел долу агӀор долу хӀума. Тамашийна тилламахь ма ду вай. Эхь долу тилламахь. Тамашийна ма дара. Болат, кхин тамашийна хӀун ду хьуна, ша йиттина бага яц, и дага ца яр ду, доккха сутка а яьлла. Особенно соьгара юкъа боху, лези воцуш, чӀогӀа яьлла дац. И ду кхин тамашийна. Им харц, им бахьаш терго ца йора ас, им иштта шен амал йолуш, цунна цо ша вийцарехь, ша жима волуш дина, цо лелийна новкъа болу нах, и бераш, и кӀентий суна бойза ма бойза. Суна бойза, иштта шен тайпа амал йолуш бу, иштта хӀума дац, бехк билла хӀума ца боху ас. Делахь цара одним днём живут боху, и санна, самукъана тӀехь даьлла, самукъа. Самукъа доцург де цхьа а хӀуманца бала боцуш. Бехк билла хӀума дацара сан цунна, делахь ша воккхачохь. Шен воккхачохь долу низам ша воккхачохь берш ларбе ша, ша цхьа ларам болуш чу вогӀуш. Болат, аса хьалха а аьлла, аса дика хьалха а аьлла цуьнга. Цо чохь юьйцучу хьоьмаш хезачу чохь сан да, дегӀаш, хеза боккханиг цхьа хуьлучу. Со юьйцуш йолу хӀумаш хезча, хьо болчо чохь Ӏаш ву аса, соьгара юьхьехь суна эхь хетар ду, например. Любой чунах хетар ду аьлла хета суна, хьуна ладоьгӀуш Ӏаш ву чохь юьхьехча. Ма йийца хӀумаш аьлла, я всё равно уже через полчаса уже дӀадолду со шен гӀуллакх. Кхечу ца хьожу, хьала хӀунда лето ца кхета суна чохь. Цхьа доцу хӀума долуш санна, цхьа терго а ца еш, я цхьа ца вашар долуш санна, леладича, совгӀане хаза доцуш хуьлу. Делахь, вежарий, йижарий, иштта Делан са и са муха долу ца хууш, аьлла цхьа къинтӀера баьхкина, цхьа муха дина, дерзадина, дерзадина, цхьа дицдина, дӀадаьккхича, дӀадер дара. Эхь ца хеташ хала гӀуллакх ма, юкъахь эхь хила деза. Юкъахь эхь хиларх, вовшийн къинтӀера дахарх цхьа а юьхьӀаьржо йолу хӀума дац, и вай вовшийн юкъахь. Вовшийн ларам бар ду и, цхьа а цхьа охьадаьлла хӀума дац. 21 апреля 1996 года, день русского вероломного убийства первого президента Чеченской Республики Ичкерия Джохара Дудаева. Для чеченского народа гибель Джохара не просто трагическая дата, а символ противоборства чеченцев русской агрессии и их вероломства, и нежелания русских всю историю решать политические вопросы мирным путём. Джохар был законно избранным чеченским лидером, который, после провозглашения чеченцами своей независимости из-за развала СССР, был приглашён чеченцами на пост президента чеченского государства. Однако русские, не смирившись с выбором чеченцев иметь своё независимое национальное государство и свой отдельный путь от русских, развязали кровавую войну против маленького чеченского народа, в которой русскими было убито сотни тысяч чеченцев. Убийство Джохара Дудаева было спланированной операцией русского ФСБ. Зная, что он использует спутниковый телефон, русские спецслужбы выследили его сигнал и нанесли ракетный удар. Для чеченцев Дудаев — национальный герой, мученик, отдавший жизнь за свободу и право своего народа на свою судьбу. Его гибель не сломила волю чеченцев к сопротивлению. Даже после его смерти борьба чеченцев продолжается, но репрессии русских бандформирований и их марионеток над оккупированным чеченским народом в оккупированной Чеченской Республике Ичкерия всё так же продолжаются. Миллион первый, Джохар Дудаев. Болат, ветеран, вистхила шиъ. Парламент бина болх вайна гучубаьлла. Иш йистера баьхна, цхьацца ког боккхуш. Цхьацца ког боккхуш. Шарал со даха вай ца долахь. Шарал тӀехь. Иштта вай чӀагӀло. Иштта цхьацца ког боккхуш. Эцу видеон хаттар дара сан, шариат боху цуьнан хӀун ду вообще хаа-хаарий? Или хӀун боху дара цуьнан в его понимании шариат? Гуьйра матрош бу цара, корта хьовзина лелаш вара кхай, хӀун ю хууш вацара, цкъа шен жизнехь ламаз дина а вацара. Шариат-мариат хӀун ю хууш вацара. О, нохчо шариат. ХӀун ду кхиъна а вацара иза, цо беш болу белхий хьаьжча кхуьийла а дацара и хӀинца. Сопредставлениехь дерг юкъа всё равно сопредставление хӀинца хьалха шариат алара, аса хӀинца сопредставление шариат боху ду, не арабский шариат. Сопредставлениехь цхьа нийса законаш дуй, аьлла, иштта кхетта со шариат. Просто и дош вай шариат аьлча, шо а эцце дӀагӀоьртира. Шариат аьлла, и дош вайна хезира, значит, вай представлениехь и цхьа нийса хеза цӀена законаш. цхьа стаг шен представлять деш, эццахь бен нийсо хуьлийла дац аьлла, хӀокхара шариат олий. Цунна иштта кхечарна массарна суна а моттара и шариат. Просто это арабский цхьа дош дуй, но сан кхетамехь цхьа нийсо бакъо аьлла, вот иштта кхетта вара-кх со. Но хӀинца вайна гуш долу шариат дуй до, и иштта суна а ца моьттина царна. А хӀокхара ма бахара, эцу хӀуманна тӀехьа а кхиа валла, и кхиъна а вац, и шен болх беш, ара, дийнах буса а, буьйсана а тӀаьхьа кабинет чу ара а ца волуш ваьлла стаг ву. ХӀокхара цо аьллера, ваша, Ӏуьттур ду иза, юкъа Ӏуьттур ду, мел йолу метте Ӏуьтту кхара шайн дин, мел йолу ма, и мел йолу космос, мел йолу медицина, и шаьш открыть динера, оран яздинера бохуш. И мел йолу метте шаьш иза юкъа Ӏуьттур ду кхара. Вели со. Вот ровно из яркого сопредставления, что, или понимание этой ситуации, ну, что как довод приводить в диспуте. Получается, Джохар шай олуш долу хӀуман, шай даши давац ролиш цхьа дац, контраргумент яьлла йоккха из, и аьлли тама ца лай, цундела цхьа. ХӀинца тӀаьхьа волчеран массара шариат деза алара, но и хӀинца и дуьйцуш верг и шариат дойуш, и Ӏарбой цхьа хӀума хууш стаг вацара, вай цӀахь хӀинца болу нах бац, хӀинца цӀера ваьлла дуккха хан яц-кх шоьца. Кхо шо ду, дукха шо цӀера ваьлла. Но хӀинца и дуьйцуш болчеран церан представление шариат боху цхьа нийсо бохург ма дай. Это не арабский шариат. Вай нохчийн представление ма дай, сан представление иштта хилла-кх. Дац до, гӀиллакхаш вай гӀуллакхаш тӀера дӀа а ваьлла, церан гӀиллакхаш лелош, вай тӀулгаш детташ, зударий хьийзош, иштта балош, важа далош, шариатехь ду бохуш иштта. Вай кхетамехь, вай нохчийн кхиаре терра, вай гӀиллакхашца, гӀуллакхашца, вай представление нийсо, нохчийн представление, нохчийн закон, шума. Иштта представлять дина вай шариат. И вай цӀахь и дуьйцуш болу нах, и простой нах, и шариат, они тоже так представляли шайн кхетамехь. А хӀокхара и шариат аьлча, шайниг хила деза бохуш, и юкъа Ӏуьтту нет. Ду дас боху, и вайниг ма дай, ва закон хӀума. И церан арабский изучать дан хӀуманна, и кхиъна вац, но и цара эца юкъа, и цунна подсовывать деш, и цунна и олийча, Масхадовга ба, я Масхадов и арабский шариат деза, Масхадов ма вац. Ца. И уллехь бу, и нах ю, юкъа Ӏуьттуш, и цара и подменять деш, хӀора меттехь напоминать деш, иштта бохкуш дуй. И улле хӀиттина, цара лелийна. И Масхадов шариат арабский цхьа а ма дезаш хила стаг ма вац. Я цхьа а ма вац. ХӀара цхьа лицемераш ю, хӀара хӀокхарна безар ду, яхь йоцуш. Шаьш муьлш ду ца хууш болу нах бац. Я ша цӀена нохчи ву ала а ца луш волу стаг вуй. Цо муха олу ша цӀена нохчи, хӀокху Ӏарбойн хӀумаш леладо цо, хӀокху хьайша нохчи леладо цо, ша мила ву цо. Ша цӀена нохчи вуй хууш волу стаг вац, шен хӀуманна тӀехь чекхвер ву. Цунна кхин цхьа а ма оьшуш дац, шениг леладе, ас олу, хьайн диканиг леладе, нехан вониг ца лоьхуш. Нехан вониг лело ца гӀерташ, хьайн диканиг хьуна дош ма ду. Хьо дита а дитина, нехан хӀума хьаэца, вай церан шариатехь хӀун дика го вайна, а? И церан шариат тӀе дика Ӏийр долуш ду вай, цӀена Ӏийр долуш ду вай. Дера дац-кх. Уьш муха аш, ца хьайн да дац, дера дац-кх. Хьайн долчуьра дӀакхехьа стаг хила веза кхин ца цхьа дена ду. Хьо нохчи ваха, нохчи хила. Хьан леларца дӀакхехьа, ца кхехьа, а кхаъ цо. Да, значит, если напрямую цо иштта хьаеллари, къаммиг, хӀара бусалба дин дита деза вай, вай, мы никакое отношение к нему не имеем, и Ӏарбо дин ду. Реакция муха хир яра аьлла хета хьуна? Хаьа, цара муха хир яра ала ца кхета со хӀинца. Масхадовс аьлча хӀинца, Масхадов ситуацехь аьлча, адам цецдер дара. Цецдер дара аьлча, но видите, цуьнан олийла дац и ма-дарра, хӀунда аьлча и жамаӀаташ, и мел йолу движение цига тӀом дӀаболур бара. Автоматически тӀом буй. И жамаӀаташ массара, допустим, Масхадовна девлла тӀом. Но Дудаев веначарна, и жамаӀаташ уьш яцара, но и Делах тешар аьлла, иштта хьадохуш дара. Делах тешар ма ду, вай бусулба агӀор иштта хилар вай. Аллах ца алара, но Делах тешар олу иштта. И цхьа иштта бусулба аьлла, и хьадохуш дара. Масхадовна, и цунна Масхадов олийла хир дацара хаьа суна, цо и аьллехь сразу мостагӀа вуй, Делан мостагӀа вуй, хӀара вуй, важа вуй аьлла, вукхара тӀом дӀаболор бара Масхадов. При своём желании лиъча олийла хир дацара. Дудаев ситуаци суна ца хаьа, хало хӀумаш ду, уьш сан уровень хӀумаш дац, хӀуттур вац сан хӀумаш ала. ИбрахӀим, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Марша вогӀу, марша. Дера вахархо, вахархо боху, ветеран, и гайтина, и Джовхаро олу, и ханна, и гӀехь, и шариӀат, жамаӀат бохуш, и хӀума цхьа, и дешнаш цхьа модель даьлла долу хан ю, и Хьажи цӀа а вахана, и цӀа веа волла хан ю хьуна, и хан, суна хетарехь. И уггаре и дӀадоллуш, и хӀума дӀадоллуш, и цунна улло хьийзаш, и маьждигаш дан дезий бохуш, да, и цхьа очередь диллина оцу чу. И хӀума чу тоьхна хан ю и. Цунна и хӀун ду, и хууш, и хаа, и Ӏамада цунна хан яцахь а, цунна чохь йолчу цӀеннанас и Ӏамор дара хьуна. Ӏама а дина, цунна тӀе дӀакхачор дара и дукха сиха, дукха сиха. Уггар хьалха, со уггар хьалха и хьожур йолу хӀума хенаш мичахь ю, и ялсам дӀакхача гӀерташ долу ялсам хӀун ю аьлла, и аят карийна, и доьшур дара цо. Оцу шайн са герга дӀадуьйцур дара ша дерг цунна. ХӀуманна тӀехь гӀо деш яра, массо а хӀуманна тӀехь цхьа тӀаьхьа ца кхуьу. ХӀуманна тӀехь, хӀунда аьлча цунна новкъана гӀо дан а бен, цунна чуьра хӀуманна гӀо дан а бен, кхин цунна уллохь иштта, кхин чохь долу хӀума доцург, кхин сов гӀуллакх долуш яцара. Вер яра цунна массо а агӀо тӀехь, массо а хӀуманна гӀорта, агӀо накъост яра. Суна дика дагадогӀу. Дукха сиха дӀатоттур дара цо и, меллаша. И тӀедаре терра дӀатоттур дара, шайн лелочара леладе хӀокху. ХӀокху вай лелочу белхан юкъа, гӀуллакх юкъа, хӀара юкъа е ма делаш аьлла. Дукха шера хуур дара хьуна цунна и юкъадаьллачул тӀаьхьа цхьалли цхьа конституци тӀехь мел йолу статья, цхьалли цхьана хӀумано болх бийр боций и юкъадиллачул тӀаьхьа. Болх бен, корта болх беш кӀант вара. ХӀара вара. Хьекъал долуш кӀант вара. Цунна ког мел туьйсуш болу, мел дукха, мел дукха хӀума дара цунна. ХӀуьттаренна далахь, ца хууш далахь, и ког туьйсуш, и пачхьалкх хьала ай ца яйта, дуьхьалонаш еш. Оцу гӀали чу ваьлча, дӀай-схьай волаваьлча, гуш лаьтташ дара. И митингаш еш, и дуьхьал митингаш еш, и дуьхьал къолаш деш, герз лечкъо складашка лелхаш, часташ чу гӀерташ, и герз лечкъо, и хӀуьттаренаш лелош. И чохь хиллачунна дукха дика дагадогӀу. ХӀуьттаренаш дукха яра. Массо а маьӀӀе кхаьчча ма ца олура и. Цунна улло дӀахӀиттина берш а бацара, кхин лартӀехь болх бийр болуш, изза и Закаевара бара уьш. Булат, уллехь всё равно нах бара кхин. Буьйсур бац ас, всё равно тӀекхочуш дӀаболуш. Цара олуш хезира-кх суна. О, иштта холчу хӀоьттина хуьлу бара кхин. Цхьа хӀума тӀедиллича дац, и нормально нах ца нислуш дуй, цецволий дац, и шен представлениех цӀа валий, иштта цхьа нохчийн къам аьлла. И хӀун бу тӀаккха? И цхьа жоьлгаш, и шайн жоьлгаш улле хӀиттош, и дохкуш дац, и меллиг а цӀедде, цхьа шоьллира-кх вертан. ЦӀена нах бара, но шоьллира-кх вертан. И Гантамиров вер, иштта и мел йолу, и хӀумаш яц вертан дуй. Ас иштта и шен дог ойла цӀена йолуш волу Дудаев хӀунда ца дора, важа хӀунда ца дора? Волу Дудаев ша хӀун дина? ХӀара стаг хьо цӀахь хиъна Ӏаш волуш Дудаев, хьуна мел долу хьуна уг хьан хьаш кхочушдан декхар Дудаев хӀун дина? Иштта цӀахь и хӀума олуш дог датӀара, а лелай олий. Дудаев хӀара ма ца дина. Вукхо хӀара ма ца дина. Цо байа безаш ма хиллера уьш. Дудаев ша байа безаш хиллера те, автомат этта, цхьа мел йолу жуьлг? А хьо хӀун де дезаш хилла те? Хьо хьайн цӀахь хиъна Ӏаш ду. Иштта и вайнехан представление, тӀаккха и мел йолу жуьлг улле гӀоьртина, цӀена нах кӀезиг бара. ТӀаккха и цаьрга цхьамма и шариат бохуш, вукхо бохуш, и шариат изучить дан тӀехь кхиа, вай йолу представление, хӀокху шариат закон. Ну, какой закон? Вай представление законехь ма хила, цуьнан хила са хила закон, вай представление, не арабский закон. Тахана лоцур дац, но тахана и шариат аларх вайн моьтту и арабский аьлла. Вай просто и представление закон ду аьлла. Суна нохчийн закон, вай дахар, мел долу. Хаза цӀано, Нийсо аьлла, иштта прицельно, йоккхара шариат ма бара, важа ма дара, и ма дара бохуш хийла. Хезаш, цо и ма аьллера олий хеза-кх вай. Вай йолу представление, вайчул гӀоле хилла цуьнан представление. Хетам болуш стаг хилла. Цара цунна хӀумаш подсовывать деш ду, и хӀума лелийна цунна мел йолу агӀор. Бай, накъостий иштта хийла холчу хӀуттий хуьлу бара-кх. Цхьа хӀума тӀедуьллу стаг дап болий, цхьа жуьлка хуьлий, ахча ду, йоди дӀайоьду, я цхьа тешнабехк бой, иштта. И гонахьал хьийзаш дац. ТӀаккха тахана гина-кх вайна. Тахана хӀокху Европе бойду вай бу бохурш схьабаьхкина, хӀара пачхьалкх кхолла а ца битина, нийса я барт ца хуьлуьйтуш, цхьа хӀума а ца хуьлуьйтуш, гуш бу-кх вай. И конституци подменить дина. Ямартло йина къоман, къоман ямартло ма ю йинарг. Дера ю-кх. Дистхуьлуш. Дош алар, шариӀат аьлча хӀун ду и аьлча, шайн хууш даза хӀун ду аьлча, и низам ду аьлла, аьлла ла, тӀаккха. Массо а шариӀат, шариӀат боху, цо и шариӀат аьлла-кх, и низам ду-кх, иза правление бохург санна, и перевод ю цуьнан, жамаӀат аьлча гуллам бохург санна. Перевод ду и кхин ойла ца йина цо, кхин цунна тӀаьхье и лелор долу хӀуманах элуш долу хӀума ду, КъурӀан ду, КъурӀан тӀехь хӀун ду, кху КъурӀан хууш ма вац цхьа а цхьа хӀума. И алхьамд деша хууш вац лар тӀехь. И оцу хӀуманах эвелла ма вац. И оцу хӀуманна ойла ца хьалли вай чохь долу, вайна ца хиъна, массо а шайн чохь ламаз деш, марха кхобуш болу, вайчарна ца хиъна оцу чохь болу тилам. Джовхар-м хӀун вуьйцур вара, Джовхар-м оцу новкъа билла цхьа а бехк бац. Вай дайшна ца хиъна-кх. Даима ламаз деш, марха кхобуш Ӏаш болчу вай дайшна ца хиъна-кх оцу чохь болу тилам. Уллаттина, цунна уллехь и цхьа хӀумаш хила хир юй хаьа суна, Ӏарбойн мотт Ӏамо безий, хӀара Ӏамо дезий, Къуръан деша дезий бохуш, и хӀумаш хила хир ю цунна гонахь хьийзаш дац. Но цунна мел лиъчи цунна хан, и хӀумаш хан, цунна хан хила яц, хӀунда аьлча и халкъ пачхьалкх гӀуллакх деш волу стаг вац до, цхьа шен хӀума хьалха а даьккхина, эцу шена мотт Ӏамо гӀерташ и до, и мел бан, и цуьнан йиш хуьлийла дац. Пачхьалкх вопрос, къоман вопрос шиша. Но эцу юккъехь йолу цхьа хӀумаш хила хир ю, дика-дика хила гӀерташ, цхьа бусулба, эцу подсовывать деш, мотт Ӏамо беза, Къуръан Ӏамо деза, деша деза, хӀара дан деза бохуш, и хӀумаш цунна подсовывать деш, и хӀумаш хила хир ю эцу. Тойраш юй, кхин царна хӀун эр ду? Кхин ала хӀума дац-м царна. Хьуна дага ца вогӀу Бен Ладен веана, Бен Ладен, и хӀун, Америкехь и террорист лаьррина волу и Афганистанера, иза а вогӀуш, иза а веана, Майртупахь, Курш-Лойлахь и хьуьжарш, иштта бала а бина, Алжирчу балийна цига, Алжирчу оцу Ӏарбоша бераш Ӏама а деш цигахь. Хьуна дага ца догӀу? Афганистано кхин цхьаммо признать дина Ичкери бохуш. Оцу бахьанций хьан чу деа ма дуй? Цара признать дина ду-кх вайн уггар вон хӀума, цара признать дина хилар ду, именно цара признать дина хилар ма ду вайн уггар вон. И ма ду, и оцу, и бийхула, и бийхум иштта оцу цигахула хьан чу еана ма ю оцу, оцу Бен Ладен тӀаьхьа а хӀоьттина. И Хаттаб, и Нихаб, ша мел йолу и тешнабехк цига йолу хьан чу беа ма бу. Бен Ладен вайна массарна хууш ду, Афганистанехь волчун американский спецслужба болх беш хилла ву, и хууш ду. Аьлла цигахь Пакистанера базаш, Пакистанехь хилла ю цара йина йолу базаш. Афганистанехь ца хилла, Пакистанехь вуно дукха базаш, хӀинца уьш мел хилла дага ца догӀу шуна, вообще дукха хилла цигахь эцу базашкахь. И американский массерий инструкторш болуш. Мел дукха пачхьалкхаш инструкторш хилла цигахь. Мои ОРТ пересказывают, мои, ма дийца, саду. А, тӀера ву со аха. Цо ОРТ чу, цу чохь дуьйцуш дерг ду иза. И Бен Ладен, и ша вай гӀаскхи ученикаш бу уьш. Америка, цига просто иштта тактика ю церан. Шаьш лелош дерг ду, американцашна перекидывать деш, шайн террористий, шайн пал иштта по всему миру. Небоскребаш чу етташ, кхидерг лелош, иштта ша болу кӀур кега а бина, ша долу дуьне корта кисан боьллина Ӏаш а дац. Ну, вайна хӀинца хууш дерг хӀун ду, эцу Пакистанехь базаш хилли вайна хууш ду цигахь. Къийса а ца къийса. ТӀаккха эцу базашкахь американский массеран инструкторш хилла бу, цига кечбеш, финансирование мел йолу ма. Даже хӀинца эцу Ӏарбош вистхуьлучу хенахь цара шаьш дийцара хӀинца Афганистанехь Хьакимми уьш. Так, Афганистанехь долуш дара. Это при Советском Союзе было, когда была война Советов и Афганистана. Афганистанехь долуш ду бара шаьш. ХӀинца и Хьаким бохург цига старший и хилча тера дара, Хаттаб Хьакими подчиненехь. Кхуза хьадаьхкинчу хенахь Хаттаб уже старший. Цара шайна мел долу герз, цара шаьш хьадийцаш дагадогӀу суна. ХӀун яра иза? Тингерш ю шайн бара, хьалуш ю шайн бара. Американ шайн джихад объявлять деш волу, шайн небоскрёбаш чу а йоккхуьйтуш, иза как бы цхьа абсолютно нелогично, не иштта, просто иштта ойла йича. ХӀун ала гӀертар, эццахь долу хӀума дац, ИбрахӀим, цигахь американцаша кечбина герз цара луш шо къаьна дуй, вот. И связь юй, и ала гӀерташ вара со, хила ма дай цига вай отрицать вале. Американцаша шайн мел болу инструкторш даже Афганистан чу бохуш, кхаьчна шайн бахка а бохкуш, цига кечбеш. Вот, а кхидӀа ахьа ма аллара, хӀинца эцарна, насколько аьлла, и ала, суна ца хаьа. Вот цаьрца уьш болх беш хилла хууш ду, но кхидӀа дерг ду, хӀинца более серьёзно хуьлу, тӀаккха цундела эцу хӀуманна тӀехь. Бакъдерг хууш дац церан, хьайна хӀун болх бина. Цигахь Ближний Востокехь полностью рулить деш баш гӀазкхий бара. Юха вай гӀазкхашна жов дӀаяьккхинчул тӀаьхьа оцу тӀошара. И арабский весна иштта дӀа а йолаелла. Аккуратно цу гӀазкхийн кога кӀелара бовлуш иштта цхьа цепной реакция дӀайолаелла. Де Сири дӀакхечира, Сирехь цара и ИГИЛ а кхоьллина, цуьнан авторство Американ перекинуть йина, иштта сацийна, мел а сацийнера. Юха хӀинца иза Украина, короче, цигара позицеш дӀахийца иза церан иштта. Хотя это тоже не точно, хӀунда аьлча цигахь волу и Гилани, цуьнан ваша гинеколог Россехь болх беш, и иштта цепочка непонятная йолуш ю цигахь. Всё ещё русский. ХӀинца вайшимма всё равно дийцича, самостоятельный фигураш йоцу иза, однозначно гуш ду, я слева болчарна, я справа болчарна болх беш. И Бен Ладен иза Америкин бале яла хӀума яра иза. Чисто, короче, гӀазкхий тӀехьа лаьтташ а болуш. ТӀаьхьара, короче, цхьана дӀакъевлина церан. А так, именно оцу гӀазкхаша кхоьллина проект яра иза. Там изначально цхьа и церан передачанаш ша йолу авторство ю, цхьа Америкин тӀе а кхуьссуш, юха Америкин небоскрёбаш чу а етташ, иштта Америкин бале а яьккхина ша йолу террористаш. ЧӀогӀа иштта технично пропагандистский болх буй, и американцаш вообще цхьа тӀо беана цицкаш санна, иштта уьш жуьгти, любой верг иштта обвести воккху оцу гӀазкхаша вокруг пальца. Дера, ИбрахӀим, къажийна боху ахь, Саддам Хусейн санна, и иштта вийна гайтина меттиг-м яц цхьана. Имам Шамил санна, цхьана агӀор дӀавахана воцуш вуй те? Шаьш хӀорда чу кхаьссина дӀалистина аьлла, иштта чекхдаккхар доцург суна-м ца карийна, цхьанна и дӀакъажвина гойтуш. И примерно гайта лууш хилча-м церан кинош гина хьуна мел крутой ю цу американцаша. ХӀинца хьуна, суна и дӀа а гайтина, Саддам Хусейнал чӀогӀа, короче, иштта хьовза а веш, двойной сальто а йойтуш, хьалаоллуш санна, цхьа иштта кино гайта йиш яра-кх церан, например, лиъча, да, цхьа хьуна, суна. Ах, там дело не в кино, дело, что вот этого, как бы, злодея замочить, иза яра цигахь важно, церан задача, а не чтобы там фильмы показывать. Церан чоьхьана замочить вина. Иштта, Если вай Россия, Америкица, просто ОРТ дукха хьийжина вай, и ду и шадерг. Цхьа жимма и корта уже подсознание чу хайна, иштта цхьа жимма бас бан беза. Оцу ОРТ-но цхьа жуьгтийн значимости, цхьа американцийн цхьа заговорщи, оцу дуьнен чохь цхьа жимма волавелла хьаьжча, оцу жуьгташна полностью оцу палестинчаш царна дуьхьал леш йолу пропаганда ца сацало церан. Кхин хӀума дац. Массо а Ӏуьргахь, короче, дац. Кхин гена ваха а ца везаш. Иштта американцаш в этом плане цхьа. Просто цивилизованно. Висло. А со кхин хӀума ала гӀерташ вацара. Нохчо къа и пропалестинский чӀогӀа йилийна хаьара суна, ва дӀакхаьчча. ДӀакъийсалеш, массаьрца къийсина а вер ма вац, йо. Бусулба нах хьийзош буй, хӀара дуй, важа дуй, и дуй. Да, просто вот сравнить дича, ветеран, просто сравни. Мас нохчи ву кху дуьнен чохь, мас политик привлечь вина вай, вай гӀуллакхана оццул дӀатийситина вайга оцу гӀаскхаша, ма-дарра дийцича дац. Туалет, сортираш чохь мачийта деш дац. Тахана полностью лаг тӀера лаьцна, цо къерена, массо а оццул вайна тӀехь и дина цара. Цхьа политик юххе озавина, юххе хӀоттавина, я вай гӀуллакх дуьйцича, я вай гӀуллакх леладойтуш, оха дуьнен чохь цхьанна меттехь гинай шуна, я цхьа нохчи пикнуть дан ваьхьаш кху дуьнен чохь. Тхо изнасиловать дина аьлла оцу гӀаскхаша. Пикнуть дан ваьхьаш. Абсолютно полный ноль. А теперь посмотрите на палестинцев. Массо а меттехь кхузара политикаш, де букъа шеваг подключить веш. Массо а Ӏуьргахь, короче, митингаш еш. Даже гӀаскхаша изнасиловать бина болу нохчий даже подключить бина, короче, шайн гӀуллакхана лела а беш, и болх беш бу цига. ИбрахӀим, вай хьал хьахийра кху чохь. ХӀинца вайна нохчашна гӀо деш цхьацца политикаш баккха Прибалтики, кхи, пари? Вайна. Аккха хӀинца хӀара, хӀокхара хӀун дуьйцу, нохчий бойуш бара ца олу хӀинца, нохчий бусулба нах бойуш бара олу. Аккха и вайна гӀо деш хилла болу нах бац, уьш нохчашна гӀо деш ма бу шайн кхетамехь. Уьш бусулба нахана гӀо деш ма бацара. ХӀокхара вай нохчий бу, я цхьаболчара бусулба нах бара, вай жихад деш дара бахарх. И вайна гӀо деш хилла болу нах бац, уьш нохчашна гӀо деш бара шайн кхетамехь. Жихаданний, бусулба наханий, шариатаний бохкуш ма бацара хӀинца вайна, вай буьйцуш болу политикаш бу, вай хьахийра цхьаберш иштта. Вайна гӀо деш уже хӀун дан деза а ца хууш, Ӏад Ӏаш йистхбевлла. ХӀунда аьлча вайчара шаьш лелориг хӀумма а доций гайтина, хӀорш уьш гӀо деш ял болуш, тахана хӀара нах жихад, шариат дийца буьйлабелча, и таг, конечно, цо хьуна хӀун дийр ду уже? Хьуна хьо хьайн нохчийн маьршонан некъа тӀехь волчун цо гӀо дина, хьо юха переобуться а вай, шариат, жихад, халифат бан волавелча, эц прибалтийцо, немцо волчу цо хьуна уже хӀун дийр ду? Хьо ма ву переобуться дина, ша ма вара ву. Аккха цуьнан дог духу кхиниг хуьлу, цунна хьуна хӀун накъост хилар ву, хьан шариат некъа тӀехь вала везаш ву хьоьца. Но цо хьан нохчийн маьршонан некъа тӀехь накъост хилла хьуна гӀо деш лелла. ХӀокхара иштта нахана ямартло йина. ХӀара цхьаболу нах буй, нохчаша байинарш нохчий бу, бусулба нах бац. И ца олу кхара, хӀара нохчий бу бохучара иза и подменять деш, жихад дар доьдуш, бусулба нах бара, бер бацара нохчий чохь бойуш берш, нохчий бара-кх. Бусулба нах бацара бойуш. ХӀокху и хӀара цхьа нохчий ю боху хӀара хӀумаш яц, хӀокхара хӀара мел долу хӀара нохчий хӀума дохош дуй. Ас баха вайгахьара дош ала кхара меттиг юьтуш ма яц. Хьан нохчийн маьршонан некъа тӀе араваьлла волу таг ас кхана, со гӀо дош кхана шариат, халифат бан волу. Со и таг, конечно, дӀавоьду, хьуна хьан хӀун дийр ду, хьоьгара хьан дош эр. Хьо долу халифат, шариат дара, нохчий къам дитина, нохчий маьршо йитина, оцу дуьне бусулба хӀумаш дийца волчу хьуна цхьа а хир ма вац. Дера хир вац. Я ца хилчий дац цо ма, хӀунда аьлча и газа, газа хилча дуй, газан тӀе нормально таг хуттур вац. Таг хилахь, тӀаккха хьуна накъостий хир бу. Хьо мила ву гайтахь, хьайн нохчий къоман маьршо тӀе вуй гайтахь, дехьа яц, хӀоккхул мажжити, шариат кхуллур ду, хӀара кхуллур, конечно, хьуна цхьа а гӀо хир дац. Велис. Да, иштта дуьне хеташ хӀума дуй иза, хьайн маршо къуьйсуш хьайна. А так, оцу шаркъ дӀахӀиттуш и хӀума деш хилча, тебе нужно уже Афганистанера гӀо деха деза хьан. Сомали, иштта Судан, цаьрца иштта юкъаметтиг лелош. Алар Сомали юккъе шайн къуьйсуш бу кхунна, бусулба нах Судан, йон, шайн бусулба Сири, иза шайн пачхьалкх яра-кх Сири, допустим. Уьш шариат хӀоттор ду, хӀара хӀоттор ду. Уьш, Сомали, уьш шариат хӀоттор верг. ЦӀа даима тӀом бийр бу кхунна иштта. А вай чохь иза дийр ду-кх, хӀара хӀара муьлш ю-кх. ХӀокхара шариат хӀотто бохуш нохчий бой. Йо, цара гӀо до бохуш, йо, мел йолу Афганистанера, Таджикистанера, иза уьмаш хьайогӀур ю, нохчийчу хӀоттор ду аьлла, нохчий байа а бойуш дуй, нохчий ярташ юхош, нохчий хьийза а беш. Вай Нохчийчуьра муха баханера циге? Кхечу махка а бахана, нах байа а бойуш. Иза хьаларийша, цхьа мел йолу меттера ИГИЛ Нохчийчу хьагулъелла хилча, муха хир ду, Нохчийчу шариат хӀоттадо аьлла, мел йолу меттера хьайогӀу цхьа ИГИЛ Нохчийчу. Вайна-м ца оьшу цхьанне меттера хьаелла, шушара ю цхьа. Шушера юй, шушера аьлла, шушера оьшуш яц, хьагулъелла, Нохчийчу цхьа хӀума хӀоттор ю аьлла. Нохчий хьийза а беш, байа а бойуш, зударий хьийзош, нохчий ярташ чу ецна, схьаецна, вайна ца оьшу. Нохчий шайн хӀума шаьш къасто дезаш. Иза цигахь шайга къастадайта. ХӀунда аьлча и Ӏийр беш, бехар беш уьш бу. Церан латта ду и. Иза хӀокхе дӀаяханиг ю, иза яра. Цхьа муха хир дара Нохчийчу баьхкаш, цхьа афганцаш, таджикаш, сирийцаш, шайн доьзалшца, кху шариат кхуллур, шу муха доху тхан латта тӀе доьзалшца? Иза ма бу хӀара доьзалшца дӀабахана, зудий бераш эцна, представьте, циге дӀабахана. Иза, представьте, цхьа Сирера хьан воккху шен доьзалш, Афганистанера шен доьзалш эцна, хӀокху чохь Ӏийр ву ша олий. Кхечанхьара хьан воху, кхуза хьавеначо дуьхьал съёмкаш яхьуьйту, гой шуна долу, цхьа нохчи ведда я вийна, цуьнан цӀа чу хиъна Ӏаш ву-кх. Цхьа любой цхьа таджик иштта хьалоцу-кх вай. ХӀокху цӀа чохь хиъна Ӏаш ву со, бассейн ю, хӀума ю, цо шен Таджикистане я Сире дӀадохьуьйту сурт. Съёмка дӀайохьуьйту, иштта Ӏаш ву-кх со олий. ХӀара Нохчийчохь Ӏаш бу. ТӀаккха Таджикистанера, Сирера шайн вахтахь Ӏийна бу уьш цигахь, цигахь вахтахь Ӏийна волуш цхьа а маьрша а боцуш болу. Цунна хӀун дагадогӀу, Нохчийчу а веана маьрша Ӏийр ву ша олий. Шайн цӀахь вахтахь Ӏийна бора ша. ХӀокху чу а веана, цхьа ведда волу нохчичо, вийна волу нохчичо шен зуда, бераш а далош, хьан а воху, декъа тӀе ваха хӀокху. Цхьанне нохчашна оьшуш хӀума дуй? Хьо мила, хьо мел чӀогӀа бусулба хир муха хилча, хьо хьайн цӀахь а, сан махка а веана, сан цӀено чу, сан юьрта а веана, хьайн доьзалш ваха, вай ахь къам иштта дӀадер ма ду. Иза ду кхузера зударий, бераш эцна бабал, Сире ваха ховшан, цигахь ваха ховшан. Шу махка бац и, шу ма дац, шу лаьа даханий цига, хьан махка буй? Хьуна хьайн Нохчийчоь ца оьшу, хьайн Нохчийчуьра ара а бе, хьайн доьзал дӀа а бигна, даиман цига ваха гӀерташ ву хьо Нохчийчуьра дӀа а ваьлла. Хьо уже нохчи вац хьо. Хьайн доьзал дӀа а бигна, хьо цига Ӏийр волуш волу, хьан доьзал уже нохчи хир бац. Иза ду, представьте, Нохчийчу баьхкича иштта нах муха хир дара? Луур дуй цхьанне? Вай хӀун ала дезаш ду? Да вай шайн цӀа дӀа а, вай шайн цӀахь разборка йира уьш. Шайн зуда, бераш хьа а далош, тхуна ваха бахийша. Шу шайн цӀахь шу шаьш маьрша даций, шайн цӀахь маьрша ду. Шайн цӀахь даха. Тхуна кхузе а даьхкий, тхан латта тӀе ваха ховший, тхуна юкъа разборкаш еш, тхо дайа а дойуш, тхуна шариат хӀоттадо бохуш, халифат ю бохуш, тхуна чу ма а яхна. Вайна и ИГИЛ оьшуш яц. Представьте, вайна цига бахнера, вайна иштта цхьа хьабаьхкича дуй, Сирера, кхечу дуьнен тӀера мел меттера хьагулъелла ю цхьа хӀумаш чу яьхкича. Хьан оьшуш ду? А, нохчо шайн къоман юкъехь шайн хӀумаш шаьш йистехкура. А и гезаре вайга юха ара а лахкур яцара, да цара мел цӀий Ӏенора. Уьш цхьа а йо пайденна йогӀур яцара, да автоматаш тӀом бан йогӀуш йолу хӀумаш ю уьш. О, махкахь я къахьоьгар дош, я доьшар дош, къоман пайденна хир йолу хӀумаш бан яций уьш хьайогӀурш. Иза хӀокху баханаш ма бац, Сире бахана, цхьа а царна пайденна хир болу нах. Представьте, доьзал а эцна, муха гӀур ву циге ваха? Уже нохчий бац уьш, царах нохчий хир бош бац. Уже нохчалла дӀаяьлла цаьрга. ХӀунда аьлча цара хьехамаш бина, эца хьехамашка ладоьгӀна цара. Уже ладоьгӀна дӀаяьлла цаьрга нохчалла юй. Дистхилча. Дера яьлла, нийса боху, дера. Шайгара-м охьа, хьала, охьа дӀаяьллера церан. ХӀинца и жимма шайн йолчагара охьаяккха болх беш бу тӀе, хаза къахьоьгуш бу, и охьаяккха йицъя. И ду доьгӀнарг. Вот. Булат, и шайгара дӀайолий, цунна ша гуш ма ву, но хьо нохчи ву. Цунна хьоьгара дӀаяла луур ду, хӀунда аьлча хьан цуьнан хьоьга алу ма ду, накъост аьлла. Эца нохчичун висина волу нохчичун и нохчи мукъ волх, и гӀоле хир ву шен нохчи некъа тӀехь волу. ХӀокхеран ламаз къастор ду, и милла валахь и нохчи хӀуманна тӀехь, нохчи хилкаш, гӀуллакх шен къоман бала а бо, шен маьршо некъа тӀехь волу нохчи, и молуш валахь, узуш валахь, и шен кхетам тӀехь чӀогӀа волх, хӀара уьш молуш вац, хӀокхо кийрах дӀаелла уже и шен. Цунна и важа нохчий везар вац, и мел волу кхунна хала хир ду. Ну, хӀара хӀуъа хилчи, хӀара бух висина волу, хӀара цӀена нохчий некъ дӀакхоьхьуш волу нохчи эцна цӀа ма ву шен догах хӀума гал ма даьлла. Иза цига шен Ӏийча Ӏийр ма вац хӀара. ХӀара цхьа кхечу къоман юкъе доьзал эцна дӀавахана стаг вац, цига ваха дуй. ХӀокху Европе, я понимаю, но цига ваха вахана, Европе шен дӀа а вур, схьа а вур. ХӀара уже кийрах хийца а велла, Европе вар хьо нохчи волчу дӀаволуш. А цига йоьдург уже церан хӀума тӀелаца йоьдуш ву. Шен доьзал берий а эцна дуй. И Ӏарбо хӀума тӀелаца йоьдуш ма ву, церан закон тӀом бан йоьдуш ма ву, Европе вай тӀом бан долуш. ХӀара церан и закон чӀагӀдан йоьдуш ву хӀара. Церан некъа тӀехь чекхвала. Цундела ас бах, царна нохчий везийла а дац, уггар нохчалла дӀаяьлла церан. Дум эр ду церан. Цара и аьлчам, и уьш молуш аьлчам цара и дитур ду, и оцунна доккха бахьана ду аьлча, и озарна, маларна, кхидолу и оцу самукъадолу бохуш долу оцу корта хьовзош болчу оцу хӀуманашна дика дуьхьало ю аьлла, и дийца болабаьлча, сан царах веладо догӀу. Вай уьш далахь, уьшчо, молуш валахь, молчо, цӀа и магош хӀума хилча, нохчаллехь и магош хӀума хилча, и эхь доцу хӀума хилча, шайн ден хьалхахь, баккхийчарна хьалхахь, цхьа къайло йийр яцара, цхьа хьулла, и лечкъар вацара. Ца хууш, цхьанахь суна дуьйцуш ца хеза-кх, баккхийчу наха хьалха ӀоьгӀазбаьлла иштта лела бохуш. Вай цхьа ловзаргашкахь а иштта чохь цхьа меттиг йолура, бехк йолу меттиг йоцу дела. Вовшах летана адам ца хууш далахь, муха далахь, адам дуьйш меттиг а нислора, далахь, муха далахь, баккхийчара дерзадора и цхьа дан агӀор. Кхакхара лелош долу хӀума, кхакхара шайн доьзал хьалхахь, шайн болчу нехан хьалха лелош долу эхь-бехк оцу муьлххачарелла сов долуш ду-кх, сов долуш. Ши чошца оьгӀаз, ши чоша мара эккха ца мегий, хӀара, хӀара боху ас. Эхь ду-кх и. Эхь. Малара, сразу дагадеара суна, хӀунда аьлча цхьаболчеран хӀокхара тӀаьхьа тухур дара-кх, малар, озар волий да, волий ду ца боху вай, хӀунда аьлча ахь алар цара сразу суна дагадеанера. И нормально хеташ хилахь вай, данний, нанний хьалха, баккхий нахана хьалха вай лелош хила хир дара. И нохчаш магош хӀума дац и. Вот. Оцу хенахь яьлла йолу оьгӀазло ю и лазар ду и. Оцу и сизаркаш массо а кабинет чохь, массо а оцу Сталинегара яьлла, хьаьнгара ца хаьа суна и мел ваьлларг, и бага, и доккхойта, и гуртуьйш, и цхьа а адамо кхин бахаш хӀара ду-кх аьлла, сан иштта коьртачуьра дӀадаьккхинера. Хьо мел ваьллачу кабинет чохь яра и пепельница, и сизаркаш юьйш. Иштта и оьгӀазлонаш, оцу коммунисташах хьаяьлла йолу оьгӀазлонаш ю уьш, цара тӀехъетташ юьйцурш. Уьш лела ца йора, шен воккха стаг гича, гуттар, гуттар цунна бӀаьрга хьалхара дӀавала гӀерташ, и ша мел валахь, муха валахь, карахь цизарка елахь, кхуссуш дӀайохуьйтуш, иштта и ду, и бу нохчехь болу ларам, нохчехь долу эхь и ду, вовшашкахь ларам бар. ХӀинца аса иштта берашка, родительшка хӀун аьллара аса? ХӀинца ахьа жимма цхьа без контроля Ӏад витча, и бер цхьа ушшина улле гӀоьртий, схьа гӀоьртий, хьан воспитание ахь лаххича хуьлуш ма дай. ХӀинца аса хӀун алара хӀинца берашка, родительшка? ХӀинца дега алара аса, хьажал, олий, ахь бер дешар одно, однозначно дешийта деза, ахь иза бер спортзал чу дӀалой ахь. Не обязательно буй мийра бетта везаш. Гимнастика, башхалла яц, акробатика, ялх туьйма далх. И бер спорте ахь жима долуш дуьйна дӀа дерзийча, полезное времяпровождение доьзална. ЙоӀ ялх, кӀант волх, йоӀ гимнастика, акробатика хилча дикар дан женский, хӀунда аьлча зудабер могуш хилча, къам могуш хуьлу. Акробатика, гимнастика зудаберашна хила езаш яра. Дика хӀума ду, цхьаболчара хабар хила езаш ю, хьан мукъ баьхча, женский, цу чу борш нах боцуш. Анди хир ду зудабер, цунна самукъане хир ду, онда хир ю, Ӏехаялар хир ду. Хан, ас цундела хӀинца кӀант, допустим, ахь жима долуш бер, зал чу дӀаделча, заниматься дан волча, цо сигаретка ца узу, хӀунда аьлча шен дегӀе хьажа волало, и шен пайденна ду-кх, ша санна берашна юкъахь яхь-юьхь йолуш хуьлий. Цо ца узу сигаретка, хӀунда аьлча цхьа вес следить дан дезаш хуьлу, питание воллуш хуьлу, цо ца, но ахь и Ӏад юьтий, цунна атта хиле терра цхьа атта накъостий бу, цхьа къахьегац, сигаретка узуш, буьйлабеш, цхьа къа ца, хӀума ца деш, иштта лоху цо. И кхано, цо къайлаха хьуна а узуш ма ца, хьуна а гуш ма ца узий цо. Но и кхано жима гена ваьлча, деге саца ца ло, хӀунда аьлча марзвелла хуьлу. Цунна уже мотт Ӏема цунна. Цо узуш вац а олу, хӀуъу олу, хӀуъу лела а до, тӀаккха кхуьуш волуш цуьнга ахча ца хуьлу, и озарна, маларна тӀаккха цхьа хӀума до цо, ахча даккха дан дезаш хуьлу-кх цунна, цхьа хӀума дан деза-кх цунна. Болх беш вац уже жима стаг хуьлучу хенахь, вроде балха вац доцу, оза, мала, сигареткан ахча ма дезий цо. Цунна тӀаккха цхьа цумаш тӀехь характер юй, ца оьшу хӀумаш хийцаялла езаш хуьлу цунна, дан дезаш доцу хӀумаш до цо, и сигаретка эца, маларна эца, цхьа цуман дуй эца. А тахана вай цӀахь таблеткаш бойла, схьабойла, цхьа хӀумаш лелош цига уже тӀаккха царна болх беш болчу церан цхьа кӀур кего безаш хуьлу и хӀумаш эца. Ас цундела и бер ахь нийса направить дан. Дешарна, школе дӀалой ахь, хьуьжрехь дан хӀума дац, хьуьжре дала ца оьшу. Школе дӀаделла бер цӀа деана. Первый, второй, третий классехь долчун данна, нанна, хьанна хуур ду, еша Ӏамо, кхечу мана учитель воцу. ХӀун Ӏамийра, хӀун дара, мила дара, цӀа веача. Жима ловза а ловзийтина, школе цӀа деача коьрте са даийтина, сразу ахь ваххайта цуьнан коьрто болх бийр бац, коьрте са даийта деза, прогулку. Ӏа а веана юха, вахай, давай урокаш. ХӀун яра шуна елла, кхаьрдо важа. Иштта шен беран долу деш. Спортзал. ХӀора дийнахь спортзале ца яха, хьан-хьаннехь спортсмен ца хуьлу. Но кӀирнах кхаа дийнахь спортзале через день вовуьйту. ХӀора дийнахь дӀаихча цо я школехь доьшур дац, иза кӀорда а йийр ю. Через день кхаа дийнахь ахь спортзал йили, всё. Цо сигаретка уьза хӀума а йийр яц. Цунна хӀун спорт вид деза а, цкъа борьба вовуьйту ахь. Юха цхьана тренер тӀе вовуьйту ахь борьба, тренер масийтта хуьлу. Юха бокс яла кхиниг вовуьйту ахь, цуьнга шуьга хоржуьйту муьлха тренер, ас аларина суна шу веачий родители. Хьажал хӀокху бокс тренер ву, цо ву, кхин ву. Борьба догу масийтта тренер ву, ахь хӀун дей? И кӀант борьба цхьана тренер тӀе а вовуьйту, вукху тренер тӀе а. И шина тренерх подходить мила ву хьожур ву хьуна. Цига юха боксе бахьа, боксе жимош дина, дац, боксе вахьа. И он посмотрит, вид, выберет себе спорта шена дӀайоьдуш ерг, шена езарг. И тренер шена вогӀуш волу. ТӀаккха шена вогӀуш волу тренер нисвелча, шена езаш йолу спорте нисвелча, цо хаза а хеташ цигахь йийр ю. Ахь цунна ца лууш йолу цхьана вид спорте дӀавелча, цо эццал дийр дац. Цунна езарг, буйнаш мийраш бетта оьшуш дац ца беза вай иза. Хьан-хьанна етта гӀерташ ду вай. Любой вид спорта ю, лёгкий, футбол, меллиг хаза дика ю, шена еза а еза. Ткъа нохчаша лета веза моьттуш меллиг яц, вай дукха вид спорт ю-кх. Футбол мел хаза ю, самукъане а ю, дика а ю. Ас иштта бац, цу ман и нийса некъа доккхий, цо сигаретка узур яц, кхин ма дийр дац. Деша а вот. Цо ша шех таг вийр ву-кх. Просто дас-нанас нийса некъа тӀе а ваьккхина, цунна дола ду, цо ша кхидӀа ша шех таг вийр ву. Хьуна накъост хир вуй, шен да-нана, йишина, вашина. ТӀаккха шен воккха хила доьзал кхиъча, и кхиалур бу цуьнга. Цаьрга дийца хӀума хир ду цунна. Дера ду-кх. А дас-нанас чохь сигаретка уьйш, дас-нанас аьлча, дас чохь сигаретка уьйш, кӀур а эккхийтина, конечно, бер жима долуш, и кӀур бууш хийла гина-кх цунна нехан. Чохь жима бер ду, чохь ма оза, бер жима ма ду, аганча ма ду, ма ваха. И кӀур бууш, и жима меха кхуьуш долу бер цунна лоьхкуш. Кхетий, иштта цхьа нийса некъ хьабар дуй вай? Вай и нохчалла эр ду-кх вай. Чохь мегаш дерг гӀиллакх, гӀуллакх, и гӀазкхи хӀумаш дар, сигареткаш уьйш, хӀара иза оьзда боцу мотт буьйцуш. Мегар дац, нохчий шайн оьзда хьадохуш йолу къам. И дӀакхехьар. Иза ду-кх вай хӀокху чохь дийца дезарг. Велис. Дера ду. Берца долу хӀума ду-кх. Эртане дукха Ӏалашо йолуш хила деза, жима долуш дина цунна и хӀума, гуттар а хӀора ден марздан дийцаш, хаздан дийцаш, иштта Ӏамадан дезаш хила деза, дукха хьолахь, Россия чохь, муьлхха чохь, Кавказ чохь, совгӀатна дукха йолуш берашна, и кӀезиг ду, и оцунах хӀума дар. Даим оцу цхьа тӀаьхьавуьйш чохь цхьаъ хилча, цунна цхьа шиъ дилчи, хӀуъ дилчи, цхьа обзывать деш и бер, цунна тӀе цӀе туьллуш, оцу берийн юкъахь иштта меттигаш йолу, уггаре, уггаре новкъа долу хӀума ду и, товш доцу хӀума ду и. ТӀаккха ша долу, чохь мел долу бера хьехархочо цунна иштта хӀума аьлча, вуьш бела а боьлуш, цара охьатаӀайо цунна психика. Ишттачохь нисса вукху агӀор дерзийна, и хьаста а хьостуш. Цхьа жима далахь ма тӀаьхьа кхиий, кхо тӀаьхьа кхиа гӀерташ ву, тӀаккха чохь болчара куьйгаш тоьхна, цунна и поддержать деш, и бер иштта хьалакхиадеш, хьаладоккхуш. ХӀуманна тӀехь, Ӏеман тӀехь ха йоккхуш. Кхо де, диъ де берана цхьа кӀордина дохуш дуй шайна гуш хилча, вай цхьанхьа поход доьлхий, цхьанхьа иштта арадовлий, цхьа парке далахь ле, хӀуьн йист, хӀуьн елахь, хи йист, хи елахь, доьлхий, латта долу хӀуманций, хӀу юьхьар, са долу хӀуманна цӀе олуш, оцу са долу хӀума, ну, ала гӀертарг хӀун ду, цхьа иштта самадоккхуш, цхьа жима развеять дан деза берана. Берийн напряжение развеять ян еза, гуттара а напряжение йича урокашкахь, уьш цӀахь а, муха а, тӀаккха гуттара а желание хьалайолу цунна. Оцу хӀуманийн арадоккхуш, иштта разновидно хьажа хьо иштта дӀа, схьа берана самукъадаккха, шолгӀа дийнахь, шолгӀа школе ваха веза аьлча, вай гуттара а дог дӀагӀерташ хила деза берийн. Оцу школе оцу Ӏемаш долчу оцу хӀуманна, Ӏамош долчу оцу хӀуманна тӀе дог иштта гуттара а иштта цхьа хьагвелла оцу хӀуманна тӀе дерзо деза. Оцу хӀуманна тӀехь болх бан доьшуш ма ду цара, психолог а, кхечу хӀуманна а, массо а хӀуманна чекхбала безаш ма бу уьш, аш деша а деш, хьехархо болх дӀахӀуттуш. И кӀезиг ду, хӀинца хьехархоша ахчаш а луш, и дипломаш эцарх, царна юха болх бан ма ца ло. И болх хӀуттуш дала дезаш ду, юха а ахча. ТӀаккха оцу балха хӀоьттина, оцу балха тӀехь иштта ша долу хӀума оцу ахчанца галдолу. Халам царна а ду, Ӏатта ца бо, бераца болх бан чӀогӀа хала хӀума ду, цхьа бер, ши бер, цхьа кхоъ бер, иштта Ӏамош хилча ша дара. 30 сов бер Ӏамош хилча, тайп-тайпанаш хилча, хӀора беран амалца тов ян езаш ма ю, уьйр тов ян езаш ма ю. ТӀаккха бер шайн агӀор дерзадан, цуьнга безам болу-болу хӀума цунна дог дуьрза-дуьрза агӀо. И караеш иштта самадаккха дезаш ма ду бер хьекъал. Има цхьа урокаш, цхьа урокаш, цхьа оцу хӀуманна тӀе гӀорта а гӀортина дичча беран кӀордо и хӀума. Оцу беран ловза ма лаьа, цхьа самукъана ловза а даим иштта жима беа муха, говрийн беа даим кхийсалуш, едда, хьераелла, иштта вай гуттара хӀара самукъадале, иштта хьол ду берахь дерг а. Самукъадаккха вай гуттара дада лууш, гуттара массо а хӀума тамашийна гуш. Керла мел гина хӀума сов долуш, хазахеташ, иштта шайн хӀума хуьлу берехь, амалш хьалаяла. ТӀаккха цунна хӀуманна тӀаьхьа хиъна веза, учитель валахь, да валахь, нана ялахь. КӀордош долу хӀуманна тӀехь тӀаккха бехк болу, тӀаккха къайлахь хӀума леладан долу бер. Шайга хьадуьйцуш долу хӀума шайна кӀордича, къайлахь хӀума леладан долу. Ткъа гуттар а доьхнарг ду и. Беро шен хьехархошна, ден-ненан хьалха къайлонаш лелош елахь, и гуттар а доьхна ду. И хан мел яла сов долуш, хан мел яла сов долуш, харцахь долу. Беран тӀечийгӀа, хӀума тогӀа, и дийца мегар доцу хӀума ду, дан хӀун дара, дан мегар. Гуттар а цхьа доьхча хӀума тоха еза али олу цхьаболчара. Ца еза. Тухучу и беран хӀума тухучу даьллахь, хьох даьлла и. оцу хьехархочух делла и, дех, ненах делла и. Берийн бехк бац. Ле, Булат, абсолютно всё верно. Абади, марша вогӀийла. Хезаш вац хьуна, Абади. С микрофоном что-то сделай. А, микрофон, да, да, да. ХӀинца хезий со? ГӀоли ду. Булат, ма дика элира ахь, абсолютно затронув каждую частичку вот этого искусства воспитания. ЧӀогӀа прям это. Ӏабадеш элира ахь. Именно мы, родители, и учим своих детей врать. Ахь ма боху хуьлий? Царна хаза ца хеташ долу хӀума. Если их заставлять, тӀаккха хиланаш лело болало, исподтишка шайна луъург дийр ма ду. ЧӀогӀа дика элира Булата. Ты слышал, как он рассказывал мастер-класс? Заза, хезий со хьанца? ЧӀогӀа дика хезий со. Абади, маршалла вов Дала шен, Булат, да. Шен массаьрга маршалла ду. Делахь Булатас нийса боху, Делахь дезалаш тӀе хьажа ма веза. Ма даггара хьаьжча вастагӀа долу далара, яра нийса некъ баха. Ма дезалаш долу деза. Нийса йоху Булатас, ветеранас нийса йоху. Хьо лелачаьрга нах хьаьжжа тара хуьлу. Кто твой друг, я скажу, кто ты, олу. Хьо дикачу нахаца дӀахӀотталой, дика саг хургву хьо. Муша нахаца хьо дӀахӀотталой, муша саг хургву хьо. Ахьа дика мо да, зӀамига волуш, кхуза вахча, цунна хӀуманаш хов. Цундела хьакхалла шена хьалашка гур мара, хьан бӀаьрг мучу, ден-ненан хаа деза аса тӀаккха. Нийса ала хӀума дац цунах, иштта хана гӀант иза вайнахана юкъахь. Булат, со веана ву шуна? Эцу ветеранас аьлларг а чӀогӀа нийса дара шуна. Хуьлий, когда в какую-то среду ты сам умышленно окунаешь ребёнка, там уже и друзья у него из этой среды бывают. Цхьа жима долуш бер, его нужно искусственно окунать, умышленно, в какую-то благоприятную среду, и уже его никто с этого не собьёт. Иштта дӀавоьдуш лаьтта. Уже он сам осуждает и курящих, и гӀоли лелаш верг, и шайн нанна аьлларг ца деш верг, цхьа берана хаалокх. Бере чӀогӀа дукха хабар дийца деза нанас. Нана должна быть вот просто вся в ребёнке, и цунца хабарш дуьйцуш, массо а хӀума соьга хьадийцалахь. Только я смогу решить твои проблемы, ас гӀо дийр ду хьуна. Цхьаьнге ма алахь, соьга хьаалалахь бохуш, иштта дӀалелича бер, цхьа у него опора бывает. Нанна дукхох хаьа, и соьл йоккха ю, иштта цхьа вот в этом направлении. Да, да. И мехкарий буй кхалнах, дукха цуьнга мехкаршка, ну, кеги, ну, кхужа волуш волу кӀант сол чӀогӀа а цӀах со цу иштта дуй, нельзя его тоже дуй, ну, муха эр ду ас хьоьга? Слишком дуй нежничать его, иштта ма во, и ма де кхидерг. Немножко надо ему, чтобы он аравойташ, кхычахь нахана юкъахь лелаташ, хьама хала деза. Но лоруй веза. Сол чӀогӀа Адам ашит веза, лила цӀехха и воккха ма хила араваьлла, ши вуди деза, цу хо лелаш хӀу наха йикъи тӀаккха. Ну, ши хайкх хьаман. Ши хайкх хьам, 7 шу далла, ши хайе, 7 шу де, 15 шу далла, ши хайе, 15-ра ваьлла, 25 шу далла, ши хайе, 25 шу, это уже поколение есть. А иштта ши этапна хьажа веза цунга цу хьаманка. Вай даьша иштта леладаьд кхуза. ВахӀит веза. Лорбеш лелабаь бац, я кулг хьекхаш лелабаь бац. Но мишта хила веза? Ареза вайнех саг мишта хила веза? Эздел мишта хила веза? Сигарка хьан Булатас ма алара, Дела воздур хьан воккха ма ю со Булат. Хьан некъа араваьлча, бага гӀали елла, ма ву дац со. Валлахь, ву дов дӀа а вахар ваьлча, наха лечкъи-лечкъи гӀали мугӀуз аз воккха муьйий со хьан, цу ца гу баккха мехка бац. Но это жимолчу хан де Ӏомбаьхна ду-кх ас, аз арми марка, арми дика дар Ӏомду йоху вайн. Аз арми Ӏомдар ший мал ду, дика мал ду хьан. Со ваьлла шу. А бади, бер дуй, у ребёнка бывают друзья в школе, во дворе шей керт, шей лулахь. И, ну, в спортзале, если он занимается спортом. Так вот, что именно, на что надавливает мать, то и побеждает. ХӀинца хестош ца боху ас. ХӀинца тхан лулара бераш догӀу, кӀант аравала, вало вай цхьанхьа гӀой олий. А хӀара цаьрца ваха ца лаьа. ТӀаккха со шек ели, ас боху: «А хӀунда ца воьду хьо жима волуш, гуттар цаьрца ма вара хьо?» Ас ахча а ло, туькан боьдура иза шен мерзумаш эца. И он мне один раз говорит: «А, суна цаьрца ваха ца лаьа, цара юьхьӀаьржо йо, цара хӀумаш лечкъайо, туькан чу боьду. А мне такая компания не нужна», олу цо. Иштта хьалацахь, со а лоцур ву, ас лачкъийна йоццушехь. И уже у ребёнка он видит плохое и хорошее. Цунна и ца воьдуш, ца воьдуш, цхьа шек ели, со хӀума-м дац деш, может, его обидели или цхьа обидеть дан йиш яа ма яц, он такой, цхьа воинственный вроде бы. А оказывается, ему не нравилось цара шайн бераш долу дера, не воры они, а вот просто друг перед другом выпендриваются. Ас хӀара лачкъайой, ас важа лачкъайой, давай посмотрим, мол, спорить деш. Бовда ара а бовлуш. Он мне когда рассказал, ас боху, дика ду, ма валалахь царна улле, эхь ду хьуна. Мел юьхьӀаьржо ю и. Ты представь, какой ты стыд испытаешь, когда вызовут полицию. А ты, иштта эхь ду хьуна, и массарна эхь ду хьуна. Хьан ненан ден мел халахетар ду, хьан эцунна мел халахетар ду олий, цхьа хуьлу, начинаешь стариков ему в пример. И уже как-то цхьа дог паргӀат долу-кх сан, эрна къахьегна доций и бер хуьлу цхьа. Поэтому это очень важно, нана именно, когда она разговаривает с ребёнком, йоӀ ялахь, кӀант валахь. Нужно дружить с ребёнком, не перегибая. Нанас кӀант хир вац олура, Заза. Нанас кхин ца вучу кӀант хир вац олура вай, хьалха вай даьша. Нана де ю уггар чӀогӀа роль играть. Да-м цӀагӀа мича ваьгӀав, да-м вилий ара, хьан напагӀа лохуш, кхидара лохуш, хьан цан мича хан бала дӀаваха везаш, хьан ваха везаш. Лаха дезаш ма хан ди иза напагӀа, ялта дӀадучу, кхайта постоянно цига бийсаш йохуш дина хӀубба. Ду, ду, ду. Конечно, нана ю уггар главный, уггар главный нана ю, Заза, там разговора нету. И давить на патриотизм, может, потому что я на чужбине, я именно на это давлю всегда. ХӀинца хьо хьалацахь, иштта, хьо мичара ву хоттур ду, нохчи ву эр ду ахь. ТӀаккха мел эхь ду, ша долу къоман ахь тӀедуьллуш долу эхь дуй, просто невозможно, и чӀогӀа эхь ду хьуна, иштта ма делахь. Жима волуш хенахь ду, дуьйцура, примеры приводила, а щас уже пожинаю плоды, паргӀат Ӏаш ю. Цхьа воккха стаге санна, корта кхиийна-кх ас цунна, Дала бу хастам, Дала цунна хьекъал делла а, я ницкъ белла а. Заза, хьалха воккха стаг, ха яла стаг, хьан цо дагадогӀу, цхьа ледара яьллачул тӀаьхьа ма хуьлий по юности там, жима волуш, ну, пхийттара валле даже, иштта у него старикс. Цхьа, он же наблюдает, баккхий нах чӀогӀа хьекъал долуш ма барий вай, хӀума зуз бара уьш, хӀума зуз бара уьш. Цхьа ма яьлла, хьан вел кху метте аьлла, хьо мила ву, хьаьнна ву хьо? Иштта, вуьшта, эхь ца хета хьуна, хьо вайнех стаг вац хьо, гӀалгӀа валахь, и нохчи валахь, эхь ду хьуна аьлча, валлахӀи, биллахӀи, кхехь корта Ӏа чу бахтий, аьххийтий, цо иза аьнна, Делан дуьхьа, цӀа вахар кхоьруш, и цига цӀахь дӀаалар кхоьруш, цӀерачара Ӏа тӀеттиг ма ю хьуна тӀаккха, вашина вира аьнна. ТӀаккха иштта и цхьа дош аьлча тоьаш дара. Хьан цӀа аьлча, иза кхета бац хьуна, шига хӀун яха? Шига хӀун яха кхета бац ерш хьанца? Кхета? Иштта, конечно, цхьа Ӏа йина поступок ерриг къаман тӀе кхоччуш тӀаккха. Кхета? Иштта вара и али. Къаман сий лардеш ханна вай даьш. Къаман сий ларде деза-кх, суг хаьттича. Аренца хьо валий, цӀах хьо валий, хьошалгӀа хьо валий, мичахь хьо валий. Сий ларде деза, къаман сий. Со ваьнна ша бехк баккхаш. Деза, ответственность надо развивать. Хьо цхьаъ вац хьуна, вай дуккха а ду хьуна, массарна тӀе эхь доуьйтур ду ахь бохуш. Арахь болчаьрга боху ас. Чохь болчаьрга как-то по-другому уже. Там и среда шайчарна юккъахь кхин атта ма ду бер кхио. Арахь сунна кхин хала ду моьтту-кх. ХӀинца вайнах балхьара гондахь дика хир дара-кх шайчаьрца, шайн мотт а буьйцуш, шайн амалш лелош хуьлий. А так приходится мне быть и народом для него, и другом, и всем. Хала ду арахь, чӀогӀа хала ду. Фрау, марш йогӀал. Ахтунг, ахтунг. Маршалла хила, Заза. Ахтунг, ахтунг. ХӀун до, вукхуш, мичахь лелаш йо, болх беш, са долуш? Arbeiten? Nein, nein. Heute arbeite ich nicht. Nee. Heute bin ich frei. Кхин дӀа ца хаьа хьуна суна. Ахтунг, arbeiten, ich bin. Кхин хӀун дара цигахь? Хай Гитлер. Зиг хай. ХӀокхара мел чӀогӀа олу хьуна, работать, работать олий. Нет, тахана выходной ду по Германии, по крайней мере. Wie heißt du? Wie heißt du? Ich heiße, Хьажа Абадин, хаам, китайский бац. Wie heißt du, он имеет в виду, как тебя зовут? А, да, да. ХӀун аьлла ялар, Хьажа Абадин? Ты как, Заска? Мы тут про воспитание, Бергфрау, хьо чу яьлли. Бераш дуьйцуш дара. Кого воспитываем? Бандеру? Детей, детей. Своих детей. Бандеру зачем воспитывать? Он молодец. Не, просто я в последний раз, когда выходила, как раз на нём была речь. Его в угол поставили, цундела думаю, может, всё ещё о нём и о нём. Детей, мне кажется, воспитывать надо велла дӀаваллалц. Вот ты будешь умирать, тебе будет 100 лет, детям будет 80, всё равно их надо воспитывать. Их не надо воспитывать, им надо показывать. Когда ты начинаешь воспитывать, тӀаккха дуьхьал бовлу. Дуьхьал бовлу-кх шайн лаахь. Это тоже зависит от того, насколько я в них чувство уважения воспитала к себе. Алло, я хожу туда-сюда, с одной парковки на другую. Машину ищу. Это тишина сегодня, Гошман. Мимино, Мимино, Чхандар Махал, Мимино. Абади. Абади, ву ялара, Мимино-м хезар суна. Заз, шу дац выходной тахана? Неа. Это вне религии, я так получается, у вас ЮСА. Вроде вчера они там что-то, я видела, у соседей. Цхьа хӀумаш лелош бара, и у них же, у католиков, они там прячут и сладости, и дети бегают, ищут их, цхьа хӀумаш леладо цара. Да, да. Иза лело кхузахь болчара. Ну, тахана ду, это надо посмотреть, что у них там за особый праздник сегодня. Ну, приуроченный к тому вчерашнему. Наверное, то, что вчера они отмечали, тахана, чтобы выспались. Может быть, вчера устали бегать, яйца искать. Я машину нашла. Альхамдулилла. Ну, все молчат. Дистхила. Маршалла ду массаьрга, АллахӀо пасханаш къобалдойла. Дела реза хила. ХӀун къобалйойла бара цо? Пасханаш? Пасханаш. Вах, дукха Дела реза хила. Хьан? Передам всем. СелгӀана жуьгташий, керстачарий даздина, и причём и католики, и ортодоксы, все вместе совпало у них. Общий гужбан был. Сами заварили, вот сами и отмечают. Муха дара иза нохчийн Ӏедалехь олуш, муха дара иза, тӀаьхьарле ма дацара иза, тӀаьхьара зама билгало ю олу. Муха олу иза? ТӀаьхьара зама тӀекхочуш ю, хӀаъ. Представь, цу тӀе ещё марханаш тӀекхаьттехьара. Вот бы они тогда говорили: в истории в первый раз в мире. Всё, скоро будет конец света. Конец ихнего света скоро будет. Начнётся свет для людей. Церан тьма дӀа а яьлла. Цхьана эфирам яц шу, массо а цхьаьналлица цхьана хӀуманга ладугӀуш ду моьтту суна. Марша догӀийла. Маршалла хуьлда шун. Маршалла хила. Хоть кто-то отозвался. И берашах лаьцна яра тема. И каждый чуьнан цхьа муха эр ду иза? Ши-ши характер хуьлу, ши-ши агӀо хуьлу. Каждый чу ши-ши агӀо воспитание, кхидерг иштта. Нисло-кх иза. По-разному бывает. Воспитание муха юй я, хӀун дуй я. Каждый чун шен семья чохь дерг хаьа цунна иза. Муха, хӀун дан. Ну, каждый по-своему там смотрит. Ну, иштта основной массово хьаэцча вай нохчий воспитание, муха, я как видел, жимош дуьйна да. ХӀинца аша заметить дина хир ду, мотт ца хууш жима бер ца хуьлу. Ахь цуьнга иштта цхьа къамел деш хенахь, хьо цуьнца цхьа волнами ловить доккху цо. ХӀинца ахь дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаьа цунна, животный муха до, ловить доккху цо, цхьа жима беро. Настолько развитый ду, кхечу дуьнен чуьра хьадеана ма дай иза, с другого мира ма ду иза. ТӀаккха и животный санна хуьлу цуьнан, да, цхьа волнаш ловить до, чувствовать доккху цо, дац. ТӀаккха шен царна общение еш хенахь цхьа мелла кхета-кх и бер, чӀогӀа и развитый ду бераш, дац, хӀинца гуттар получалось так, даже Россия вала, Европа вала, не имеет значения, дац, Ӏаьржа бераш дала, кай бераш дала, и кегий бераш, дац, цаьрца сразу общий язык карабо суна. Миччахьа со вала, дац, сразу карабо суна цаьрца. Цаьрца цхьа лилза лело ца деза, цаьрца хитрить дан ца деза. Иштта цхьа дамадар, ахь дуьйций, дамадар леладой хӀума. У, короче, дац, сразу они понимают, там, чувствительность чӀогӀа ма яй церан. И тӀаккха насчёт воспитания, и тӀаккха вай баккхийчара иштта цхьа муха эр ду, маьрша кхиъна ду вай. Наравне кхиадора цара вай. Цхьа нийса накъост санна ца волу, йоӀ елахь, кӀант валахь, цхьа нийса накъост санна, маьрша и бер хилийта. Диканиг, вониг гайта а гойтуш, и хӀунда ду а гойтуш, да, цуьнан маьӀна далош. ХӀара цундела ду хьуна, хӀара цундела ду хьуна бохуш. Ну, вуьшта и муха эр ду, бохуш, тӀе мохь хьоькхуш, и цхьа, это совсем это другое, да, цхьа наравне хила веза иза, бераш санна дац, хӀунда аьлча уьш развитый дац бохург дац иза. Развитый бу уьш, наоборот, дац. Но хӀокху дуьнен чохь лелий, Ӏай бахий, и хӀумаш царна уццул дика ца хаьа царна, Цундела иштта наравне ахь къамел деш хилча, чегӀа а ца беш, там, кхидерг а ца деш, цхьа наравне хьо цаьрца лелаш хилча, ахь и гайташ дац, цхьа сиха хьалоцу цара, и хӀума дац иза. ТӀаккха сиха хьалоцу, тӀаккха хьо шайн накъост волуш санна лела уьш хьоьца. Цхьа открытый хуьлу-кх уьш хьоьца, дац? Настолько открытый хуьлу уьш, хьоьга иштта муха хӀун ду хатта а хоттуш, хӀинца йоккха ю сан ши воӀ, шайн бераш долуш бу уьш, марехь а болуш дац. И тахана а дац, хоьтту-кх цара соьга, и цхьацца долу хӀумаш дац шайн, иштта муха хир дарий, иштта муха хир дарий, уьш маре бахале а дац, и тӀеюхуш йолу хӀума хӀокхуьнца хӀун йохур ю, хӀокхуьнца хӀара муха хир ю бохуш дац. ТӀаккха, ну, церан накъост вара со, у меня не было такого, что бераш ду бохуш дац, нет. Цхьа уьш цхьа накъост хуьлуш дац иза. Цхьа именно соьга веза а доцуш, и общем хьалаьцча дац, и воспитание еш хенахь а дац, и бер хьалакхиош хенахь ахьа цунца нийса накъост вина ахьа и яхье воккхуш хилча дац, он намного дац, быстро схватывает, сиха тӀаьхьа а кхуьу иза, развиваться дика до цо, ущемлённый ца хуьлу иза. Ӏовдал вуй, Ӏовдал вуй, коьрта хӀума еш, Ӏовдал ву аьлла, ша шена тӀе ма лоцу иза. Такие варианты вай нохчаша иштта цхьа лелийна дац. Ну да, последнее время дац, берийн тоха езий, хӀара дан дезий, дерца деза, дезний. Со ву-кх жима волуш дуьйна дӀа дац, волийраш хилла со, ну, дайнанас боху, ас гуттар дина а ду, ас вел баккхий хилла бу тхан ша берш а дац. Любой чу аьлларг дан дина аса, ну, ни разу я баккхийчара, я кхечара дац, куьг Ӏоьттина а дац, и маьрша хилийтина а ву, просто единственный суна дагахь хӀун хилар, цара сайн дов деш хенахь дац, цул и дов ца деш, тохахьара цара суна олий дац, до того дац, эхь бехк лацара ас дац, халахетара суна сайн дов деш хенахь. Цул и тохахьара суна и дов ца деш, олий дац, и дагадара. Иштта маьрша кхиош хилла-кх вай бераш иштта, яла гӀертара со дац, мелла а иштта наравне считать дан деза иштта, хьо жима вуй, хьуна хӀума ца хаьа бохуш, цхьа хӀумаш доцуш иштта. Яла гӀерташ вара со цу моментехь. Бог вас, да, да. Нужно дружить с детьми. Суна-м нанас еттара, тварь такая бохуш. ХӀунда? Тварь такая, хӀунда алара цо? Один случай расскажи, за что, один из тысячи. Хьан дагадогӀу, гӀо лелачу хенахь? Ну, гӀо лелар киц-кицара ма хилла. Я хочу узнать, какой именно гӀо лелар был. Понять твою маму, ас эр дари хьоьга. Суна дага ца догӀу, бан дагадогӀу. Кег йора я хӀун дора ахь? Нахах летар арахь. Не знаю, что там было, мне уже 40 лет почти. А ты считаешь, она тебя, дов деш хенахь, хьо тварь такая олуш хенахь, етташ, это было несправедливо или ты считаешь, что правильно так и надо было? Нет, я это вспоминаю, наоборот, с улыбкой. Сон, цхьа нормально хета, тхан нанас еттара суна. КӀезиг йиттина. Я тебе дам щас по мозгам, олий. Мне кажется, этот лексикон у всех у наших мам один был. Хорошо было. Сан нанас, Назар, сан нанас сволочь, сволочь алар. Я говорю, хорошо были папы, которые защищали нас. Бергфрау. Да, ас Ас бакъдерг аьлча, тварь такая, скотина такая, ас бер чӀогӀа, да, мелкая. Не мелкая, одна, в общем, из девочек, она К, Г, Р, Л, в общем, пол-алфавита не выговаривала. И она, когда с игрушками играла, ну, там она же вот тоже злую мамашу, Татина, Татая, боже. И после этого мы уже за прикол взяли, так Татина, Татая, боже. Хьажа, бакъала, все разные, да, иштта. Я сейчас вот вас слушаю и пытаюсь вспомнить. Ца, вот так мне не приходилось иштта гӀо хӀумаш дийца. Я просто делала вид, что я очень сильно разочарована. Ма ца моьттура суна олий. А до обзывания не доходило никогда, ни скотина, ни сволочь. Ты знаешь, Заз, они вот, допустим, у меня их там отряд, да, они все разные, и на каждого, каждому нужен определенный подход. Да. Допустим, один, вот у меня один, да, хӀинца, Ӏама бахар, ну всё, я, дела ца хаьа суна, ахь суна иштта дагахь балам бийр бу, иштта суна халахетийтар ду, ца моьттура суна аьлча, цуьнга да вон ца дуьсу. А именно самые противные — это девочки. Мальчики, они такие мягкие, знаешь, ну, по отношению ко мне там могут понять, там, это самые противные девочки. Почему-то у меня, я не знаю, коса на камень. Сан девочкам сан марнана санна яра гуттар соьга. ХӀара иштта нийса дац, хӀара иштта дац, меня учила всегда. Давай, цац, май ца марнана, вай чохь юкъун. Аса-м алара, сан марнана иштта боьха хӀума яцара хьо санна олий. ХӀара-м доккха хӀума ду, дехьа яла а ца юьту. Это не так, то не так, хӀара хаза дац хьуна, ахь деш важа хаза дац хьуна бохуш. Заза, и вай воспитание иштта жёсткий хӀунда яра ойла йича, бей своих, чтоб чужие не били бохург санна хӀума дара, и Ӏедал вайца чӀогӀа цхьа ша долу хӀуманна тӀехь иштта хетта вайн паргӀато елла йоцу хан яра и. ТӀаккха вайх цхьа жимма цхьаьна хаа ма хаьара и Сибрех болуш, цӀа баьхкина хан ялле долуш, вайх йолу и напряжение, вайх цхьа жимма бехк болу хӀума даьлча, Ӏедал вайца чӀогӀа гома дара. ТӀаккха воспитание жёстко лелайора. Жёстко лелайора, чтоб кхера валийта хӀуманна тӀехь, цхьа бехк шех ца бала, кхера валийта. И дара и ша долу хӀума. ТӀаккха хӀара хӀинца паргӀато даьлча, хӀума хьекъал тӀе кхачам бан хӀума даьлча, и жёсткость дӀаяккха езаш ю. Обязательно и вайх хилла яц, и хьалха цкъа и цхьа бахьана ду. Кхера деш бер, хьашт доцу хӀуманах кхера дайта и жёсткость лелайора. ХӀунда аьлча и чохь ца лелаяхь, Ӏедало карадеъча чӀогӀа суд елахь, Ӏедал гома дара-кх вайца. Вайца Ӏедалан даима хиллера гома. Делахь хӀинца вайн, вай ша долу оцу хенахь, вай вайша дара психически чӀогӀа йоккха урон йолуш. Вай дукха йоккха психически урон, удар ма хилла вайн, чов ма хилла вайн. ТӀаккха юха оцу вай хьегна доцу, дайша хьегна, шайша хьегна доцу оцу хӀуманна юкъа бер хӀума ца далийта, кхерамций кхерадеш иштта алашдора. Цхьана новкъа хӀиттадора, цхьана нийса амале хӀиттадора. А хӀинца хьекъал дӀадала, хӀуманна психика, массо а хӀума цхьа чов ца еш, дӀахӀоттадан бер меттиг йолуш ю. Оцу заманахь дуьненахь хӀума юха зама дӀаайча, чохь шен бер давление йоцуш, нийса, хаза психика йоха а ца еш, хьалакхиъдина долу берийн хьекъал совдоле хуьлу. ХӀуманна тӀаьхьа дика кхуьу уьш. Да, физически давление шен беран совду. Адам оцу новкъа хьаьжча. ХӀинца кхера а деш хьалакхиъдина долу бер а, тохарам дуьйцур дацара. кхин дина долу бер а, хӀуманна хаза кхачам беш, цуьнан психика йоха а ца еш, хьалакхиъдина. И Ӏовдал доцучу гӀуллакхе Ӏада ца деш, и бер кхерадой, хьалакхиъдина долу бер кхачам совболе хуьлу. Хуьлура, бехк билла хӀума дац, жима долуш массанна кхетта хир ю вайн массанна. Цара дежурный санна дӀахӀоттийна, маьӀӀехь цара хила хир бу. И шайн хан яра иштта. Шен цхьа бахьана ду цунна, заманца хийцало и. ХӀуманна тӀаьхьакхиа деза, хӀуманах кхета деза. Ца долу хӀума шен марзо йолла агӀор дӀадуьрзуш ду. Тхо бӀаьстина, эцу борзе хьаладигча тхан цхьа лулахо яра-кх, Роза яра цуьнан цӀе. Цо тхуна ниццаш беттара-кх. Я её пронесла через годы. И бай цхьаъ яцара суна и ниццаш биттинарг. Цундела и цӀа йицлур яц. Тхо гӀо лелаш санна хетара суна, цхьа хӀумаш лелийна хир ду-кх оха. Хьа а лоций, и ниццаш буй, и когах ниццаш беттара-кх. Скорее всего, приключенческое было. Хьанна ниццаш биттиний цӀа? Обойки танк. Чхул и хуьлий, и Ӏийжош, и эти опухшие такие, как укусы пчелиные. Князь, тебя не били крапивой? Билггал марша вогӀийла. Ого, хьо ма дукха ю хаза. Билггал. Тема ву хӀокху чохь, марша вогӀийла, Тете. Ну, ЧДП. Барменталь, Дина, марша йогӀийла, Дина. МогӀа ду шу? Да, ду, дика ду, Заза, шуьга хӀун ду, ма ди. Немного занят просто. ЛадугӀуш аш ву шуна. Лерга диллина. Торнадо, марша вогӀийла хьо. Тупал, марша вогӀийла. Да, маршалла ду массаьрга. Марша вогӀийла. Санчо. Не, маршалла. Автор селхана шуьга ладугӀуш, наб кхийтира суна. Такие интересные темы вы поднимали. ХӀун дуьйцуш дара тхо? Как всегда, наша больная тема. Которая выжигает. Интересная тема, наб кхийтира суна, яхи. Ага, тхоьгахь очень поздно было. Мне интересно было, но у нас было поздно. Приман вара чу веана, дагадогӀу шуна аш дуьйцуш? Да, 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 уже Ӏуьйре яра суна. Дика хан яьллера суна, со сайн вара наб кхийтарчу. Заз, хӀинца вай мел сахьат разница ю? У меня 9:30 вечера. А у меня 9:30 утра. А, так же 12 часов, да? Да, да. У нас сегодня такой пасмурный день, ветер сильный. ЧӀогӀа такой тоскливый день какой-то. А температура мел ю? Ну, не холодно, Наверное, где-то 19, 18 иштта хир ду-кх. Ничего себе. Это хорошо у вас. Ветер холодный. Тхан Ӏуьйранна лу дара, даже вечером маленько пробросило. Где-то плюс цхьа, шиъ, кхоъ яра дийнахь. Ну, ночью, утром было минус 5. Ну, у вас в Антарктиде это всегда так. Ветеран Ганнибал, марша вогӀийла, ветеран. Марша вогӀийла, марша вогӀийла, князь, марша вогӀийла. Марша ду, ветеран. Паркехь ву, паркехь. ХӀокхахь хаза, цига шира елахь, кхуза хаза, Ӏуьйранна бан дагаш догӀу дара, паркехь хиъ Ӏаш, пруд бу хьалха, бецаш, хӀумаш, кхуза веача, коьрто садоӀу, самукъане хуьлу. Бецаш, бецаш дой ахь? Ра? Бецаш, бепиг даа дой ахь? Ас догӀу хьала волу лагерехь, ас обычно бепиг столовочуьра хьайоьций даа дора ас. ТӀаккха масийтта немцочо иштта ма даа де элира соьга. ТӀаккха юха всё равно къайлаха даа дора ас бепиг, хьахой, ца даа, Ӏа ца лора. ХӀинца хӀокху ца деана со, хӀинца кхечанхьа ву со, тӀаккха оьшуш дуй. Вай цхьа ХӀума ца алара цара, там лебедей много бывало. Цхьа йоккха батон. БархӀ кӀорни йош йоккха цхьа бад яц. ТӀаккха цо кхин бецаш лоьхкуш эца уллера дуй, эцара. Вообще генахь ега лол цо. Цхьа бархӀ кӀорни, цаьрга хьоьжуш бецаш. Хаза меттиг ю кхара. А дехьа кхин цхьа парк ю кхузахь. Тан догӀа деана иштта солнечный погода яц, а солнечный погода йолчу хенахь екх шера, буц йолуш ю, кхуза адам вахо и шайн кхуза садоӀуш хуьлу кхузахь. Ну, паркехь садоӀу, коьрто чӀогӀа садоӀу кхузахь. Кхузахь дукха ю вообще и бедаш. Сотни там, тысячи, наверное, даже. Но и бепиг ма ло олу. Даже в газетах объявление: «Просим не кормить хлебом». Я элира шоьга, цхьана кхин немцой бац, цара иштта ма ло элира, цхьа глоткан чохь цхьа дуьсу бара цара, иштта цхьа хӀума элира, иштта, цул тӀаьхьа я не решаюсь иштта кормить, дуй. Ма ло аьлла, ма ло, ветеран, и бепиг цхьа бахьана долуш олуш ду цара. Говран кхийдайо иштта цхьа багӀе гойтуш дара, иштта бепиг кховдадеш, иштта. Оцу чу дрожжиш, оцу суна тухуш йолу хӀуманаш, чоь йохайо церан. Талхайо, бедашна цхьа бахьана хуьлу хир ду-кх царна, цхьа болезнь хӀума хуьлу хир ду-кх. Мала, добавка и хӀума хир ду-кх аьлла, иштта хийтарх шо цара иштта цхьа-шимма глоткан чохь иштта аьлла, объяснить дира-кх суна. Дуй. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца уже всё равно тӀаккха цхьа хӀума хууш ду цара дуьйцуш, тӀаккха сайгара бехк боккхур болу хӀума дуй, тӀаккха зачем мне это аьлла, Ӏад Ӏийра-кх со. Иштта местный канал, если хотите там кормить, там бананы есть в магазинах, как на списанке или уже уценённые яблоки, иштта иймаш, ийца гӀу алар. Царна тӀе шу лаьаш далахь. Хотите, если кормить, кормите фруктами, овощами, нарежьте мелкими кусочками, нарежьте ножиком. Не кормите хлебом, бохуш лийла. Степан! Степан! Да, со соьцуьйтуш са билггал сан ала веш, цундела мохь тоьхара ас, юкъара баха мегар дац уьш, баккхий нах бу. И лебеди кормил аьлча, да, сразу гӀовгӀа яьккхира цо шена хезна дела. ХӀинца шен цхьа хаттам делахь, хаттар гӀерташ вара со. Марша догӀу шу. Дийнахь марша догӀу, Степан. Даима марша догӀу. Что-то не вяжется сегодня ни у кого разговор. И хӀун ду теша, а? Заза, как ты заходишь, все разговаривать начинают. Как ты уходишь, все молчат. Заза, папа, папа скончался. Москана бӀаьрг хилла, Заза, бӀаьрг хилла. Папа скончался, все в трауре, походу. Со волуш хаза ду-кх, Степан волуш дика ду-кх. Заза, Хьекъал долуш хӀума ала гӀерта. Бо, Папа Римский умер бохуш юг. Бах, ай. Тахана велла боху ца далар. На 300-летнем году жизни умер, наверное. Кобзона ушёл, Заза, песни петь. Заза, сай коьрта чохь дерг эр дара аса, цхьа хьекъал долуш хӀума ала лаьа, коьрта чохь хьекъал долуш хӀума кара ца до, Ӏад. Цхьа хӀума ала-м лаьара, хьекъал долуш, цхьа смысл долуш. Ала хӀума ца кара до. Не скромничай, не скромничай. Бай, са вуьшта цхьа дийца хӀу эр дара те иштта. Цхьа тема йолийчи, я понимаю, эццахь даже перебивать деш юкъа гӀортара со. Иштта вай тема йолийча, цхьа хӀума хилча-м, цхьа хӀума дара. Вай цхьа тишина хила, цхьа хаза эшар яц, нохчийн эшар иштта тӀеюьлчи, им цхьа таг меттахволий, дог ойла хийцалой, тоже как-то. Хир дара. Расаеве Хьусейне ладогӀа деза. Цо хаза илли олу бах. ХӀинца бакъдерг дийцича, цхьа ворхӀ совет санна иштта цхьа аз а жима хийцаделла бац, суна гина вац и. Хьалха цхьа хаза эшар локхуш халкъ вара бах, хӀинца охьавеш хьала ца гӀаттало бах. Расаев красавчик, всегда был и есть. Молодец, вокхо. Никому не продаётся, всегда держит нейтральную сторону. Певец, он должен быть певцом. Не, как бы не, суна хазахета. Жизнерадостный, у него такая всегда, такая доброжелательная улыбка, цхьа чӀогӀа дика адам долчух тера ду моьтту суна. А цхьа жима къонахчунах хӀун эр дара, Шамил Далдаев вари, мила вари? Шамил вара моьтту суна. Далдаев бохуш. Молодой из артистов. Суна и жимнаш ца бойзу, жимнаш, я никого не знаю. Так слушаю музыку, а имена не знаю. У нас очень много талантливых, кстати. Я тебе скажу, Далдаев юный Расаев. Только Расаев Далдаевца лелош дерг ца лелийна, бакъдерг дийцича. Молодёжь, конечно, вообще сумасшедшая. Степан, я не знаю, абсолютно он не умеет петь. Даже голоса нету. Просто который из двух величайших певцов не умеет петь? Да, и даже голос, когда его туда протащили, просто у меня испанский стыд был за него. Это вообще, я... Вот аж заинтересовали вы. Тем паче, когда Далдаев, видите, тем паче, когда эту песню Арго он пел, это просто был позор. Абсолютно с тобой согласен. Хоть лично его знаю. Степан, вообще. Самхан Далдаев. Да, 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 это Кавказ. Да, да, да. Да. Хьовсал, веана вари. Известный. Известный зурмя есть. Насчёт не поёт боху, гласно, Абакар Алиев, видишь, вот он переплюнул всех и вся вообще. Насчёт, это самое, медведь на ухо наступил боху, и ушин. Может, он просто рэп читает? Мубарак, это ему не только медведь на ухо наступил, да ещё по морде надавал, боху. Танцевал на двух ушах. Хьуьлла и цхьа нисвелла вацар, хӀунда аьлла, казаки мирно косят траву боху, цхьа бит яц, кхин дош цунна догӀуш дац, цхьа очкиш тиллина, цхьа артист хила ярш, нана ма елхьа, шу хӀун артист ю? Гезри, бичи, артисты они. Степан, мала, чуть помягче хила, ма вогӀу мола тагана. Тагана цкъа а гӀо дац, сан мотт керчар бац, къонахчун тагана хӀума аьлла. А гезри юй, цхьа еза, цхьа бичиш. Мирно косят траву. Гезри муха олу хьайн гуш ду? Адамам хила мега, хьан верзан дукха, соьгара бехкаш ма чӀогӀа боху ас, ас шуна муьлхачу чӀоган тӀе ког баьккхина те ас. Ас боху, по факту баха, и накъост газа ю. Мирно косит траву верг вуй, иза цунах тера йолу и бичаш юй. Суна иштта нах ца хета. Степан, а хӀун дина, в чём ты увидел? Я просто не знаю, про кого вы говорите. В чём ты увидел газовство? Просто йолу дела боху ас газа. Ну, а нет, вам, о ком ты говоришь, непонятно. ДӀадийца, сейчас, ас хӀокху чохь хӀинца гӀуда тухур ду, я йо Степану хӀара. Мила фамилия яьккха, тайшо. Альтемиров вара цо вийцург, Степан, хьайна хетар бохуш. ДӀадийца дезаш ма дац, я хьоьга цхьана газа гӀертачо чохь газа ю баьхча, хӀун нах хазахетар дац. Ма йийца хӀумаш, хьатӀеца хьуьжин кхета хила. ХӀинца и цхьа дай-мохк, нана бохуш, эшар, чӀогӀа хазахета. И локхуш верг мила вара дагадогӀуш? Усман вацара ветеран? Дай-мохк, нана боху. Иштта эшарш чӀогӀа хазахета. ТӀаккха и Димаев вац. Цуьнан эшарш, цуьнца ву эшар, цхьа ю метташ вац. Цуьнан эшарш дуй, цхьа чӀогӀа кӀорге маьӀна долуш чӀогӀа эшарш вац. Иштта цхьа эшаре, иштта ладугӀуш йолчу тӀаккха цхьа нохчичунна ша нохчи вуй хаийта, тӀаккха и нохчийн махка вуй иштта. ХӀинца армехь волуш дара моьтту цо Иордани, иштта цхьа дуй цхьа хьуна цхьа даг чу хьан кхетам чӀагӀбеш дац, хьо мила ву хаийта, хьо нохчи вуй хаийта, хьайн нохчийн къам деза хаийта, иштта цхьа, иштта де эшарш яц, вот иштта вай чу юьйлуш хуьлуш дуй. Вот и дай-мохк, нана любой стагана, и нохчи дай-мохк, нана боху доккхул ду нохчичун дуй. Вот иштта эшарш яц. А Сулейман Токаев ву-кх, а, вукхушиг? И, ас и хьоьга тахана дӀаяйтинарг яц, хӀокху чохь хазийта йиш йолуш ю вай, ИбрахӀим, и нохчийн мотт бацара эцунна аьлла, ИбрахӀим, хазийта чохь болчарна дай. Нохчийн маттахь цхьа хӀума яздина, цхьа заявлени яздина аьлча, цхьа отчёт ян аьлча, кху махкахь отчёт яхар долуш цхьа дийна дегӀ дац кхузахь. ТӀаккха вай хӀун нохчий ду? ТӀаккха вай хӀун хабарш юьйцу вай? Тхо къонахий ду бохуш. Къонах ву-кх шен къоман мотт хууш, шен къам Ӏаташ, шен доьзал кхиош ву-кх къонах. Хабар къонах хуьлуш вац. Тхо чӀогӀа ду бахарх къам ца хуьлу, я халкъ ца хуьлу. Шен къоман мотт хууш воцуш волчу Ӏилманчух хӀун до? Математик велахь, физик велахь, химик велахь. Бераш хьийзаш долчу хӀуманийн. И мел долу бер телефон чохь долуш ду, жима бераш, 2 шо кхаьчна бер тӀехь, 3 шо кхаьчна бер тӀехь. ТӀаккха царна Ӏемашехь, гӀазкхийн мотт Ӏема, нохчийн мотт цхьа дийца ца хаьа. ТӀаккха хӀорш ца кхета бохуш, дас-нанас цуьнца гӀазкхийн мотт буьйцу. Вайн мотт вай Ӏалаш бина бохуш долу хӀума ди бакъ дац иза. И халкъо Ӏалаш бина бу, муха бина бу? Вай маттаца хьакхалуш кхин мотт ца хилла дела. Юха вай паччахь зама хилла тӀом чекхбаьлла вай, гӀазкхий кера дахчахьана и мотт коча а беана. ДӀаболуш, дӀаболуш, азлуш, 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 тахана вайн цунах кхуьуш хӀума а дац. Базарахь укроп юьхьа олуш бен, зуда ца гина, цунна оччамий олуш яц, стици олуш яц цхьана. Цхьана дена ца хӀума. Мотт ма бу къам хилар уггар хьалха билгало. Мохк ма бац. Мохк хьан мотт, аса хьо дӀаваханчарна беш бу хьан мотт. Хьо мотт боцуш дӀавойду, хьо вайн, вайн, вайн ма ву. Ши стаг дийна висинчу дуьнен чохь. Ну, мотт хууш, оцу шина стага, и мотт юха дембель бу-кх цо къоман. Шен боху деш, ладугӀуш шен мотт безаш къам делахь, дацахь бен бац. Вай гӀаланаш йийр ю, вай небоскребаш йийр ю, вай сийна йийр ю, вай къаьхьан дийр ду. Амма вай мотт дӀаболий, оккха вай нахана еш ю, кхечу къаьмнаш еш ю, вай, вайна еш яц вай. Оцин ойла ма еза. Суна ницкъ ца беза, газ ца еза. Суна цхьа а ма ца еза, суна мотт хилийта лаьа уггар хьалха. Мотт и къам, цул тӀаьхьа ницкъ бе, газ е, небоскребаш е, кеманаш е, спутникаш е, космос е. Хьалха хьайн къам меттахӀоттий, къам меттахь хила деза. Яла, ма бакъ ву-кх. Мотт дӀабели, къом дӀадели цунна. Дала юкъа адам, ду чӀогӀа бакъ. Мотт дӀабелча, къам дӀадаьннад. Абади, марша вогӀу, хьан могушалла, Абади. Во яц, Ханаг Хьажа, могушалла витарал, во яц, Дела къахетамца. Хьо вистхуьлуш ю, валлахӀи, хӀу тера со вистхуьлуш ю, ваьккхи со, со тӀехь хилира со. Хьан дац, да, къил тӀера ван везаш хьан дац, да, къамел дучу ма да, йо, метте, да, ши хитташ хьа олуш, нийсдар, нийсачу тӀе дагӀерш ду-кх вай, дучу долу къамел кхидерг. Дела ду нийса. Цхьа жима барш ладугӀуш хила, цара цхьа цхьамма кху шаьш на заметку хьаэца ду. Мотт бу главный берг. Уггар главный берг мотт бу вай. Вай маттаца вай истори, вай маттаца ду вай ша мел ду гӀиллакх, ша мел долу хӀума. Вай маттаца ду. Цунна чӀогӀа тезам бан безаш хӀума ду, ну, хӀинца гой шуна, вай хӀума кара дац, вай маттаца кара дац, вай хӀума, вай картина дика дац данное время. Ну, хьан метта вогӀур ду иза? Дала мукъалахь. И цо, и цхьа хӀума, и цо мел дерг дика элира цо, Абади, цхьа хӀума элира цо, вай мотт дӀабалахь, вай еш йолу хӀара небоскрёбаш массарна цхьа кхечарна еш хир ю шуна аьлла. ХӀунда аьлча къам дӀадаьлча, действительно, цхьа кхечарна еш хир. Газ еза мел йолу. Нийса, нийса боху. Амма тӀаьхьалийна дац кхин, ветеран, тӀаьхьалийна хӀума дац кхин. Абсолютно. ТӀаьхьалийна дац и, мотт дӀабалахь. Мотт чӀагӀбан, мотт кхаба, хьайн пачхьалкх хила еза, хьайн пачхьалкх хилча мотт лаьттар бу. Къам нислур ду. Мотт боцуш пачхьалкх ца хуьлу. ХӀинца оьрсийн кара яхьа лаьтташ ю пачхьалкх, бийцаш мотт оьрсийниг бен бац. Сан сай бу кхунна сан чохь йолу йоӀ бераш. Вайн нохчийн мотт бийца олуш мичахь, чохь оьрсийн мотт бен бийцаш бац кхиш. И ду кху цӀа дегинца. Цхьаболчарна просто эхь хета кхин нохчийн мотт бийца. Иштта хета цунна нагахь эхь хеташ, эхь долуш санна нохчийн мотт бийца. Как цхьа пережиток хуьлу прошлого, старого, и санна лелаш бу-кх вай нохчийн мотт цхьаболу нах. Нийса боху, нийса боху. Вай маттаца дукха хӀумаш ду. Вай фамилия жима яц вай, вай фамилия жима вай кхочуш. Иза ОВФ дӀадаккха дезаш ду. Вай постоянно, вай даже цӀе хьо хьайна ву аьллачул тӀаьхьа уггар хьалха ден цӀе яккхий, тӀаккха вай ши цӀе ца йоккхуш хилла. Иштта хилла вай хьалха заман. Хьо хьайна кӀант ву, хьан яккхий, хьан яккха ву со олуш хилла. ТӀаккха бен тайпана цӀе йоккхуш ца хилла. Тайпана цӀе ОВФ тӀе а деллина. Хьо хьан ву, иштта хьан ву, некъан ву или хой ву. Кхидерг ду, кхидерг ду, ши-ши, и хой бохург, и некъан бохург, цхьа маьӀна долуш хӀума ма ду иза вайнахана юкъахь. Гуьржаша ма олийла шайн, армянаш шайн ян бу, армянаш бу, шайн швили зе бохуш, гуьржаша лело, вай фамилеш яц. Ев, о, тӀе а тоьхна лелош, вай дай фамилеш кхин меттахь. Хьажа, Савош, и гӀалаш юй, вай цӀа еш йолу. Уьш хьуний, суний я нохчашний еш йолу сан хаьий шуна. Это не для нас, не для чеченцев, не для ингушей. Шайн дагахь со временем вай столько лет они не могли нас замутить в другие нации, вайх бичеш яхъярчу бу уьш. И шайна еш ю цара и гӀалаш кхиерг шайн дагахь. Цундела дӀахоьхкуш. Тобанаш йина дӀахоьхкуш. Нохчийн къам ду халкъдеш, гӀалгӀайн къам ду халкъдеш. И ша йолу Кавказ шен ма-хуьллу халкъ дӀа а яьккхина ю. Не знаю, кого они туда хотят переселить, наверное, сами хотят. Для себя они строят. Тахана мел долу хӀума дуй гӀаьскхаша шайна деш ду. Деш дац. Это всё для себя делается. Для того, чтобы для нашего народа, наш народ должен получать достойную зарплату, медицинский, социальный, страховые, кхийолу хӀумаш шадерг дан а долуш, достойная зарплата йолуш хӀума хила деза, чтоб человек мог купить квартиру в этих новостройках. А тахана хӀума лачкъош верг, Ӏедал балхахь верг, царна бен дац хӀинца. Реально, бакъдуй бу-кх сан, суна вевзаш цхьа накъост ву, эцу цӀахь, шен Ӏедал балхахь вуй, Там не милиция балха, но всё равно суна цхьаъ ю-кх уьш, милиция хилар и председатель хилар и цхьаъ, без разницы. Где-то уггар кӀезиг ворхӀ квартира эцна-кх цо. Цу чохь и дӀайохка эцна ю цо. Суна бакъдерг дийцича, Грозныйхь, гӀалахь, квартираш снимать еш болу нах бу аьлла, хезча сайна цецваьлла виснера со, вай муха цкъа Ӏош квартираш снимать муха ю? Понятно, тут мы тут как, я не знаю, ну, на чужбине там и снимали, и жили до возможности, потом покупали квартиры, цхьа проблема йоцуш, аьлла. А цкъа и эца зарплата хила ма еза, цхьа накопление, цхьа ахча хила ца деза квартира эца. Дац, нехан ахча дац, потому что у них работа оплачивается как раба. За такие деньги ничего не купишь. ХӀинца дӀавайа мегар ду шуна. ЛадугӀуш Ӏийр ву со. Степан, и гӀаланаш юй, и меттиг ши тайпа ду. Цхьана са гулаш гӀалаш цхьана меттиг шина тӀеязъе йиш йолуш яц, язъерг яц, машаре адамаш лахкалц. И ши тайпана ши-ши гӀалаш ю, ши-ши меттиг ю. Иза мила гӀур вац, допустим, со ван вац цхьана метте, нехан метте ваха вац, сай аьлча хьо харц ву-кх. Къам ма дий, хьажа къам данмаш дан тӀо метте. Тайпаш дан дац. Шай-шай тайпа долуш, шай-шай тукхум долуш, нах ма бий вай нах. Шай-шай лам болуш, шай-шай ламаз, шай-шай шахьреш долуш, шахьре олу вай цунах. Мохк олу вай цунах. Цара цигахь и штукатурка ю аьлли, и до кӀалара, и гӀаланаш хьала и нисса аьлли, и цхьана метте гӀур яц, ши йолчун хир ю гӀалан. Там никакого отношения никто не может иметь. И со тахана ламанца со къаьхьо ву. Со сайн гӀала ю. Суна юха балан якъан бу, балан якъан. Церан гӀала ю. А мила дӀа а вахана, со идзо тӀумхой бор дӀа а вахана, я сан гӀала ю аз аьлча муьшта хир ду? Хьан вутуг ву со цига? Мала ву хьо цига вутуг вар? Я шуьца со а вахана, суьйтахь сан гӀала яра, я тӀерлой, я никархой, я нашхой, шай-шай меттиг, шай-шай дай болуш ма ю вай. Иза бесполезно дара хӀинца цара шайн ваха лелорг ду цара цхьаьна. Ну, леладеш хир ду, Абади. Сейчас всё можно ожидать. Абади, хьо Дала дукха вахарг. Дуьйцу дерг со хета. Тахана лама хьало вон лома хьа лууш схьа а вац. Молодёжь хочет город. За ними будущее. Ты и я уже вчерашний день. Къанбелла, мы ничего не понимаем. Им надо город. Город построили, но только они не могут там купить квартиру, потому что таких средств у людей нету. Он работает. А собьётся он своеобразно, ну, ветреные деньги кто заработал, то он дина дол сурт иштта ду. Асана я гергара хила веза, даржехь. Тогда всё, и квартираш хьажа, со цӀа хилла-кх 13-й год, я видел эти прекрасные, красивые дома, я внутри не был. Но свет у них в окне не горит, Аржельч, потому что это всё пустует, эти жилплощади пустуют. Кто-то, какой-то урод, 10 купил квартир, другой там ещё сколько-то, или на продажу. Ну, чтобы люди покупали, чтобы недвижимость, вот эта отрасль работала, риэлторские или муха, для этого люди должны зарабатывать зарплаты такие, чтобы они могли себе позволить эту квартиру купить. А вай цӀахь дац и, хӀокху чохь хӀинца Ӏуьйранна дуьйцуш дара вай. И зарплаташ юй, и пенсиш, цхьа накопление хир яц, ни тӀе хир дац. Я молчу про то, что насколько развратили нашу молодёжь, что сразу, дуьнен чу ма ваьлла, сразу цхьа дӀаваха везаш ву-кх. Зачем-то от добра, добро ищешь на чужбине. Кхетий хьо? ХӀинца кегий нах бац, цӀахь дика делахьара, хаза делахьара. Я в плане хаза бохург хӀун ду, вы поняли, наверное. Если нет, то объясню. Хаза делахь бохург, если в комфортной зоне наши дети, подростки росли, вырастали и могли себе, у них завтрашний день, они знают, что ша деша деш, обязательно диплом хьаэцча, у него гарантированно будет, он будет востребован как специалист. И дац, нема. Всё. Цундела он уезжает куда угодно, хоть деш, хоть как. Цхьана цӀера ваьлчахьана, вецчахьана бохуш дац, иштта дӀалела кегий нах. Юха царех телевизор чул хьагойтуш, хӀокхузахь иштта хьалаьцций, хӀокхузахь хӀара хилли. Шен цӀахь нормально делахь, цхьана дӀагӀур вац, и будет то, что он учит в институте, в университете. Дайте ему образование и дайте ему применить вот это образование, эту профессию. А дац и, дац. Цундела хьуьлла цхьанхьара дӀа а вахана кхечу пачхьалкхехь, кхечу махкахь деша а доьший, юха цигара кхин а дальше, или цигахь, или дальше идёт, учится, юха и лор цӀа ма веанехь дац, а он величайший хирург или там дантист, я не знаю, ну, человек талантливый. Но он дома не может, он один раз, если приедет, цхьа благотворительный, цхьа операция шен, цхьа хӀума дан вай цӀахь. Но ему не надо было бы уезжать, если бы у нас дома создали бы вот этот пласт овцунах, короче, дали бы этому человеку возможность проявить себя и работать. Не было никаких проблем. Ца ло. Цундела аша и гӀаланаш деши детех хьалайоттахь дуй, Бурж-Халифа ялла-кх. Без разницы, Ӏийр бац, дӀай-схьай гӀур бу, потому что купить не могут. Твой труд оплачивают копейками. Цундела это суна, я думаю, вы это прекрасно тоже все понимаете. Ребёнок учится, 10 класс ю, мел ю, 11 класс ю. И чекхъяьккхина, он после этого институт, университет поступает, экзаменаш дӀалой, и къахьоьгуш воллуш ву, цуьнан да-нана къахьоьгуш доллуш ду, и бер дас, цуьнан образование, институт чекхъяьккхина, лор хилла, я кхин цхьа профессия, что-то я запутался на медицине, и цхьа профессия эцна. И он действительно талантливый, хаза тӀехь ша долу хӀума долуш, кхечу пачхьалкхехь чӀогӀа лоруш вуй, иштта по его профессии, как хороший специалист, туда-сюда. Ну, такие нам дома нужны были бы. Вай цӀахь хила деза, вот эта база должна быть у нас дома. Краснодаре, Ставрополе, цига вузаш юй, цигара высшее учебное заведение. У нас они должны быть. Совет Ӏедал долуш хенахь дагадайтийша вай нефтяной институт, вай ЧГУ, педагогический. Массанхьара вайгахь дара-кх, бераш хьадо вай кхечу къомах, кхечу республикашкара вайгахь доьшуш бара-кх уьш. Вьетнам, Лаос, шадерг, ну, понятно, с этими понятно всё. Даже, ну, кхечу къомара, Гуьржийн махкара, гӀазкхийн махкара, массанхьара вай долуш деша бара-кх вай, потому что у нас были преподаватели, которые, ну, реально знания давали. А тахана хӀун ю цигахь луш? Все бегут оттуда. И дипломаш хьан оьцу цӀахь налево-направо. Кху чохь шорта, чтобы не быть голословным, может, Ибрахим поставит, и взяткаш, студенташ хьадуьйцуш дерг дуй вай цӀера. Он ду ма дуй. И дипломы домой привезли бохуш, да, къамелаш деш, иштта Ӏаш бу-кх. Цунах гӀуллакх ма дац. Человеку, который работает, надо достойную зарплату давать. Тахана керташ хьан ма доцу, а диплом хьаийча пайда ма чу. Диплом эцна ви ахча дӀа. А в голове что-то должно быть. Да, и дагахь и диплом эцаш волу, цу ши ваӀа, йоӀ яла, ваӀа яла, и ахча дӀа а дала, и диплом эцна, цунах цхьа хьаким вахар, значит, цунах цхьа хьаким хир вац, цунах иштта мо эр ду, шена хӀума яккха ду, и бу кхунна дукхахберш, оза бахарш бара. ГӀазкхи ю, Ӏарбошал интерес ю, иштта продвигать еш ю, Ӏарбо, цул чӀогӀа Ӏарбо ву-кх. Тахана вай гуш ма ду, Ӏарбошан тӀехула долу дин дац, Ӏарбош лелош доцуш долу дин тӀехула нах байа гӀерташ, нохчи ю бохуш, къотӀалгӀайна хӀума шоьлла-кх вайна юкъахь. ХӀетахь, нохчаша маца магийна дин тӀехула нах байа. Берца, хьан дайша цкъа аьллий вега, Делах тешаш боцуш болу нах байа мега церан зударий хьалаьцна, насиловать бан царах, секс-наложница бан мега бохуш, хьехамаш биний хьан дайша? Ца бина, хьуна хаьа, суна хаьа, массарна хаьа. Зачем эти глупые вопросы задавать? Глупый вопрос. Ахь делларг ду, Чубайс гӀазкхи вара аьлла. Кхета, и цунна дуьхьал догӀуш къамел ду-кх и, Берса. Цунна дуьхьал догӀуш ду-кх и. Суна-м хаьа, хьоьга и ца бина. Кхета, Халиф, соьга а ца бина, цхьаьнгге нохчичуьнга ца бина. Халиф, собар де, соьга алийта. Суна хьаьта, соьга дина цо и къамел. Хаттар. Берсер, соьга аьллера ахь, хаьттинера ахь? ХӀа, ца хаьттира, барк делла. Вай ца хаьттира, бехк ма. Ну, делахь, ма дац, хӀокхул хьалха аьллачунна, хьуна, знанина, вахархона, и сайн кхетамехь дона цхьацца и хьовш тоху гӀерташ, дона къахьоьгуш волуш вара со. Ну, ма дац, хӀокхунна аьллачунна ас хьоьга хотту хьуна хӀинца. Ладно, и Чубайса жуьгти хуьлуьйту вай. Тахана «Я тебя люблю, ты мой кумир, ты мой идол» бохуш, нохчийн мотт буьйцуш верг нохчи хетий хьуна? Я дуьйхьна оха бойур бу, байина а бу, суна хӀара ма далуш, хӀун нах дина ас байина дера, хӀун нах дина аьхкина бохуш верг нохчи хетий хьуна, къамел деш верг? Нохчийн мотт буьйцуш ма бай уьш. Особенно бойур бу, байина, байина, кхин а бойур бу боху, иза бакъдерг аьлча. ТӀаккха шен да вийнарг дуьйхьна, хӀокху дуьненна шен да хьан вийна хууш вай верг, «Я тебя люблю, ты мой кумир, хӀун нах дина идол, я за тебя жизнь отдам, я твой пехотинец» бохуш верг нохчи хетий хьуна? Ну, надо понимать, у него работа такая. О, так и у Чубайса тоже такая же работа была. Цуьнан Дальний Востоке Ӏаш ву, туда-сюда, хӀокху суна юккъехь ву хьо аьлла, хьо хьаьнга обращаться деш ву со, со ма вай, хӀокху Чукоткехь ма вай со. Аса дуьйхьна сайга, аса хӀокху гӀазкхаша дуьйхьна, аса хӀокху пусар юьхьиг еш яц, аса дуьйхьна шу хьакхарчий ю бохуш дуй, мер тӀе, мара тухур дуй, и пӀелг дуьйхьна, и бага Ӏуьттуш къамел до хьуна со аьлла. Хьо тхуна реза вац, тхуна юкъахь хӀун да, хӀун деш Ӏаш ву аьлча. Суна Дала хӀара дуьне малх кӀелахь кхоьллина ду, со борз ю, сайна луъучехь дуьйхьна Ӏа, ваха, яха, лела. Бог наш Дела мне создал эту планету Земля, олу хьуна со аьлла. Сайна луъучехь лелар ву, олий. Шу пусар, шу хӀара граница, шу нах дина, ма нах дина, шу российский, яра федерация, яра Англи пачхьалкх, хӀун яра Америка, яра формальность. Для меня вообще разницы нет, для меня вообще границы нет. Надо мне, я любую границу пересеку, там буду жить. Вы же только что сказали, что история не терпит сослагательного наклонения. А из знани селир, дон, са хӀун нах дина хьалайина, вот чохь, будущий хӀун нах дина, вуй, лелина кхидерг дон. Иш дукха дара хьуна чохь знани. Яндарбиев Зелим ву дон, ва президент Ичкерии, хӀун нах дина, пятый ву, четвёртый ву, хӀун нах дина ву, хӀун нах дина ву, юкъа ваьчна дон. Яндарбиев Зелим стукач яра. Стукач. Шуна хаалучун ас лички шу дон, достоверно дон, дуьйцур ду шуна. И стукач яра. И первый ваххабист шу яьрниг и Гази яра. Это тоже понятно. Но вахархос дона, дама хӀума хаза дуьйцу Ниси олу, шен воккхалара тера дона, къамел дац цо олу, Абади, Булат, Абак, ну, баккхий шаьра шен воккхалара тера дона. Баш тӀаьхьа дисина вай дацара. Вахархо, Ниси элира ахьа, вайн цхьа конфедераци, манфедераци, хӀун яхь дина, мин яхь дина оьшуш яц. Вай конфедераци, ман, хӀун яхь дина бохуш до, мичахь дара, Кисловодская яра, мичахь яра, цхьа совещание, хӀун яхь дина, ховш кхетта. Россино дона 250 танк бен по всему Северному Кавказу держать де бакъо яц, хӀара яц, любой дона, вайн дона, цхьа жима кхерам хуьлуш хӀума хилахь, вай цхьаъ хила дӀахӀуьттур ду, хӀара ду бохуш, барт бина хӀума дина, тоьхна дона, вайн тӀелеттачхьана ша дигге цицкаш хила дона. Таппал. Цхьаберш дӀатийра, а вуьйш, иза гӀаш хьалха а лоьхуш, вайн чу ийдира. И меттехь жовхӀарс элира: «Я на вас, козлов, особо и не надеялся», аьлла. Я ю, суна уьзза хӀетахь леррина козлаш ю хьуна уьш, ерриш а. Ну, царна юкъахь диканаш бу, вонаш бу, ну, къето йиш яц шен эли барх бу. Массарна иштта-миштта хила шуна аьлла. Ойтар участковыйс дона аьлларг санна. Иштта хӀума ду дона, хьалха дона, нохчий, вайн примерно ойла, хӀо чохь ду, совет Ӏедал долчу хенахь, коммунисташ болчу хенахь, хӀун яхь дина бохуш, цхьацца вопрос, са бакъдерг аьлча, некъахь связь дӀайоьшуш, шуна ас шо чохь цхьа интересная тема дона, затрагивать йича. Юкъавала аьтту ца хуьлу сан. Бакъдерг сайн башха лартӀехь вистхила а хаьа ца хуьлу, сайн нерваш дика ю ас де дуьйна, юкъа ца вала а гӀерта со. Ну, совет Ӏедал долчу хенахь, примерно дукхахберш хӀокху чохь гина ду-кх и. Восьмидесятникаш балахь, 90-х годашкахь уьш балахь дуьйна, хӀун олу цунах, 70-х балахь, башхалла яц, совет Ӏедал догӀале дуьнен чу бовлуш, цара жимма хӀума гинарш бу-кх хӀокху чохь. Просто, хӀинца чохь эр малый бизнес, хӀунех дина большой бизнес. Суна, сайга хаьттича, малый бизнес, хӀунех дина цхьа а бизнес вообще дуьйна хуьлуьйтур яцара адамехь. Лаьцна малый бизнес кего. Дика ду, малый бизнес ю хьуна. Вало дом, хьанка лахь бай. Хала ма бай, лахь во. И хьанка лахь бе? И хьанка лахь бе, хьан хьанка бохка. Цхьа а хьоьга налог яц, ма яц, хьанка бохуш, хьан хӀума де. Вала хьан хьамчаш лахь де, ахь. Хьан эл хьамчаш лахь де, ахь. А кхидӀа долу хӀума, цхьа бизнес я, цхьа частный, мастный хӀунех дина хила езаш яц. Государственный хила езаш шайга. А сайга хаьттича, Цунна тӀехь нийса дац. Малый бизнес держится, весь мировой бизнес держится, большинство на малом бизнесе. Это уже нужно смотреть мировой опыт. Леха, цхьана хӀуманна тӀехь вуй нийса. Цхьана хӀуманна тӀехь ма вуй нийса. И малый бизнес цо, и государство цунна тӀе тасалла лаьттачула, и малый бизнес, и бо, да, большой бизнес йина. ХӀоранна и лело бакъо еш, цигахь фабрик, завод, хӀокхо йина йолу малый бизнес, большой бизнес, и государство боху ду, хӀора реза а волуш, шен налог охьа а юьллуш, хӀара хӀума дӀадохуш, шен хӀума а малый бизнес тӀе а тасалла Ӏаш государство хилча, и государство слабо хуьлу. ХӀунда хуьлу? И малый бизнес ерг вохкало. Яндарбиев санна долларш ма делла, я до Удугов санна долларш ма делла, цо вода а воьдий, шен бизнес кхин а лакхаяккха а волий, бийда тоьла дин къоман тӀе. Цо и обаргас иштта боху, кхетий, цо йохкало и. Цунна дот извне долу цхьа хӀума дуй, цхьа сом, цхьа евро, цхьа доллар, цхьа динар дуй, извне долу цунна кисана ца догӀийта, цунах большой Ӏедал боху ду, иза пачхьалкхехь мел верг ю, цунна ган дезаш. Хилла, разворовали Совет Союз, оццул чӀогӀа Ӏедал долуш, КГБ йолуш, милиция йолуш, всё воровалось. Совет Союз йолуш. Знание, уьш гӀазкхи бу, нохчий ма бац уьш. Нохчий шен хӀуманна тӀе, шена и зулам чудогӀур дуй хууш, шен махкана чудогӀур дуй, ответственно подходить, ша сознательно шен къоман зе деш вуй хаийта цунна дуй, къоман хӀуманна тӀе кхойчу ша цецвоккхур вуй хаийта, ша дохко воккхур вуй хаийта дуй, ша дегга ответ государственный хӀуманах зависимый хила дезаш ду. ХӀунда и государство зависит деш далахь, хьо вистхуьлуш валахь, вацахь, хьо а цу юкъахь хир ву. Хьо, хьан доьзал, хьо защищённый хир ву. Я буду сачковать. Муха ду хьан? Государство. Сачковать деш болчарна минимальный размер, вообще мацалла ца валийта хӀума хуьлу-кх демократический пачхьалкхехь. Но сачковать там до ахь, мацалла ца валийта, хьо чу вогӀу меттиг хуьлуьйту хьуна, но адам хила дӀа ца доьду хьо. Ты потребитель. Обществом полезно вац хьо. Тебя считают как бомж. Это окху демократический пачхьалкхехь иштта хуьлу-кх, хӀара сачокаш окху хьаяьккхина юьйлалла лелаш. Цхьа хӀума дан ца хууш. Аллах вийцам хаьа, кхаьм бададиш, мичахь ву хаьа, Халиф, цо хӀун боху хаьа. Бехк хӀун билла, Халиф? Ахь йийца система жизнеспособная яц, Ӏедал карахь лаьтташ хилча бизнес хӀума, цунна бизнес ца хилла. Пример йолуш ма йогӀу, Советский Союз ма йогӀу йийцаш йолу. Цунах ца хуьлу пачхьалкх. Не, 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 не. Это нохчий ма бацара Советский Союз йинарш, нохчий ма бацара. Республика. Это империя. Империя, но поглощать. Империя цель поглощать. У империи цель поглощать остальные народы, прививать им свою культуру, свои традиции. А имперский, нохчий мэр. Китай гуш яц хьуна. Китай был государственный бизнес. Теперь частный бизнес. Пошла вверх вся экономика. А раньше голодали. Воробьёв кушали. Не, не, ца Китайн тумсос деш долу доӀа дац миллион доллар, Аллахо хьакховдош долу. И, может, и хиъна хир ду тумсос, доьхкина хир ду царна и доӀа. Это Китайн, может, цунна чу са деана хир ду. Цхьа хӀума эр дара аса, вай тахана жовхӀар дӀакхелхина де ду, Дала декъала войла. ХӀора дуьнен тӀехь, массо а меттехь цунна цӀарах памятник, склеп, тахана дагаваийта. Вай декхар дац, на самом деле, хӀоранна а ша миччахь валахь декхар. И тӀехь дуй хаийта, ша валли а дина цо и къамел, хӀора нохчи ву, ша миччахь Ӏаш валахь, шен къоман интерес преследовать, и ду цунна декхар, хӀинца дешнаш алийтиш цхьа минот. Этот большой народ должны отвечать персонально за действия тех людей, которые возглавляют государство. Да, должны, обязаны. Народ, если он есть народ, если они есть граждане, и если пользуются правами и обязанностями, они должны обуздать любого, кто совершает преступление, кто бы он ни был. В том и вина народа, что он делает себя бесправным и остается бесправным. Как вы думаете, может быть, все-таки возможная оккупация? Он ни был. В том и вина народа, что он делает себя бесправным и остается бесправным. Как вы думаете, может быть, все-таки возможная оккупация русскими Чеченской Республики принесет меньше крови, если вы скажете, что сопротивляться не надо, а надо принять эту оккупацию? Вот это уж извините. Я скажу, драться до последнего чеченца. Где бы он ни был, он должен отработать. В любом конце земного шара. Мы должны научиться стоять насмерть, и это единственное спасение. И другого российское руководство не понимает. Вай декхар. Вай декхар. Хьо миччахь валахь, хьайн къоман пайдехь хила веза, хьо метка санна хьайн къоман хӀума дуьйцуш, хьайн къоман хӀума хьалхадоккхуш. Это со хьайн хӀума доцучун хьайна цхьа харцо тӀекхуьлчу хьо, барде тхо-м дац, например, хӀорш цхьа блогер, цхьа бусалба стаг, цхьа шариӀат дуьйцуш, цхьаъ яц, и до, и цо тел болу бит бари Францехь, йогӀа йогӀун бехк боцучул да, учителан тӀе кхетта акхаро ша ма йира йолу, ямарт, кӀело, дӀаяьлла хӀума, таг йоцу, даса кхиъна, таг йоцу хӀума. Это? Са и ала хӀунда деза цунна? Сан дайша и цунах, ас и эр ду цунах, соьга и ца алийта, цхьа да вац хӀокху дуьненахь. Таг яц и. ХӀунда яц хаьий хьуна? Къанвелла волу тагана тӀе ял, тӀе летта, в расцвете сил волу таг ву, таг ямарт таг вера, и цхьа а подвиг яц цигахь. Вай дайша мостагӀа вуй, шен да вийнарг, ваша вийнарг чӀирхочунна тӀекхаьччи, цуьнгахь герз дацахь, и маьрша хӀуттуш хилла, и ца могуш валахь, маьрша хӀуттуш хилла. Представь де, ца могуш шайна тӀекхаьчча хьо, хьан да, ваша, нана ша беш бен, и ца могуш вара аьлла, Ӏад вита везаш ву хьо нохчи валахь, хьо таг ялахь. Это, и ала, и ца олуш, хӀокхе, это, мы порицаем насилие бохуш. Пришман дохкуш дац цара, бусалба хӀумаш ю шаьш бохуш, нохчийн мотт буьйцуш, къотӀаллин хӀумаш. И нохчийн хӀума цигахь цхьамма ца элира цара, со ладугӀуш ма вара цаьрга, масса, ас шуна лаахь, дӀахӀиттабо шуна уьш подряд. Ас лехха шуна цара, аьлла ца аьлла, цара цигахь нохчийн хӀума дац аьлла, хьахдина ца, цхьамма ца хьахийра шуна уьш. Уьш цхьаллиг, я Закаев, хьо а яц таг, Тумсо, хьо а, я хӀара шариӀат дуьйр бусалба паччахь шу бу, шу цхьаъ таг яц. ХӀунда яц хаьий шуна? Шаьш нах хиларе, цо динарг нийса ду, иза бусалба дин тӀехь шаьш бусалба хиларе. Пайхамарин иштта и аьлча, и дан деза бусалба дино боху, и, иншаллах, герой. Мы так будем дальше, где наши дети будут убивать, то шу и ала дезаш яра, шу бусалба елахь. Хьовсалаш-не. Я шу бусалба яц, я шу нохчий яц. ХӀунда яц хаьий шуна? Шу нохчийн хӀуманна тӀехӀитта, вообще нах йоцу вай. Кхетта нохчий а ца хьахбий аш цигахь, нохчийн хӀума доций. Я иза бусалба динехь и нийса ду ала ца яхьий шу. Представить дай шу, шу хьал. Просто ойла еш цунна. И шаьш лело ди нохчашна дӀахӀотто гӀерташ долу хӀума дац, и боьрша долу цӀарбой хӀума. Цу тӀе хӀитта нах ца хили шу, и нохчийн хӀума дац аьлла, и нохчийн хӀума хьан миллинаш кодекс хьан аьлла, и хӀокху хьовсал, тхо дайша ямар, тхо кӀело, дӀаяьлла хӀума лар ю аьлла ца яхьи-кх шу. ТӀаккха цунна шу двойне нах ца хета. Я бусалба яц шу, я нохчий яц шу. Шу къотӀаллин хӀумаш ю. Хетий, шу бида хьожа йогӀу суьйли ю. Шу шайн деш да яц. Делахь, Халиф, цхьа хӀума эр дара ас, Халиф. Суна дуьххьара и хӀума хезачу хенахь, бехк ма биллаш, нагахь сан ю эккхина а ду. Суна дуьххьара и хӀума хезачу хенахь, суна дагадеана, со цкъа а Европехь хилла а вац, и мичахь ю ца хаьа суна. Цо и хӀума динчу хенахь дуьххьара дӀадоьгӀна, сайн нохчий доьгӀна, Къоман дуьхьа ойла йира-кх ас дуьхьа, хӀара тӀамах, шина тӀамах бойда дуьхьа, дӀабахана массо а, хӀара дуьне мел ду баьржина болу. Делахь ма гӀо бохбина-кх цо хӀинца, нохчашна ма гӀо цӀе яккхийтина-кх цо аьлла. Вай велла волу стагегара цхьа а хӀунех дан ша пахьап дац, хӀара дац, важа дац, хӀара пайхамар ву, хӀунех дан ву, къаьхьа дан ву, йоккха топ ву, суна мара цхьа а пайхамар яц, цхьа а ма яц хӀара, хӀара газ дуьхьа. Ас, тем не менее, и хеташ болчаьрга а бах ас. И ларван везахь дуьхьа, Дала ша ларвийр ву. И дуьнен чу вар дуьйна цуьнан цӀарах кхоьллина бах, ялсамани бохуш, ша сказкаш йиса ма йисний вайна. И чу ца кхуллуш, и сразу шен ялсамани чу охьавиллинехьара дика дара со, бакъдерг аьлча. Но, хӀокхара, цо хӀунех карикатура йина, хӀунех дина, минех дина аьлла, и, хӀара Ӏарбочо е дуьхьа, кхин цхьана бусурмано и динехьара дика дара, нохчочо ца деш. Аьрга газ дуьхьа, хӀокхо дуьхьа, ю ма дуьхьа, дукха долу, болу нохчий дуьхьа, цигахь меттиг галбаьккхина хир бу аьлла хета, и новкъа дара суна, и ала гӀертара со. ТӀаккха важа хӀокху хьалха дуьхьа вай деш долу къамел дара, эшта ван гӀерта со, лоьхург сан, исбан лоьхург, ахь бохучо кхета хьуна со. Ахь дуьйцург а доцу цхьа цивилизованный пачхьалкхашкахь цхьа шайн цхьа менталитет, цхьа адамийн цхьа нормальный менталитет йолуш, адамаш долчарна юкъахь лелаш долу хӀума ду ахь дуьйцург. ХӀокху акхарой ю хӀара. И Ӏарбой акхарой хӀара, хӀара гӀазкхий Ӏарбой цхьатера акхарой йолуш. Хетий, хӀокхарна юкъахь догӀуш дац и хӀуманаш. ХӀокхара дуьхьа, закон джунглей ду. Кто не успел, тот опоздал ду. Примерно тахана, малый бизнес, хӀунех дан бизнес, хӀара до рыночная экономика, хӀунех дан бохуш, Ельцин бо хьакха дуьхьа и дӀайолаелира-кх, эцхьа дуьйна дӀадоладелла ду хӀара Махьми ловзар. Примерно вай цӀахь дерг хьалоцур ду вай. Любой юьртда хьалаца, любой юьртда, дер юьртда, и ша бегги дуьхьа, юьрт касаться мел деш болу мохк дуьхьа, бохка а боьхкина, шайн демера дӀабахийтина. ХӀунех дина дуьхьа вай, хӀунех дина догӀу ду, вукхенаш бу берриге, Зарган яй, Аймани яй, хӀунех дина вай, Ахьмад-Хьаьжа вай, хӀунех дина вай, Одесса вай, Модесса вай, ненаваша вай, деда вай, бохуш дуьхьа, мохкаш хьалаьцна Ӏаш бу уьш. Церан юха хьакха белларш бу, хӀара тхан нуц, хӀара тхан хӀунех дина, хӀара тхан хьожа яьккхина, хӀара ву бохуш, короче, егги аренаш дӀалаьцна. Вайн гуш ду уьш, та дегги. Цара иза ма ца хета суна, ладно, чё с ним. Ну, и цхьа а ма дай, кхидӀа нахана болх бе, болх меттиг би ло, нахана дуьхьа достойная зарплата долуш дуьхьа меттиг ло. Хьайн лаьа бизнес, я хьайн крупный бу, предпринимательский деятельность, я хьан вуй, малый бизнес хьайн луург, ну, назвать деза, Ельцин ден, берите сколько хотите. Ну, адамана садаӀа дуьхьа, нормально дуьхьа, сагӀа а ца доьгӀуьйтуш. ХӀара ву до? ХӀунех дина, муьнех дина, ва Рамзан Ахматович, хӀунех дина, муьнех дина олу цхьамма дуьхьа, цхьа орца ма даьккхина дуьхьа, 760 дуьхьа, камера шайга, BBC, НТВ, РЕН ТВ, массо а камера тӀехьа хьожий. Гуш ю шуна сагӀа доьгӀург? ХӀара сагӀа доьгӀург ю шуна? Бохуш дуьхьа луш ду иза. Вайна хезнарг ма дарий дуьхьа, сагӀа хӀума лучу хенахь дуьхьа, аьрру куьг дуьхьа, тӀехьа а диллина, дӀалачкъо дезаш ду ахь, хӀунда аьлча аьтту куьг цкъа дӀакхуллуш вукху куьйгана ца гайта бохуш дуьхьа дийцинера вайна ма. ХӀокхахь массо а камераш тӀехьа хьовзий, юха бусалба ю, хӀунех динарш йораш. Шайн вара ден нахалица сеттарш. Так что дуьхьа и шай, и ас хьалстагӀа дуьхьа мира вай, салафига ма аллара, европейский цивилизованный пачхьалкхашкахь йолу система, хӀокхахь это разные вещи. А хӀокхахь совет Ӏедал долчу хенахь йолу система более приемлемая яра. ХӀунда аьлча Китай дуккха население, царна иза более приемлемая ю, кхин хилча шайн демера дӀагӀур долуш ду. ХӀара хӀума цхьана стага кара а дилла, хӀума хилча гӀурт хуьлу цунах. ХӀетте, стаг аьлларг дан дезаш, хьо дуьхьа цунна Ӏункар хӀитта везаш хилча. Я и стаг цхьа а ма елахьара, и цхьа нахана дош хеташ хӀума елахьара, ма ца хетара суна. И цхьа а ма йоцуш хӀума йо, гази йо, я йолуш, юкъа цунна Ӏесалла везаш хилча, тӀаккха хуьлу хила. Аша цхьа а доцчу даьлла ду ара картина, кхетий шу? Ас цундела бан, ас сайга кхаьчна дуьхьа, цхьа а малый бизнес, хӀунех дина бизнес, цхьа а хуьлуьйтур яцара. Ас даже вай цӀенош хуьлуьйтур дацара, ас даже частный. Вай временный ду вай, оцу чохь хьошалгӀа даьхкина, временный ду бохуш ма ду вай. Вай цхьа а дӀагӀур еш хӀума яц, дуьхьа, гроба карманов нету олу гӀазкхаша дуьхьа. Честно дуьхьа, цхьа а ма дӀагӀур долуш дац шуна лахьти чу бохуш, молланаш бу, но тем не менее, Land Cruiserш тӀе а ховшина дуьхьа, хьуна суна тӀе гӀур иккхина дуьхьа, хьо вай гӀерташ бораш. Это никуда не катит дуьхьа. Не-не-не, хьо гена волуш вара барг. Я дуьйцург коммунизм. Коммунизм бохуш йолу меттиг хенна яцара йийцина социалист, цара юьйцург ю, да, это утопия ю иза. ЦӀенош хуьлуьйтур дацара, яра хуьлуьйтур дацара, частный бохуш. Большой бизнес хуьлуш ю, частный бизнес бывает, он лучше смотрит, лучше, он зависит от того, как он будет работать, его дела будут зависеть от этого. Цундела не нужно это смешивать, да. Государство должно просто способствовать, гӀо дан дезаш бу. Вай цӀахь ма дац, гӀо дар дац цигахь. Хьоьгара йогӀушшехь хьайоккхуш, хьа а оьций, хьуна муьлхха саг хаавой, шайн саг хьавалавой, юххе хаавой хьуна. Делахь дика дӀадоьдуш хилча гӀуллакхаш. Хьуна юха Ӏайтахьа, те жимма метте зарплата луш, шайна юха Ӏамийтахьа, олий, вита а витий, я зарплата дала ца оьшу, юха хилийтахьа цигахь, замначальника дӀаязда вай. Йо, цхьа шо ма даьлла, метте хӀун ду, муха ду, хьажа, хьажа, цо ту ара кхуссуш, ме хьоьга дӀайоккху бизнес. И ду вай цӀахь дерг. Кхин хӀума дац. Хьан ду, ду. Велла я, Лёха? Велла цхьа. И честно хила езаш, егга бизнес хила езаш, честно. Государство только должно помогать. Велла я, Лёха? Велла. ХӀун яра, кхета со, ас юха боху хьоьга. Ахь дуьйцург, хьо Ӏаш волу хьайн цивилизованный пачхьалкхе хьайна гуш долу нормальный хӀума ду ахь дуьйцург. А хӀокхахь и дац, хӀокхахь дерг хӀун ду хьуна, суна гуш дерг хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца, пример, до буьххье вахахойшна Ӏаш берш, ну, нефть, алмазаш, ва шайга природный ресурс вахахойшна, иза, короче, ду хьуна, вы даже и не мечтайте. Это не народное, это наше достояние. Царна тӀе хойшина, и да а дууш, вахахойшина до буьххье шаьш правительство юха бохуш. Милцой беш, налоговый беш, кхин беш, важа беш, пожарный, мажарный, МЧС, МЧС, ша йолу и структураш, и структура на структура, и структураш хвала. Уьш ша нахана, короче, цӀуддаш санна ду хьуна, идите ду хьуна, от них ду хьуна, высасывайте всё аьлла, иштта эс тӀе даьлла ду хӀокхахь долу хьал. Кхетий хьо? Царна, короче, барбир ду. Шай, короче, шайна ду хьуна, улло цайчарна хӀара адам ду хьуна, и сийна цӀарах даьргчий, хӀуъ дичий, но а милцой яг кхин шайга адамега цӀуддаш санна тӀе а летта Ӏаш бохуш. Кхетий хьо? ХӀокхахь цхьа контролировать деш, цхьаллиг цхьа ма да дац хьуна хӀокхахь. Россехь дерг ду хьуна ас дуьйцург. Например, ас шуьга бахара, ас дӀакхоьссина 15 шо хан ю шуна, ас цхьа а налог луш яц шуна, цхьаллиг ву суна новкъа яздина, цхьа штраф, цхьа хӀума ас тохана луш яц. Я принципиально не буду платить. Но тем не менее, ду хьуна, массо а меттехула дӀа чу воьдучарна ду хьуна, служба безопасности, цара телефонаш етташ, хӀунда аьлча 20, 30, 30, ой, до 50 миллионов стоимости груз дӀа яккхош Ӏаш, служба безопасности телефонаш ма еттий хьоьга. Хьо мила вай, хьан да мила варий, хьан вара да мила варий, хӀун яздина варий. Со массо а меттехь чистый ву шуна. Это о чём-то говорит. ХӀунда аьлча, со догӀу цхьанна чёрном списке чу вац, ас налог дӀа ца елий, хӀара елий. ХӀунда аьлча хӀокхахь никто ничего не контролирует. Кхетий хьо, Лёха? ХӀара вообще дерьмо, я чёрная дыра ю хӀара. ХӀара дерьмо ю хӀара, ду хьуна, дуьйцуш товш дацахь. Ну, шу цигахь ду хьуна, шайн массо а ма, каждый дитт далахь, синтар далахь, шайн подконтрольный долуш, шайн цхьа нормально хӀума ду шу цигахь дерг. А хӀокхахь и дац. ХӀокхахь дац и. Кхетий хьо? ХӀокхахь кто не успел, тот опоздал ду хьуна, цхьана кӀел хӀокх тесна, цхьана тӀора иккхина ду хьуна, цхьаъ охьатаӀийна. Цхьаъ хьаша а хьаша бен хӀуккхуш дац хӀокхахь. ХӀокхахь выживание ю дӀайоьдуш. Но буьхьа берш ду хьуна, им плевать ду хьуна на народ, кхетий хьо? Вы терпите, денег нету, но вы терпите, бахарх цо. Дала хӀаллаквариг ду хьуна. И ду хӀокхахь. Со кхета ду хьуна, шу, ас, вай деге галдаьлла хӀун ду, егги смещаться дина, хӀинца вай дехьа лилхина, сехьа лилхина, вай до Советский Союз йолчу хенахь хилла гина, юха демократи гина вайна, вай цивилизованный пачхьалкхаш гина, хӀара дина. Вай до, дан дой шуна вай Советский Союз йолчу хенахь дин рид гойтуш вара-кх вайна. И цхьа запрещённый, против Америки эшаш лоьхуш, юха ахар вевира-кх, и цхьа дин рид, цхьа гитара лоьхуш. И цхьа дин рид гайтара вайна, и Фидель Кастро гайтара вайна. Кхин вайна гойтуш ма юха доцу цхьа негарш ду хьуна, второй этаж тӀе Ӏала бохуш, первый этаж тӀе ца бовлуьйтуш, хӀун яздина Америка. Уьш хила церан до, та 20-й, 30-й годашкахь. А нам это в 80-х годах ду хьуна транслировали по всем каналам. По всем аьлча ши канал бен яра, моьттуш вац со. И шу дечу. А хӀинца гуш даьлла дерриге, ткъа юха ду хьуна, аша ду хьуна, цигахь Ӏаш ду, аша, хӀокхахь тхо иштта ду, иштта хила деза, вала, хӀай, иштта хӀокхахь ца нисло, хӀай, хӀокхахь дац и. Аша олу ду, вай ара а ваьлла, метте ойра къа а ваьлла ду хьуна, мохь хӀунда ца туха, эй, нах, со вара, со кхо хьийзош ву хӀунда ца вара, хӀокхахь ара а ваьлла, хьо чӀаппеш ву, хьан тайпа тукхум чӀаппеш ду. Кхетий хьо? Цигахь дерг дац хӀокхахь. ХӀокхахь ерг дурдом ю. Ас цундела ма баха, исходя из этого баха ас и. Цундела бай, совет Ӏедал долчохь ас просто ас гӀаддина дуьйцуш ма дай ас, йо, кхетий хьо? Ас просто лор верг лор вара, беж Ӏу верг беж Ӏу вара. Мила вара, депутат валахь, мила ву верг депутат вара. Юьртда верг юьртда вара, кхетий хьо? А хӀинца ша верг дона, 90% молланаш хилла ша, юха дона, вуьш дона, депутаташ, паччахь верг цхьана блогер хилла, охьахевшина хӀорш, депутат, ша берг блогерш хилла, охьахевшина хӀорш шу. Мацах дона, Масхадов волчарна дуьйцуш цхьа хӀума дара-кх. Масхадов веанчарна бакъдерг аьлча, декъаза положение яра вай республикехь, я действительно декъаза положение яра, уггар декъаза. Сатоху, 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 сатоху бохуш. Юха ах цхьамма ду, вай ахь даима сатоху, сатоху олу, ай, оха-м сатохур дара. До бераш хӀун де оха, аьлча, сатоху ала эле бара-кх. Цуьнан дена, ас сатетташ, сатоху ала, сатоху ала, уже предел яц оха. Цом, ас мара, делахь, ас дийца оьшуш хӀумаш дацара шуна, шуна, если мне было бы наплевать на всё это, ас дийца оьшуш хӀумаш дац, со цӀа а догӀна, со гӀийла Ӏийна вац шуна. Ас пончаш ца кхуьйсу шуна, со при Джовхаре, при всей, ой, при любой власти догӀна, со догӀна, сайн марка держать еш ву шуна. Сан тахана сан долу зарплата догӀна, суна хьатар до депутаташций, до министрашций къестур вац со. Сан тахана ду шуна сан, достоверно зарплата ду шуна сан. Со вай къомах къахеташ ву со. ХӀунда аьлча суна гуш ма ду, герганаш бу, кхин бу, ахь, хӀун ду, ахь 50 тысяч дахьачи, ахь 100 тысяч дахьачи, хӀу дахьачи, хьо массарна дахьийтина а ца волу хьо, хьоьга массарна царна гӀо ца дало хьоьга. Хьан до хӀума дац царна, хьуна гуш ду. Цуьнга стаг догӀна, метте хьавалийша догӀна, массо а хӀун яхьа дина инстанцехула чекхваьккхина догӀна, хаьа шуна шайна и чекхваккха хилча догӀна, цигара лелош дерг, кхидерг. Просто вай къомах къахеташ дуьйцуш ду шуна аса, кӀентий. Просто цхьа, суна ца хаьара. Сан бакъдерг аьлча, кхо класс бен кхин баш образование яц. Со дуьхьал баш образование хила гӀерташ, тӀаьхьаваьлла а вац, хӀунда аьлча тхан да хьаким ву, хӀун яхьа дина гу, тхан вара да хьаким лелла, хӀун яхьа дина лелла бохуш сайн дагахь. Со иштта хьан ламаз чекхвуьйран воьлча сайн паргӀат лелла яра со. Ну, делахь а, Дала эшийна вац со. Амма нормально чекхвуьйлуш ву. Чекхвер ву. Ну, божӀана дена, ас цхьанна мана тамаш бина бац. Ас хьалха а элира, чу айта ана, и са уьйца мулкамат, и уй, Азраил, вана де, хьойту, мичахула лелаш дара, э дош, кӀант ву-кх со цуьнга. Цунна цхьа а пусар йиӀиг, цунна тӀахъеча вац, эца халис ма аллара. Эца и кӀенташ царна дуьхьал дӀавахана велира со, эца кӀенташ царна. И ду-кх сайниг. Аса вай къомах къахеташ дуьйцуш ду шуна аса. Кхетар ду-кх шу, кӀентий. Къабарг, Дела реза хилийла, хьайн къоман сагатдеш хилча дац, хьайн муьлххачу агӀор хьан сагатдеш далахь, сагатдеш ву-кх хьо. Дела реза хилийла, Дала тӀаьхье и беркате йойла, массара а иштта сагатдийриг хир ду. И первый тӀом болуш хенахь дагадогӀу хир ду шуна, кӀентий. Дацара вай, цхьа а хӀума дацара вай шайла и лозунг, маршо я Ӏожалла аьлла дара-кх вай. ТӀаккха. Хьо гӀала чу воьдучу хенахь, дехьа агӀо Мартан тӀера чу вогӀуш хӀокхара, Шелара, Аргунера чу воьдуш, «Добро пожаловать, ад» аьлла дара-кх вай. Вай Аллаху акбар бохуш дацара, иза цхьа резко юкъа а даьккхина, тӀаккха иза цхьа иштта ала деза бохуш дац, олуш а дара. Но факт, мел йолу митингехь, мел йолу меттехь, маршо Ӏожалла аьлла дара вай. Вай и маршо еза а езаш, эца маршо тӀе а гӀерташ, вайна хьакхара дуьйцург ца хаьара, хӀокху бусулба динехь дерг. И хӀумаш вай хууш а дацара, вешан маршо тӀе гӀерташ дара. Тахана цхьа дика хила ю вай и. Иштта Дала цхьана агӀор ваийтира вайна и Жовхар. Дала гечдойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, и вирзина меттиг Дала декъа йойла. И Жовхар санна, цо ша ма-аллара, миллион первый ву ша. И Жовхар санна кӀентий бара, и дӀабахана ша вай. Уьш бацара, аса бохкабелли, вукхарна бохкабелли. ТӀаккха уьш, эца кӀентеша, и хилар совнаха, и кӀентеш хилар совнаха, вай эца тӀемаш юккъехь за 300 тысяч къам вахьдиллина, и маршо бахьана долуш. Ца диллина цара, АллахӀ дуьхьа охьадиллина дац иза. Иза шайн маршо езаш, и маршо Делера юй а хууш дац, Далла юьхькӀам бийр буй а хууш дац. И вай вешан Дела а волуш, вешан государство а йолуш нах ду вай. Тахана иза Джохарца а, цо деш долу къамелаца а гуш а ду иза, тӀаккха вай амалца а догӀуш а ду иза. Юха а дуьйцур ду вай, эцу агӀо дуьйцур ду вай, хӀокху агӀо дуьйцур ду вай. ХӀинца Тумсой а, Хьасанний а, хӀунех дина Нийсой а, и блогерш ваха а хевшина, Кадыров, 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 Кадыров кто такой? И мила ву? Он кто такой? Цхьа а вац, Кадыров вацахь дац, кхиниг хир ву, Исмаилов хилахь, Закаев хилахь. Иза гӀазкхиш хӀоттош ву, иза гӀазкхиш деш ду, иза гӀазкхиша 1500 фабрика ма ца йина вайн, 1500 маьждиг дина цара шайн контроле. Цара 1500 фабрика ца йина хьан дуьхьа, йийр а яц цара. Цундела эцу шаьш дӀахӀиттина болу нах буй, цаьрга хӀара а де, важа а де, дӀагӀур а ду, цара и деш а ду. Кхин а хуже до цара иза, просто царна хьалха мотт хьакхарна бахьана долуш дац, кхин а хуже до цара иза, кхин а чам боцуш до цара иза. Цигара бен шайна худар хир дац моьтту. Дукха бу-кх уьш, тахана хӀара бамбаьрий, мамбаьрий, уьш а бу-кх, цаьргара бен шайна худар хир дац бохуш дац, Россия дӀадевлча вай хӀун хир ду бохуш дац, дукха нах бу-кх. Дукха бу-кх уьш дац, умный бохуш, профессорш бохуш, академикаш бохуш дац. Вай шен луъучу ял, ялнехьа дац. И йоцуша, и цунна тӀе а хӀиттина дац, ара а девлла дац, тахана санна леш леллина дацара вай, тахана-м ду вай эцу Россия тӀе а хӀиттина леш. И шен мостагӀа мила ву а ца хууш волу стагана тӀе а хӀиттина леш ду-кх вай. А? И мостагӀа вара и селхана, вай дайша байина дац, вай шиша маьршой байина дац, царна тӀе а хӀиттина дац, леш ду-кх вай дац. Нах ду вай дац. Цхьанне а вай дохуш дац и. И вай дӀадахана дала, и нах, вай белла болу нах а, церан ларам хила беза и суман тӀехь. И шуна гуш ву и, Дала вайна ваийтина хила ву и Джохар дац. Конкретно кант бара и, шен хьекъал дара цуьнан. Шен эцу гӀазкхиш юккъехь Ӏийна вуьшшехь дац, оцу кепара дац, шен къомах дог лозуш стаг вара иза дац, шен къоман характер йозара цунна, хила муха деза а хаьара цунна. Хьаьнга хӀун ала деза а хаьара цунна, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш стаг а вара иза. ТӀаккха хӀинца тахана цо, цунна юххе хӀиттина болу наха кхоьллина вешан Ӏедал долуш конституци эр ду вай цунах, и конституци йолуш нах ду вай. ТӀаккха иштта кхоьллина пачхьалкх а ю вай. Эцу пачхьалкхе тӀе а даьхкина, эцу конституцицани вай чекхдевллачхьана дац, нах хир ду вай, юьхькӀам хир бу вай. Кхин вайна гур долуш хӀумма а дац хӀокху дуьнен чохь. Цул хьалха а ца гина вайна, хӀинцца а бай и нисделла а дацара вай, чӀогӀа нисделла а дара вай, эцу гӀазкхиш масийтта бӀешарахь хьийзош хенахь, тахана нисделла дара-кх вай и. Эцу и первый тӀом балале нисдина а дара вай и. Мел йолу агӀо и первый тӀом баьлчи, хӀокху дуьненна хьалха дӀа а гайтира дац, уьш нах боций вайна маршо езий, и маршо тӀехь дац, лийр долуш дуй а, делла дуй а, дӀа а гайтинера, дӀа а хаийтинера. КхидӀа кега а ца деш, хӀара хӀумаш дац, хӀара гӀазкхий вовханна тӀе хӀитта везий, ахь хӀун дийр дуй, ахь хӀун дийр даций. Малый предприятие, малый бизнес, ша дика дийр ду-кх вай дац. Эцу вай къоман догӀуш дерг, вай Ӏедалца догӀуш долу хӀума дац, ша дика дийр ду-кх вай вешан. Вуй, хӀун дуй? Давай. Бачи, вай чӀогӀа реза бацара-кх царна. Реза бацара, конечно. Цо дӀа а оьхуш, цара дӀа а оьхуш, цигахь нах беш, церан зударий хьийзабеш, тӀамехь тӀом бечара, ва царел лата ца ваьхьа, говрел лата ца ваьхьа, нуьйрал летта бохуш ду, положение яра цара цига лелийнарг. Цунна хаьа, хӀун ду, мича, хӀун ду, муха ду. Дера я, вот исходя из этого спросил, хьо мичара вуй хаа лууш, абсолютно цунна хаьттина дацара аса. Хьалатуьйхьанца оьгӀазвахана хир ву шуна иза, ничего он такого не сказал. ОьгӀазвахана хир вац ас, ас дӀавайна, выключил, чтобы лишнее не болтанул. Повод для того, чтобы кофе не надо. Да пускай немного, остынет, пускай, да. Раз, да, я иду, Миша, фамилия, я там. Не нужно, куда, дац, куда, не заведено это. Запрещается. Пускай остынет немножко, да, не ведётся, пускай на эти провокации. Да, я тебе объяснил, аса провокация ца йина, я вот по этому поводу сказал это. Сан жима ойла ма еза, Берсер. Олуш дерг дуй? Ойла ала. Ойлаш олуш дара Берсер, ша олуш дерг дег доша там, ойла еш олуш дара сан хасул. Знаю я. Я хотел его раскрутить, да? Иштта ма аьлла? Да, да, да. А зачем мне это? Как зачем? Вай балха ваьа Берсер, а ты юха ца бухаш. Ты на работе там. Вай бол меня потихоньку. Маршал Хамза елла аса. Да, маршал тебе далеко. Маршал ду массаьрга, тахана де ду, Дудаев дӀаваьлла, Дала гечдойла, Дала лекха войла. Цунах лаьцна хӀума дийци вай? Амин, Дала гечдойла цунна. Амин. И вара хьуна, миллион первый ву ша бохуш, вац. И вара шуна. Вон вара. Цунна 5 миллионов ца дала дацара цуьнгахь. Цунна 5 миллионов гуш хир дара хьуна цунна семья хотя бы. 5 миллионов деллаш санна буй уьш Ӏаш? Бац. Не видно, что там 5 миллионов они получили. А 2,5 единицы получить бинарг бахьанарг чам да эцна гӀона гуш ду вайна цу лелаш дег. Как военный профессионал вари? Как военный, как политик. Нормально вара, масала вара. Цхьа любой цуьнгара даьлла долу дош ший, посмотри, вот 20, сколько лет прошло уже, получается, 30 лет, грубо, прошло там. Цо аьлла долу дешнаш сегодня, но цитировать еш. ХӀинца даже вот актуально, на сегодняшний день актуально, дукха цо аьлла хилла долу, каждый дош. 29 лет. Не, 29, но 30 лет, там, 30 лет аьлла кхунна. Грубо я так. А цо каждый аьлла долу дош дац сегодня, на сегодняшний день актуально, дукха цо аьлла долу дешнаш. Он видел наперёд. Иштта хьекъал долуш цхьа а хилла вац вай Смаилта хьалаваьлла. Цара витина ма вац цу хенахь. Цара витина ма вац, жимма хьекъал дерг, жимма дуьхьал волург, видя эту несправедливость, цара лелош йолу палли, цара сразу дӀавоккхуш ма хилла. И дӀаваьккхина цара, и семью там дӀайоккхуш. Хьала цхьаьна яра советский власть хьаеанчун дуьйна царский буьйцур яц, советский власть хьакхаьчча аьллачул тӀаьхьа. Хьан цхьа ши етти говре ю, а всё, ты уже кулаком считался, вместе с семьёй там тебя ягхьа а йоккхий, выселяли, там в Сибирь дӀа отправляли. ЦӀа цаьрца хьан чу баьхкина шен дош дош хилла бац уьш, цӀа оцу къаман, и палки в колёса вставлять яра бе, кхин хӀумма деш дина бац уьш. Вай цӀера даьхна 44-м году ровно меньше, больше половины бая цигахь нах хьан цӀа даьхкинчу шайн цӀенош чу ца догӀуьйтуш, нас как скотов там гоняли, получается. ГӀали чохь после 8 вечера ты не имел права находиться в Грозном. Хьо балха хьаоьцуш вацара, цара меттехь зарегистрирован. Хьан хӀун болх карийча, гӀали чохь гучуваьлча санна, после 8 ты должен был уже покинуть, Грозный должен был покидать. И уж даг ца догӀу, даг догӀу. Я когда учился, то он преподавательница, то перемене арадош между парами там, арадо коридор, хороша, къамел деш лаьтташ. Вроде бы нормально, оцин бохуш хӀума дацара, цхьа а аьлла дацара преподавательница по предмету нашему. О, ну, чем вот, что дуьйцуш цхьа а гӀазкхи вац тхуна юкъахь. Не говорите на этом непонятном языке, на русском говорите, бохуш, кочу я, блядь. Вон, да, сайн, да, мы чуть не тхай сынакос институте дӀаваккхача веларг. Вот цуьнга да, тӀедирзина, собар де. Вы тут живёте, вы там чеченский язык не изучили, там, за сколько времени, сколько вы живёте, могли бы изучить его, хотя бы для приличия. Он, если мы раз разговаривали на английском языке, а хӀума эр ма дац тхайга. Вы же ничего не сказали бы, если вы там разговаривали на английском языке. А на чеченском буьйцуш, о, хьоьга буьйцуш, мы в классе, на уроке у вас с вами разговариваем на русском языке. На чеченском хӀума дийцина, ца дийцина. Эл хӀума ца хилла деканате, оккхал бой поднять. Эл хӀума ца хилла бисарг. Наезде гӀерташ метте, говорите на русском языке, на непонятном языке ца дуьйцуш. На человеческом языке олура цара. Ну вот, тхойга уже там как бы и ца дийцира со. На русском. И типа, мы не культурные бохуш санна дерг дара цо. Собар де, урокехь хьоьца буьйцуш берг хӀун мотт бу? Буьйцуш гӀазкхийн мотт бу. Нохчийн мотт бийцина, ца бийцина. Эр ду со, мы разговариваем между собой. Тхуна юкъе дӀа а хӀоьттина лаьтташ, хьо меттахь дуьйцуш хила, буьйцуш бара гӀазкхийн мотт. Даже хӀинца хьан дӀа а хӀоьттина, меттахь английский мотт буьйцуш хилча, юххе тӀехъяьлла дӀагӀур ма яра боху цига. ГӀур ма яра тӀехъяьлла дӀа английский мотт къамел деш хилла. Маршалла ду массаьрга ларамца. Я помню, как тхан нана говорила, эти туземцы разговаривают на своём туземном языке бохуш, да? Это 30-е года, начало 40-х. Они говорили, называли это туземный язык, короче. То есть этот фашизм, только русизм можно его назвать, он хуже фашизма. Никакой разницы нет, что эти фашисты, там, те фашисты, те фашисты хоть какую-то цивилизацию несли, а эти лаптеногие что несут, лаптеголовые? Что они несут? Где хоть одно, хоть что-то цивилизованное, человеческое, хьаийца цхьа постсоветское пространство, где они принесли какую-то цивилизацию? О чём можно говорить? Да, ну, хьабаьхкина бу гӀазкхи переделывали мы, получается. Суна гӀала тӀехь гӀазкхи цига горх вегӀан волуш, санна Ӏуьйш. Один раз только я видел, там это автобусом проезжали, какую-то женщину там выкинули с машины там, и Дом печати йолча, прям на траве пьяная лежала, там раздетая. И суна пьяный, цхьана меттехь гина вацара, мы этих гӀазкхи переделывали, вай долча гӀазкхи дӀабаханчу хенахь, дӀаяха болабелча дӀабаханчу хенахь, их там не принимали, молуш бац бохуш уьш. Шайца гӀуллакх дан гӀерташ бу бохуш, вай долча дӀабахана гӀазкхи. Он гена йоцуш Ӏийна йолу семья там уехал, тхоьца шабашки вохуш вара церан, да. Приезжал с нами, тхоьца шабашки лелора иза. Отец, с нами работал он. Цу ши кӀант вара, там машины ремонтировали они. И дӀабаханчу хенахь цигахь принимать ца бора цара, они считали, что это как нохчийн болуш санна дац. Они поддерживали отношения, нохчий заезжать деш и волчу, иш болчу. Ца безара царна уьш. Цара шаьш бохуш дара шаьш герт. Хьабаьхкинчу хенахь отец там шайн цӀа хена Ӏийна воцуш, он там ши шабашки лело волуш, цхьа гӀуллакхаш леладеш, уток завёл там, ещё что-то делает там. Постоянно цхьа деш волуш волура цӀахь волуш. А и так он цига волуш хенахь, буьртанаш, и шайн цӀа хен муьйлуш вац бохуш, ца безара царна уьш. Я говорю, мы их переделывали в Чечне, там мы их переделывали, вай менталитет царна. Мел молши, даже цыгане, цыган переделывали. Языке, а то вас не понимают, на человеческом разговаривают. Ну, это да. Нет, ну, институте она уже, иш грубо ца дуьйцура цо хӀинца. Некультурно типа такого бохуш дуьйцура цо иза. Собар де, хьоьга буьйцуш хенахь, хьоьга урокехь хьоьга гӀазкхийн мотт буьйций буьйцу. Ты не удосужилась за всё время, что живёшь, выучить чеченский язык. Цо боху, куьйга тӀе. Не было курсов, не было чеченского языка. Говорит, муха яц курсы там? Тебе обязательно курсы надо, Ӏаш хилча. Цхьа жима уважение хилча чеченцам Ӏамо беш ма бара, за 20-25 лет должна была бы выучить язык там. Хьаена хьо хилча. Если выросла, тем более должна была знать. Лёха, Дебризов дагавогӀу нефтяной? Мила? А? Ца Герой Советского Союза вацара преподаватель. Дебризов. Нет, заведующий кафедрой вара цигахь Герой Советского Союза. Старик. Вот. Да, да, да. Беху мера твари, оцу ца безар нохчий. Бехк ма биллаш, вежарий. Дела реза хилийла хьуна, Лёха. Сан ара хӀун яра микрофон латийна. Ара вели моьтту берсера. Я чохь ву те? Берсера, да, ца дара. А, чохь ву? И хӀума бийца оьшу, всё, дӀадаьлла иза. Не, аса ма дац, цхьа жимма хӀума эр дара ас, Лёха, хӀу бакъволахь дуьйна, цхьа жимма эр ду ас. Берсера ваьшна миччахь чохь къамел дина, ваьшна гӀехь кхеттал къамел дина, хьуна со мила ву а, со мичара ву а, массо а ма а. Со дуьйна сайн позици тӀехь ву, со дуьйна сайн гергарчаьрций дуьхьала а ваьлла, эцу хенахь ЖовхӀар волчарна дуьхьала а ваьлла, лелла ву. И по сегодняшний день сайн позици тӀехь лаьтташ ву, со абсолютно галваьлла ву, харц хилла аьлла ца хета суна. ХӀунда аьлча ЖовхӀар борша яра. ЖовхӀар борша Дала декъала вала, Дала ши ког декъала бойла цуьнан дуьйна. Тахана и вина, ой, вина дуьйна, дата и эр ду-кх цунах дуьйна. Со аргӀатаг ву ду, берсера вац, бӀаьчуьртара вац, но хаьа суна, вай республика, эй, вай республика йоккха ма яц, вайн массо а, вай чуччур, чуччур цхьацца гергарлонаш кхидолуш, вуш долуш вай довзуш ду, вайна массо а ма хууш ду. Эцу Рамзанина шена хезна ду хьуна, шена мел дуьйцу ша дика, цуьнан юххехь мел верг, сан вара да а ву хьуна цуьнан юххехь. Кхетий хьо? Массо а ву хьуна, ша верг ву хьуна, цуьнан юххехь дерг, ваша юххехь дерг, ша дика хууш ду. Ну, тахана иза ду хьуна. Бехк ма билла суна, юкъа ма гӀерташ, Делан деш ду хьуна, юкъа ма гӀерташ. Тахана иза вахкавелла хилар сан бехк бац. БӀаьчуьртахоша аьлла, кхана Ӏуьйранна Ӏедал хийцалахь, ара клиенташ тхайнаш бу шуна, ара хӀоса йоьллинаш. Тахана Ахмат-Юрт аьлла, хӀун яхьа динарг аьлла, охьаш буй. И цӀоьнтара ю. Со цӀонтаро ву хьуна хууш ду, берсера. ЦӀоьнтара ю, цӀонтароша кхоьллина юрт ю. Иза цӀоьнтара ю, Ахмат, я Ахмат ю до. Ас ма аллара, Красная площадь гӀазкхи, уй, гӀазкхаш ду хьуна, уй, немецкий флагаш санна ду хьуна, Ӏункар етташ ю церан Ахмат-Юрт, церан байракхаш, церан Ахьмад-Хьаьжин памятникаш, цуьнан чурташ ша дерриге, кхетий хьо? Это понятно. Юха хьаллолаш ша аьлла баха, собар делаш. Кхана Ӏуьйда, шу юкъа ма ятташ, бӀаьчуьртахой. Ош тхан клиенташ бу. А помимо этого, берсера, дукха вара. Вай Нохчийчохь дуккха юьрташ ма ю. Со бӀаьчуьртара а вац, со Ӏаллолара а вац, я хӀоса а вац. Но вокруг да около ву со. В любом случае, Нохчийчуьра а ву. Суна массо а ма хууш ду. Эй, успокойся. В общем, къамел дина, ша дерг дина. Хьо муьлха тайпана ву, мы разговаривали, со муьлха тайпана ву, мы разговаривали. Аса ма и аьлча иштта для прикола гӀаьттинера, бӀаьчара юьртара ма вац хьо аьлла, бакъдерг аьлча, хьо муьлха юьртара ву-м цкъа а ца хиъна суна, я даже не спрашивал. Ну, хьо цӀонтаро вуй хаьа суна, хьо сан ненахойх вуй хаьа суна, ничего страшного, даже сан агрессивный ца хилча хӀума дац. Буьйху мег, буьйху мег, таг вег, таг ву, таг воцург, таг вац, это всё понятно. Надо чуть-чуть успокоиться. Цу хенахь и некъ бӀаьчуьртахула болуш бара, хӀинца-м шайна отдельно некъ бина цара. И они тогда говорили, бӀаьчуьртахоша, ни один оттуда вот тут не проедет, бохуш, цхьа жиммара хийцалахь волуш. Къамел дора-кх цара. Я исходил из этого, кхин хӀума ца бара. Цхьанне хӀума ала гӀерташ вац. Дика дехийла, марша догӀийла. Абарг хӀума дац, Дала ма лоху шуна, вайза ца вайза шуна, берсера йохь хьаьнца дина а ву шуна. Хууш далахь, доцуш далахь, иштта Ӏедал ду цунна, иштта Ӏоттарш еш. Лаврет воцу. Цхьа жимма эца делла, мистхила меттиг елла. Да, берсера марзвелла ву иштта Ӏоттарш еш. Да. Лаврет дина йора цо иштта, цунна яхьъенца цунна голос ца йойуш, шуна писклявый волуш, бохуш, голос хийцина аьлла. Иштта цхьа Ӏиттарш еш, Ӏиттарш еш, иштта амал йолуш ву. ТӀелаца оьшуш дац шуна цо дуьйцург. Цхьа юкъахь цхьа позици лаьцна хила везаш ву. ТӀаккха шена цхьа хӀума аьлча, дарло и. Ша цхьа Ӏоттар ян гӀерта, ТӀаккха шена цхьаъ аьлча, хала а хетий, мох а ягӀий, тӀаккха шен тӀера волий цхьа дуьйцу. ХӀума дац, хӀума дац, дага ма лаца цо аьлларг. Вай юкъахь даима хилла иштта, цхьа таг ца волуш ца хилла. Ма-аллара, иштта хан йолччохь нохчий, дӀа арабохучохь, дӀа юкъара къастош, юкъара арабохуш, оцу заманахь вайнех юкъара цхьа ледарло йолла верг кара а вай цуьнга мотт дӀабеттуьйтуш бара, даима хуьлуш ву. Цхьа билгало йина, мила ву къаствина, иштта цунца Ӏалашо юкъа цхьа меттиг лелийчхьана доьхна хӀума дац цхьа. Шен меттиг карийра ю хӀоранна. Абарг дӀа хӀунда вайна? ДӀа ма вай, Абарг, дӀа ма вай. Фридом, да, Булат, сан буьйха бага ца лийчхьана, я как бы ни с кем, ой, хӀокху ца ваьлла со. Ты чё меня куда-то к радикалам приписал? Суна чохь вевзачхьана ву кхо бен баьрсар да, эма цхьаьна оттар я гӀерташ, и цхьа смуту наводить, я тема хьала айя гӀерташ. ДӀа чу тоха деза, дези? Это хӀокху чохь санна иштта хаза дог диллина нохчочо санна, нохчочун дог лаза деза агӀор къамел деш, иштта хаза хийца ваьлла хьо, суна цхьа узза ца хезна, цундела боху ас, даима ахь деш долу хӀума иштта цхьа оттар яра, цхьа меттиг карийра, иштта хӀума дуьйцуш долу хӀума хийца. Иштта маршалла ду массаьрга. Суна-м новкъа хир дацара, иштта ахь и дийцарх, со-м новкъа тӀера воккхур вацара, ахьа хьол мел чӀогӀа хьуьнар долчара. Ваха гӀерташ вац. Цхьа шайн цхьа сихо йолчо, шайн цхьа сиха дарлуш волчо, я хьо, я важа, я хьо ю бохуш, къамелаш ду ас, дуй? Мерсер, сабар де, ас масазза, масазза, ма де, ХӀинца хӀун хуьлу и цхьа гӀазкхи говр тройка хуьлу-кх дӀатосуш. И тройка цхьана хӀуманна тосуш хир ю-кх цара. Но и юккъехь цхьаъ хуьлу, вуьш на подхвате накъосталлин аьлла. Но иза юккъехь цхьаъ хромать дан йолаелча, я ши хӀумаш дан йолаелча, и тройка дӀахьур яц. Цундела бара ас. Хелха чохь накъостий долуш вай дӀадоьлхий, вай цхьаъ хир ду. Вай вовшийн мехаш еш, цхьа еш, Ӏиттарш еш, хӀумаш леладай. Или надо, значит, кхечу канал чу веза, хӀунда аьлча ши канал вац стаг. Так, самооценка йила, со хӀун стаг ву те, со хӀун некъа тӀехь ву те, со хӀун лелош ву, кхидӀа муха лелавала те со аьлла. Я муьлхачу нахана юкъе кхаьчча, или со сайн кругана юкъа вацахь, значит, со сайн круг лаха езаш хуьлу, иштта цхьа хӀумаш ду кхузахь. Цундела вай Иран, бехк ма билла. ДӀадоьлху. И цхьа сих. Freedom, свобода. Иштта хьуна цхьацца хӀуманна тӀехь реза вац, цхьа, я могу это как-то сказать мягче. Цхьа дов ца доккхуш, хӀума цхьа волчунна оттар таръяла ма мега иштта. Я, мегар дуй боху я, Берсе? Да. Мегар ду. Сразу. Я мегар ду. Сразу. Или как, цхьа моментан реза вац, я хочу это преподнести как-то более мягко. Забаре доккхуш. Муха ду, хьа? Берсе, са хьекъале эр ду хьуна, сих бехк ма билла. И цхьадолу хӀума дац, иза личку аьлча дика долуш хӀума ду, масалан, цхьа гӀалат ваьллехь, иштта цхьа нахана юкъахь аьлча а цхьа кхетам хир болуш, иштта хӀума дала. Ас, масалан, хӀинца сайна иштта цхьа хӀума тарделча, нисделча, тусделча, ас личку язйо, Делахь, сан ваша, иштта, иштта нийса дац хьуна, нахана юкъахь иштта харцахь хуьлу, нах нийса кхетар бац хьуна, олий, юххул иштта, иштта ала, олий, иштта. Иштта олу ас олург. Ну, ас иштта до и, короче, хӀораммо шен хьекъале хьаьжжина дохур ду-кх. Цхьа проблема йолуш хӀума дац и. Ну, лучше в личку, если цхьа хӀуманна реза вацахь, соьга хаьттича иштта ду. Бехк ма билла. Делла дац, мила ву, обарге царна вист хилла, в личку дуккха вист хилла. Всякое было. Ну, Делла деш, суна бехк ма биллаш, дон. Дерриге марша догӀу шу тӀаьхьа чу даьхкинарш, ветеран, Булат, Freedom нохчо. О, кхидерш. Дерриге, Деллаш суна бехк ма биллаш, ветеран юкъ гӀерташ, гира суна, видимо, связь дика йоцчух тера хийтира суна, цундела сайн, пользуясь случаем, мала тӀетаӀанера шуна ас, юха дуьхьал бакъдегаьлча, микрофон дӀа а е, юха лата а е, лоьхург, Дела реза хуьлийла. ХӀун яра, Берсер, ахьа Ӏиттарш еш, кхин еш, и аьлла ца хета хьуна суна. Со хьох кхета, хьо соьх кхета, аьлла хета суна. Ваьш-м личкаш чохь къамел а дина. Но чохь болу, ну, со стороны как бы хорошо видно, баьхчина дена, царна ца кхета уьш, кхетий хьо? Ас сан позиция, ас изначально дона хьааьлла йо чохь. Суна Рамзан вевза. Суна цуьнан да вевзара, кхетий хьо? Ша берг и егги и шушара, я всё это знаю. Суна тахана Рамзанс высоко, хӀун яхьа дина вуй, зданеш йини, 1500 маьждиг дини, хӀун яхьа дина дини, мин яхьа дина. Мне это, знаешь, это ни о чём. Суна уьш оьшуш дац. Со цӀа вацара бусулба, хьуна ма-дарра алалахь. Со бусулба вообще, хӀинца чохь ладугӀура, со бусулба вообще хилла а вац со. И к счастью, гӀазкхашна дайна. Со хилла а вац. Ас наггахь на всякий случай ламаз дора ас, кхо марха а кхабара ас. ХӀинца и шу дитина-кх ас, чёрт твою матери, дуьхьал. Шайн луъучо кхаба, кхаба дуьхьал, и понятно. ХӀун яра, хьан позици ала гӀерта со. Хьо дуьхьал, хьо Рамзан, хьо кадыровский, хьо до диаспора хилийла, хьо по всей, там, по всему Дальнему Востоку. А со по всей Чукотке диаспора ву-кх, антибудулаков. Кхетий хьо? И йоккха ваьшна позиция. Кхин цхьа а ма яц хьуна. Ас бакъдерг аьлча, на высоком тоне къамел хӀунда до, сан лергаш къора ду сан. Кхетий хьо? Суна ма хезаш дац. Суна наушникаш лерг йоьккхуш бен. Суна ма хезаш дац. Салаф вац и, Дала хӀаллаквариг дуьхьал. АллахӀ хӀаллаквалла и салаф. Эцо хӀаллакдина сан ши лерг. Кхетий хьо? Лергаш хӀаллакдина цо сан, наушникаш йоьккхина цо, вай мохь йохуш хӀаллакдина сан лергаш. ХӀинца операци еза аьлла суна лергашна дуьхьал. Короче, иштта дуьхьал, со хьуна оьгӀаз вахана кхар дац ян. А вуьш дуьхьал, Берсер, вай дегге Нохчийчохь, вай Нохчийчуьра вай долу, вай нохчий ду-кх цунах. Вай дегге, вай тайпанаш дукха, а любой, хьан къасто вуьйла хьо. Хьо дӀакиго вуьйла, хӀинца тахана ас ба, ас со чу хьалха хьастагӀа предложить динера вариант. Давай, вай цӀерцийний, вай суьрташ дӀа а тоьхна, вай фамили, адрес чу а тоьхна, дӀа дистхиле вай кӀентий аьлла. Вай дуккха гергарнаш, вовшийн чуччура гергарнаш долуш, вай вообще диалог, вообще кхечу агӀор гӀур яра шуна, кӀентий. Хаьий шуна? Но и вай дан йиш яц, хӀунда аьлча и Кадыров ю боху, и петух ю, и петух пехотинец. И цуьнан и пешмандовкаш дона, халифа ма аллара, охьа а хьожу, метта чу Ӏаш ю. Бо. ТӀаккха ма дац шун, кӀентий. Вай метта чу гӀорта, вай ваважа ма хилча, и пешмандовкаш новкъахар яц шуна. Вай борша, вай нах далахьара. Вай юьртахь, вай юккъехь, шайн каждый шайн юкъ, шайн юрт ларъе вай нах далахьара. Хьаяйта суна и пешмандовка. Ас шайн ден дукха йогӀуьйтур яра-кх. Сан юьртахь ас йогӀуьйтур, ас даима ас ош ду-кх. Шу борша далахьара дуьхьал, шу нах далахьара, шун тӀехь Ӏазап латтор дацара. Шу, короче, кхеттах шу. Шу петухаш ю, цундела шун тӀехь шун и эр доккху. Цу Юкъаваьттар вара со хӀинца. Стага шен кхетам ша бо, ша тӀекхе гӀерташ. Гонахьа болу наха а бо. Дикачу нахана юкъе нисвелла, хьуна уьш церан кхетам дикачу нахана юкъе нисвелча, ахчун хьайн кхетам балха хьуна кхин дӀаваха аьтта хуьлу, но хьо вообще кхета гӀерташ вац, уже дан хӀума дац уже. Хьо дикачу нахана нисвелча. Хьо хьайн кхетам болуш валахь, аккхахьа уже хьайн балахь, ахь хьо санна нах лоьху, Хьо уже бош валахь. Но бацахь, гӀахьчун хӀума далахь, хьо цхьа дикачу нахана юкъа нислой, нислуш по-разному хуьлу-кх. ТӀаккха цара и кхетам хьуна тӀело, хьоьга дукха бацахь а. Но хӀинца муха хуьлу, и некъа тӀехь дӀахьоьдуш хало хуьлу-кх. Бац и кхетам болуш нах дукха ма баций а-кх. ТӀаккха хуьлуш, ца хуьлуш хуьлу-кх и нах, нислуш, ца нислуш дӀаволу-кх хьо. Бац-кх и нах. Но хьо дӀалела-кх, хӀун ду, бацара аьлла. Юха ма ца волу хьо. Тхо-м да ма дац, кӀезгий ма ду олий, хӀа, всё, вукху ца хила йолу некъа тӀехь, цхьа а пайда бац, цхьа а вац олий. Юха ма ца волу хьо, юха волуш верг хир ву. А цхьаболу нах хӀун хуьлу? Цхьа тахана хӀара хьал ду хӀокху некъа тӀехь олий, цхьа карсом цхьана балха а воьдий, эцу балха дӀа а нислой, шен яа-мала а воллой. ТӀаккха цунна и важа вукхо бохуш болу кхетам эцу стагана оьшуш ца хуьлу. Зачем, бах цо, я нормально живу. Важа-м шен кхетамца волуш ву, но шен кхетамца волуш вац, хӀара шен, ша нормально Ӏаш ву бах, ша иштта некъа дӀавахча ша доьзал кхиор бу, хӀара хир, нормально хир ду бах. Ну, хьан хир дуй, жимма Ӏийча, эцу къоман тӀехь хаалуш дуй, къоман ма ца нисло, хьан нисделча, кхечу ма нисделча, и къоман бала бош вега стаг ву, вай вуьйцург, доьналла долуш, бала бош. И селхана накъост волчу вахча, латийна хьоьжуш ву со, марха дош дийнахь и передача нисъелла. Ну, гойтуш берш муьлш бу Хоса-Юьртара, даржехь берш бу, мел берш. ДӀа вай хьан хьоьжуш, вообще, Ӏаш бу-кх. Уьш кӀезгий бац, цхьаъ вац, шиъ, кхоъ вац. Вуно дукха бу-кх уьш. Уьш, конечно, дика Ӏаш бу. Но хӀун ахча дан Ӏаш бу уьш? Хьенан ахча ду? Царна мичара даьлла? Хьалха барий уьш иштта Ӏаш? Институташ яьхна, цхьана хьалха заводаш, фабрикаш хилла, цхьа хӀумаш хилла нах бац. Бац. Къоман сингаттам тӀебеача, эцу хьабаьхкина, эцу аьтто хилла нах бу-кх къоман сингаттам. Нехан гӀишлонаш йохийна, гӀаланаш йохийна, ярташ йохийна, нехан цӀенош, цхьаболу доьзалш полный байина дӀабевлла, цхьаберш махках бевлла. ХӀокхеран а таделла-кх. Къоман сингаттам тӀехь табелла юха. Жалкъ гойту, юха гелган гойту, кхиниг гойту, хӀара нах вон Ӏаш бац кхунна. ХӀетахь. Ну, нах буй те иштта Ӏаш, уьш дика Ӏаш бара, нах буй те? Нах ма бац дика Ӏаш. Кхетам гӀоли хьенан бу? Шен бен хӀуманна бала а боцуш, ву дика кхечу хӀуманна сагатта, но общий хӀуманна сагатдеш волу стаг, иза общий казна ю до, бахар бу эцу къоман. Цхьа копилка эр ю-кх, эцу юккъера цо лечкъор дац ахча, эцу копилки юккъера. И копилка юккъехь долу ахча медицинан даха дезаш ду, неӀ таба даха дезаш ду, кхечанхьа пенсионеран дала дезаш ду. Оцу меттигаш дӀадаха дезаш ду кхин ахча. Но хӀара цхьаболчарна хьаьжча, и мичара даьлла те аьлла аьлча. О, цхьанхьа даха дезачуьра хьаэцна ахчанаш ду-кх, халкъ, нехан ахча, нахана дӀакхача дезаш ахчанаш ду-кх. Уьш цхьа гӀийла ца бац, цхьа просто дина цӀенош дац уьш, цхьа вехаш волу стага дина. Шираш чуьра хьерабевлла нехан цӀенош цхьаъ ма вац, десятками, сотнями и нах. Вай эцу гӀийла Нохчийчоьнан чохь, жима махка чохь царна мичара даьлла яхаш? Хац. Ну, кхетам болу стаг вац, ас бах, копилкичу гӀертар а вац, шен къоман чекхвала гӀертар а вац. Шега диллахь а, вукху лачкъочо эзар хьаоьцучу хӀо гӀийла стага эцу юкъа сом дуьллур ду-кх, шен ницкъе хьаьжча, вукхо-м эзаршкахь лечкъор ду. ХӀунда вукхун лачкъо дуй, ара лечкъо йиш йолуш ву. Ну, хӀокхо шен аьтто ца хилла, шега далуш стаг эцу къоман, эцу копилка шайн далург дийр ду-кх ас аьлла дац. Кхин хӀума дац, эцу сайн къоман вон дош эр дац и ас. Дера, сайн къоман маьршо, кхин дешна мукъане ларйийр ма ю ас, вуьшта хьовха. Цхьаберш бара маьршо цӀий Ӏенош яйъина цхьаболчара. Кхин хӀума дац, вон дош ца волуш ларйийр ма ю ас, цхьа кӀентий йолу некъа тӀехь бала ма белла аьлла, цхьа шен кхетамца вехар ву-кх стаг. Хотя цунна дан хӀума а хир дац, ницкъ хир бац. Но для себя шен кхетамца шегара ледалла лоций аьлла, цхьанхьа нацкъара юьртахь Ӏаш хила там хуьлу. Но и цхьанне гуш вовзуш хир вац. Но къонах стаг хир ву-кх и шен гӀиллакхе, аьттоне хьаьжжа, но и кхетам чӀогӀа эцунца везий хир ву-кх. Вот. Цундела хӀокху чохь гуллуш болу нах шен кхетам болуш, хӀума долуш нах бу аккха. Но хӀокху чу веана волу ха аккха, и шен хӀокху кхетам бохуш бац, кхиниг бац аккха. Шу деш ву, хӀунда веана аккха, я шен галваьлла веаний хаа деза, нахана галваьлла гал. Оцу стагана ша мича кхаьчча, ша хӀун деш ву хӀокху чохь, или, может, по заданию, может, хӀокху чохь вош воллуш къуьйсуш ду, кхечарна хьалха гой шуна, эцча воллуш ву шуна цо, вай гӀуллакхана царна дуьхьал аьлла дала. Хац шеца коьрта цхьа хӀумаш хир ду, но суна со хӀокху чохь хӀунда ву хаьа. ТӀаккха массара а ша вопрос задать дина, цхьаверг хӀокху чу ваххаийна Ӏаш ву. Цунна, цо ша задать дезаш вопрос ду-кх. Ша чу къаьйна ву-кх, Ӏедало чу а кхиъна цаьрга ладугӀур ду ахьа аьлла. Но и вайца кхетам болуш хи Ӏаш вац и. Но со кхетам болуш чу. Но и до чу хаьийнарг вуй до дежурство. Цунна ма хаьий ша маьрша воций, ша ваха хаьийна вуй. Иштта ира, ша тага, ша кхаьччехь, ша хӀокху хила везачехь вуй те аьлла, но хӀокху чу хаьийнарг хӀокху хила везаш вац и хӀокху чохь. И чу хаьийна ву. И шен кхетам болуш вац, хӀокху чу вогӀуш волу таг шен цхьа кхетам болуш вогӀуш. ХӀинца со цхьамма гӀур ву до чохь, цхьа нах боху, эцу чу ваха гӀур ву аьлча, суна и царна юккъехь гуш хир ву со, церан болу кхетам бац, делахь хӀокху меттехь ма нийса боху цара хӀума, хьажа хӀара къобалдан дезаш вац со, соьца цхьа дош ала, и цаьрга вон дош ала дезаш ву со, хӀунда аьлча со маьрша воцу дела. Тага вале езаш шена самооценка, кто я? Кто я? Второй, кто мы? Къам. Иштта хьо ойла еш вац иза? Понятие гражданин боху хьан яц и? Гражданин. Гражданин маьрша стаг. Дуй маьрша. Маьрша адам, маьрша стаг, маьрша адам, маьрша къам, иштта дӀадоьдуш ду. Это гражданин вац и, Аллахьан лай, вукхун лай вуй бохуш меттехь маьршо цӀа хир яц. Со сайн дӀо таг Ӏедалехь волу сабар туьйр ду, ахь диъ, хьо дӀавала веза. Ма даал, шу мел деш вахаш дӀа а ца дахалуш Ӏаш ду, шу шайн аьрби йина. Ала йиш йолуш хила везаш ву со. Со гражданин, гражданское общество. Яц вай нохчийчу гражданское общество, бусулба дин бохучу я цӀа хуьлийла а дац. Национальное самосознание нохчий дӀаяьккхина эцу динца. Нохчий самосознание, национальное, нохчий къам хӀара бу дӀайоккхуш ю. Цхьаболу нах шаьш дӀаелла. Чу а ве, и нохчий национальное самосознание, нохчий и цхьа дӀаеллум, и ларъян гӀерташ, чу хьан юха-юха дуьйцуш Ӏаш. Нохча цхьаъ чу а веана, хӀара важа аша бохуш хилча, аккха. Аша бохуш ду йоккху чохь, вот, это как-то уже, значит, ты не из нас. Бохуш, иштта хӀума ойла ян езаш хӀума ду вай. Вай мила ву те, аса ойла йоккху со мила ву те, делахь чекхвала, цхьа ледарал чекх, хӀинца суна тӀехь долчу цхьа нормально чекхвала веза хӀокху, хӀара дан деза, хӀокхахь тӀаьхьа вуьсуш ву те со, хӀокху тӀаьхьа ца кхуьу те со. Делахь тӀаьхьа виса йиш ма яц, ледар хила йиш ма яц бохуш, хьайца къамел деш хила везаш. Хьайна къаста а деш, дика-дика вониг хӀун магош далахь до, сом хьалха а даьлла, машен гуш дац, и машен оьцур ю ас бохуш дац, и юьйцуш йолу принципаш бала а боцуш, хӀара мегар дуй, даций къеста а ца деш, и хьеша а хьоьжуш, хьо машен эца гӀерташ, хьо цӀено дан гӀерташ волу, конечно. ТӀаккха ты не из нас олу-кх вай иштта. Иштта хуьлу. Велиза. Дела реза хуьлда, Ганнибал. В некоторых вопросах реза ца хила. Я могу так быть? Цуьцаг общий дуьйцуш хьо вац аса юьйцаг. Общий. Бас шен ойла йолу дуьйцу. Я же не сказал, что ты про меня говоришь. Иштта цуман реза ца хила. Меги со бу урасан. В некоторых вопросах. Конечно, мега. Основное понятие, я понимаю основное понятие. Кху чохь хӀун ю хаьа суна, мила ю хаьа суна. Ну, цхьацца хӀуманна да реза ца хилча, тӀаккха, ты не с нами, му бара, цхьа баре цор. Кто не с нами, тот не с нами, бар. Или вы хьан дешо перебить ван къинтӀера валла, хьо некъан, маьршо некъан реза ву йо, общий иза цу тӀехь хьан къийсам хила дезаш дац, маьршо некъан реза ву йо, нохчий къоман маьршо некъ бу йо. Стаг вуй те аьлла, у меня да такие сомнения, я даже в вас сомневаюсь. Сомневаюсь. Маршо езаш ву Ганнибал. Ахь сомневаться, чохь сомневаться дора аьлла, и дац суна, ахь чохь дой, ца дой, это, ахь хьайн лаъ дер, хьайн лаъ ца дер, со сайн некъ, со дӀакхоьхьуш ву, чохь там дарх, ца дарх, со вовзарх, дело не в этом. Хьайн дуй, хьайн бас, хьайн, ас сайн ду. Суна хьо мила ву ца, хетий хьуна-м со мила ву, ахь чуьра хууш хир ду уже. Хетий ас хӀун бах, хетий, ас хаьий, цу бо куду? Я сомневаюсь, не сомневаюсь, да, вот хьуна хьо хьайн лелар ахь нис вай, вайш вовз ца вовз, га цӀа ца га йиш йош, шу га йиш йош, всякое. Вистхило. Ас боху, Ганнибал, кху чохь вуйш кхо таг ву суна, постольку, поскольку я знаю, они чьи-то родственники, и всё. Лично я даже с ними не знаком. Абсолютно соьх церан цхьа а шеко яц. Берзар, хьо реза воцуш волу хӀума хила ца деза ца боху хьоьга. Хьажал, хӀинца хӀара ша дерг мичара дӀадоладелла. 92-й год Конституци тӀехь Ичкери дуй аьлла, ахь даьлла долу хаттар дуй, оцу тӀера дӀадоладелла ду хӀара ша дерг. ХӀинца ахь и хаттар далар бахьана хӀокху чохь цунна тӀаьхьа ца кхиа Ӏовдал нах ма бац, ахь и хӀунда аьлла хууш ма ду. Хьо воцучо, и санна долу хаттар хӀокху чохь даьлчи, кхечо и даьлча, тӀаьхьакхуьур дара. И шена цхьа хӀума билгалдаккха делла хаттар дуй. Ткъа ахьа делла долу хаттар хьайна билгалдаккха делла хаттар дац ахьа. Хьан иштта хӀинца и ойла е аша хӀун леладо аьлча санна, цхьа и Ӏоттар еш санна дуй. Дацахь ала и, ахьа хаттар оцу тӀехь и дацахь хӀунда дац, и ца хилча хӀун бахьана хила деза, хӀун хийцам хир бу? Хьайн дагахь дерг хьаала оцу хаттарна. Во-первых, суна хьо хезаш вацара изначально. Юха ала нагахь санна соьга луьйш велахь. Хьоьга луьйш ву, ховш вуй хьо? Да, да, хӀинца хезаш ву. Ахьа делла хаттар дарий, 92-й год Конституци тӀехь Ичкери боху хӀума дуй аьлла. Иштта хаттар деларий ахь? Делира, делира, да. Оцу хаттар тӀера дӀадоладелла ду хӀара хӀинца ша хӀара, ша дерг а. ТӀаккха и хаттар хӀунда делла, оцу хаттар хьан природа ша ерг окху чохь дукхачарна хууш ду хӀунда делла. ХӀинца хуучарна эр ду, ахь хӀинца, ахь жоп ло хьайн делла долу хаттарна, хӀун бахьана долуш, хӀун лууш вара хьо, делахь. Хьан дийцина хаа лаьара-кх суна и. И дацахь хӀун хир ду, далахь хӀун хир ду, хӀун хаа лууш вара, хӀунда хӀун аьлла даьлла хаттар дара хьайн? Вопрос, хӀума ала лууш вацара. Я думал, это с 90-й Ичкери хӀун аьлла дина Конституция юьйцу. Я думал, это с 92-го года идёт. Я только сегодня узнал, юха тӀетоьхна дуй. В 94-м году. Цундела Не в 94-м году. В 92-м. 92-м году в конце тӀетоьхна дуй иза. Ну, не знаю, ну да, мне сказали в 94-м, но изначально его не было, да? Изначально его не было. Да, Конституция раньше российская создать не Хьажа, 92-й год Конституция, Ичкери маца яла, Нохчийчохь мел хилла долу хӀума хӀокху чохь хӀора ден аьлча санна дуьйцуш, кхо шо ду хӀокху чохь волу, кхин сов а хила мега. ХӀокху чохь волу хӀора ден дуьйцуш ду и. И ца хуучу наха хуур долуш, и цкъа дицлур доцуш хӀокху чохь массарна хууш ду и. Хьуна ахьа и хаттар дала вацара хьо. Ахьа и хаттар делча, билггал гуш лаьтташ ма ду ахьа хӀунда делла. ХӀун ду ахьа цунна хьийзадина? Ма де, гуш лаьтташ ду. Ахьа делла, ахьа дар дина ца боху, цхьа хӀума ца боху. Но ахьа и хаттар луш, ахьа цхьа хӀума дӀадолуьйтуш, и обарг санна волчу, цхьаболчеран и сацам бац, цхьа сиха дар луш берш хуьлу. ТӀаккха цунах цхьа дове а долий, дар лой, дӀадоьду. Ахьа и меттигаш ма леха. Хьайн цхьа хӀума хаа лууш вара къасто, хаза разборчиво хаттар ло, хьуна разборчиво жоп лур ду. Во-первых, сан обаргца дов дер дац. Дер дац, ас дов делла ца боху ас. Ас именно обарг аьлла ца боху ас. Тахана суна хиъна дац боху ас. Сегодня я только узнал об этом. Я думал, изначально Ичкери йолуш ма дац. Вот я сегодня узнал и задал вопрос. Шуна хаарий аьлла. И всё. Булат, хьайн конспирология Ӏадита? Главное, цига вопрос дуй, главное, Берсер. Российский Конституция юй, принять или принять, ну, Чеченской Республики Конституция юй. И вот это нужно запомнить, что наша принятая раньше российская Конституция. У них приняли они позже. Просто я думал изначально Ичкери чу язйина мотт. Мне сегодня сказали, так, я шуна хаарий аьлла, я задал вопрос, и всего лишь навсего. Так, судовца и уй, вож уй. Зачем? Всё разъяснить на кон. Главное, нужно запомнить в этом вопросе, наша Конституция принята больше, чем полгода, раньше, чем в России приняли Конституцию. Год. В ноябре приняли российскую в 93-м году, а мы в 92-м году апреле приняли. Единственное, и момент яра суна цхьа, вай союзная республика хилли, это все нюансы я знаю. Просто я думал, Ичкерия вписана с самого начала. Не вписана. Церан конституци ца хилча писать ма йо, у них не было даже конституции. У нас она уже. Мы приняли свою конституцию, мы вышли, союзной республикой стали. Шу а ю мотт яра суна иза. Мне сегодня сказали, его не было, Ичкерии, а то её потом добавили. Да-да. И дукха хӀума дац. Цхьаьнций чӀира яц, цхьа хӀума дац. Вай нормально адамаш ду шу. Шу дай гӀерта со вац, я со вий гӀерта шу дац. Ас вай ша дерг чохь волуш цкъа цхьана буьйсанна вай гӀахь и хаттар аьлча, вай иштта и дуьйцуш Ӏаш а вахана сайн кхехча юкъара и печать хьажий со, оцу печать тӀехь ду дац аьлла хьажахь, аша дийцар шуна. Оцу печать тӀехь Ичкерия аьлла дац, Чеченская республика аьлла яздина долуш, юкъахь борз герба а йолуш вай печать ду аьлла оцу, иза а дуьйцуш. Иштта цхьа меттиг яра, суна шера дагадогӀу хьо оцу чохь варий, оцу и дуьйцуш оцу хенахь. Дала лорур ца ду. Печать дара вай, борз яра вай, байракх яра вай, Ичкери боху, оцу тӀе даьлла дацара печать, оцу тӀехь долу. Суна дагадогӀу, дара сан. Къийса ма къийса, къийса ма къийса. Вай къийса хӀума ма даккха юкъа. Хьо вай ваша вац, хьо вай ваша вац бохуш хӀокху чохь дац вайна. Вовшийн дойуш ма ду вайна. Хеза эр ду. Хеза эр ду ас. Хьо вари, хьо вацари, не надо так говорить. Да, а къамел деш, ша вег вара, ша вег вара хӀокху чохь. Ша вег вара, Лаурят вара, Ӏо вара, со, Пхьармат вара, ша Мурад вара. Ша вег вара хӀокху чохь. Ты не допускаешь, и хьалалатин цу наб кхетта хила тарло аьлла, иштта варианташ хила ма хуьлу сих-сиха. Бывает и такое, да. Наб кхетар боху. Дел да. Я слышал, я слышал. Не слышал, не слышал. Сейчас я тебе покажу. Цхьадолу сайн ала ца луу хӀума, не помню, эр ду ас. Вот. Ну вот на этот момент я не могу сказать, что я не помню. Европа в середине 17 века. Смотрим сюда. И опа! Вот это да! Чечня от Кабарды до Каспийского моря. Ингушетии. Дела вац, со цхьанне дийца чӀир йолуш сан, может, дуьйхург царна хила мега со, за берёзу он не заплатил, а так всё нормально. Осетии нет. От Дагестана вот здесь внизу только вот Дербент, маленькая надпись вот. Посмотри, какая площадь. Нохчи дела, шу ду, шу ду, шу санна нохчи ву-кх со, кхин цхьа никаких у нас проблем не может быть. Хотел такую иметь, смотри. Может быть, в некоторых вопросах со реза воцуш меттахь мега. Маршалла ду массаьрга. И машаре къамел ду, беца, машаре къамел ду. Хьо буьйху, мича лелаш ву, укхаза нагрузкаш ма йина кхара. Не, машаре къамел ду, а хӀинца деш дерг де, ас поддержать ду хӀинца. Вот моя рука. Хочу показать. Нагрузки человек жаловаться, дурости нету. Марша вогӀу, Асан, эй, марша. Однако, марша. Карта Зайду. Франкфурт. Бехк ма биллаш, куьг айдина обарг ву моц цунна. Куьг айдина обарг ву моц цунна. 17 век, если я не ошибаюсь, 17 век. Смотрим. Успокоиться, Дейтон. Европа. Середина 17 века. Хеш вуй, главное, слышит, ну, всё нормально. Смотрим. Смотрим, смотрим. Смотрим Россия. Русское государство. Ну, обарг хьатоьхна. Маршалла ду массаьрга, марша а догӀийла. Марша вогӀийла, дика. Хьал ду, муха ду? Джохарна тӀера леррина больнице вахана, операци йина араваьккхина стагана, йоккха стаг арахь, зуда дара. Иштта хьайниг вуй, чуьра араваьлла ву аьлла. Цунна 100 евро делира аса, Джохарна тӀера ши дуьхьа. ТӀаккха кхин цхьа бер карий суна больницкий, и коляска чохь. В общем, 300 евро. Так, къобал даьлчхьана, Дала шен вайн массарна тӀера, вай къоман тӀера, вай хаза барт хилар тӀера, масса могушалла тӀера. Дела шен дуьхьа сагӀа даьккхи ас. Сан нисдалахь дацахь Дала. Ну, Джохарна тӀера. Иштта сагӀа даьккхи лиъна суна. Дела реза хуьлда ладогӀарна. Веза воккха Дала сагӀа дойла. Дала сагӀа дойла. Дала сагӀа дойла. Книга «Атлас средних веков». Помните эту книгу? И папа дӀавелира. Все её помнят, да? Та самая книга, которая якобы не существует, которую придумали чеченцы, которую написали чеченцы, заказали чеченцы и Аллаху акбар, Аллаху акбар, я ши 1000 баллов уже. Книга, она живая существует, вот моя рука. Хочу показать. Мы подойдём поближе. Написано: Главное управление. Видно? МВД СССР. Нормально. Степан, связи, алло. Степан, там связи, алло. Атилас, Атилас. Кешнашка вуй там. Кешнашка вуй, Степан. Не пытался. Она у нас есть в библиотеке, и есть здесь эти карты, где Чечня чётко указана. И ни один чеченец не пытался, как говорится, подделать. Дома не было никого на тот период. Чеченцы были в депортации. Вас не было. И только через Праздником. Всё, мама, купили не надо. Праздником. Слава Богу. Спасибо. И хӀу, кира тухуш йолу щётка ма ю иза. Ю, Степан, ша хозяйкига даьккхина, хозяйкига даьккхина бара шу. Цунна хи тоьхна ца Ӏаш, метте хьайбелий, цхьа воьллар хи де детий, щётка йоккхуш. Дера, дера, хи ма кхооделахь боху, и ву-кх. Ага. Украина. Фикас ма бедама, да, чарт, чарт, бетти кирца ду. И цхьа Если когда ма беда. Степан, муха лелаш ву гиний шу? Абар, Степан, муха лелаш ву гиний, Украина, гойту. Молодец! Так держать. Вот что значит настоящие православные люди. И она где-то в России, думаю, что Степан занятый ву. Эй, кӀентий, бехк ма биллалаш, со юкъа гӀертан, Делан дешна, бехк ма биллалаш. Оха юкъе ветеран вер, Булат вер, маршалла ду шуьга массаьрга а. ХӀун ю хӀара? Берсер, ваьшшин проблема, короче, дӀайойур ю ваьшшин. И цхьа а проблема яц хьуна. Хьуна со мила ву хаьа, суна хьо мила ву ца хаьа, ну, хьуна со мила ву хаьа, короче, ма дац. Кхетта вай, короче. Булатс нийса элира хьуна верг. Ну, хьо хетар ву аьлла хета суна. ХӀума дац, массо а нах. Булат вай массерал воккханиг ву аьлла хета суна чохь. Булатс нийса дерг бен эр а дац. Олалла а дац. Цундела, ну, хьайна хуур ду хьуна, Берсер. Хьо мичара вай, хӀара вай, вайша вай, вайша хьуна, со мичара вай, ас хьоьга дийца оьшуш доцу, хьуна уже хууш ма ду со мила ву. Всё. Вай, собар де, собар де, кӀентий. Аша дерриге чу хьаьхкина ас. Аша массаьрга чу хьаьхкина, со уже кхечу вац шуна, ас дуьйцург. Ну, короче, я так понял, гӀазкхашна дена. Короче, это всё понял, да? Хаьттах вай, дерриге хаьттий? Кхетта вай, вовший кхетта. А, Дела реза. Ветеран. Ветеран, вас, ветеран. Ветеран. Ветеран, ду са, ву яр, къамел. Е, как бы пожелание ду-кх цунах. Ветеран, ахь дуьйцург суна чӀогӀа глубоко, глубоко дуй, по душе и приятно. Суна даима ахь дуьйцуш дерг дуй. Ахьа, Булатс, чохь баккхийчара вай нохчий бац, вай нохчий. Цара нохчо бохучара дуьйцуш дерг суна даима ду, по душе ду хьуна. Со хьуна, ветеран, со хьуна баш гена вац хьуна. Со хьуна гена юьртара а вац хьуна. Хьуна хаийта бара ас. Иштта хьал ду шуна. Вайн Тимирханов Юсуп вайза. Тимирханов вацара, на самом деле, Гагалов вара. Гагалов Юсуп вара. И ветеран дика хаьа шуна, кӀентий. И дара сан ала еш вит. Дела реза хуьлда шуна суна хӀара дош далар. Всех приветствую. Раз. Юха дийца диц цхьа жиммалц. Халифа, ас сурт даийтина хьуна, иза сурт а, и шу деш бу? Хьажа, дечкичу. Хьала и хӀокху тӀе хӀоттора гайтиш, нах хӀун деш бу? Берсер, хьуна личку сайн сурт даийтий ас? А? ХӀа, хӀа, ма даийта, ма даийта. Ас кхин и сурт ца дуьйцу, ас кхин сурт дийцу. Не, суна цхьа а проблема яц. Не то, что сайн сурт. Не то, что не то, что сайн сурт. Сайн вара ден сурт даийтий ас хьуна, Берсер? А? Даийтий ас хьуна? Сайн сурт даийтий, то. Даийтина суна, эй, успокойся. Хьеший баьхкина вайга. Хьеший баьхкина вайга. Ниндзя хьалатбе, ниндзя. Да, да, ниндзя хьалатйина ас. Я чеченского не знаю, но я как понял, кого-то тормознули, да, тут? Да, ниндзя, говори. Ниндзя, ниндзя, говори, включили тебя. Чу, матч дай, матч дай, говорится. Ниндзя, вот, ниндзя, вистхилийта. Он маленький, поэтому не может говорить. Говорю, Обарга, да, остановили. Что хотел-то? По делу говори. А, берсер, берсер. А, мишта сесер веши. Вот. На, успокойся, Аббар, ё. Терду, терду, терду. А Бургу уже пора спать. У него уже 3 часа ночи. О, Айбдикир. Ай, марша вал. Малхбуза ламаз ду дӀахӀиттал, хӀинца къамат дан дезаш хир ву. МогӀанаш нисбан. Ненза къамат дан хьаша тӀе. Дагестанский сурсат зашёл. Христос опоздал на молитву, опоздал на Хамас. Ой, Хамас, господи. Намаз, Хамас. Опоздал. Христос воскрес. Халиф, давай ещё раз, да, заряжай. Заряжай. Ради меня. Ради Христа Бога, да. Тяжёлая музыка. Лела, ала, оццул велха ваш къамат деш. Вай ламазехь цхьа хьалхаваьллачо доӀа дича, бӀаьргара хиш оьхуш, ахи декъа вахьа. Взять его! А ну, стоять! Не почудилось! Точно Назарушка! Так это же пан Чечель! Дождались! Пан Чечель вистхилийтал? Это пан Чичель. Он Чечель, я Чичель. Меня окружают метро. Окружают. Со всех сторон. Обложили со всех сторон. Дон Жуан, что там у тебя? Кто со всех сторон тебя окружает? Что, миллион долларов не помогло, что ли? Ну, рассказывай. Халиф, тебе сколько лет? Как в раю, 33. 1453. Не скажу, что 33. Судя по твоим роликам юморным, 40 плюс. Минимум. 1453. Это что, код домофона твоего? Халифатства арабского. Вы что, до сих пор сидите на любительских аппаратурах? Я помню, вон, 80-е года. Зашёл сюда, чтобы спрашивать, у кого сколько лет, по существу, что, есть вопрос? А это кто говорит? Да я говорю это. Не пойму, кто. Большой карамат от шейха. Что это? Разозлился на свою слугу и свою шурин это. Он хотел его наказать. Шейх взял свой половой орган из-под свой этот изар, из-под своей этот нижней части одежды вытащил. Так удивительном виде, говорит, она увеличился и поднял до плеч уже. И даже увеличил выше, чем плеч, говорит, удлинился у него этот половой орган, и начал с этим половым органом бить его. И этот хадим, этот слуга начал кричать от сильной боли. Несколько раз он так сделал ему, потом обратно вернулась. Обратно, как было, стало у него свой половой орган. Потом я понял, что этот хадим, что это из его караматов, из шейха Убайды караматов, Абдул-Ваххаб этот рассказывает, некоторые доверчивые, доверенные люди, говорит, мне рассказали, я, говорит, был с шейх Убайдом на корабле. فوحلت, этот корабль, говорит, остановился на мель. Остановился, не могли его толкать, пошевелить не могли. Шейх Убайд сказал: «Завяжите, говорит, этот корабль на мои яички, я выйду, потяну его». Они завязали это и вышли, и потянули. И вышла этот корабль с этого мела, вышли, дальше начали плавать. Вот эту историю рассказывает Табакатуль Кубра, 404 страница. Чтоб не говорили, сам наговариваешь, там это нету. Вот это чудеса. Вот это чудеса. Делахь, вай хьал ма чӀогӀа ладогӀа. И хӀумаш мичара дийца хеза дац, делахь ма ледара хӀума ду цо дуьйцург. Та самая легендарная книга Хаза хӀумаш ду. «Атлас средних веков». Он какой-то город Все её помнят, шейх, да? Али Вухайш, когда город заходил, та самая книга, которая, когда он встречал существует, которую придумали этого города чеченцы, шейха, уважительного человека, которую написали чеченцы, отвечающий за этот город или село, чеченцы и так далее, он слезал свои ослихи, с ослицы слезал и говорил: «Держи голову этой ослицы, вот моя рука, пока я буду совокупляться с этой ослихой». Мы подойдём поближе. Написано. Клянусь Аллахом. Главное управление. 489-я страница. Видно? Если он, говорит, не буду, если говорит, земля, говорит, его держал, шевелиться не оставлял. Ему один выбор остался, должен был держать голову. И он это держал, и шейх совокуплялся с этой ослихой и позорился их мэр города или сельсовет этого села. Вот книга. Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. Для Советского Союза 300-тысячного он издан очень малом количестве. Написано 1955 году, до возвращения чеченцев с депортации. Однако, это год выпуска, именно напечатали его в 1951. Ничего не сделаешь. Ислам. Это ислам, брат, это ислам. Выпущено. Смотрим. Атлас составлен научной редакцией. ХӀокхунна бац сацае, ас мэр города унижить вогӀу. Иштта движенеш ю. Цхьа барт бо, чекхбо, бу уьш. Вирус ецош вайга ма ву мэр города. Накъост хӀума бу туху, мича вообще дика. Иштта а дуьйцуш, хьан ма боху, мэр города дӀа а хӀоттуш, цунна хьа а лостий, корта меттах ца волуьйтуш, цхьа карамат хилла цунна меттах ца волуьйтуш. Иштта йоӀарш хӀиттош хилла боху цо, иштта дӀакхаьчча юьртахь болу нах. Мэр города, там, села, сельсовета хаац. ให้ป้าอยู่ไหนไม่รู้นะ เข้าไปในป่า ลองเรียกสายป่าน สายป่านไม่รู้อยู่ไหน เรียกสายป่าน สายป่าน อยู่ไหน สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ สายป่านไปทำอะไรนะ ไปฉี่เปล่า ไม่รู้ สายป่านเนี่ยหลงป่า สายป่าน Халиф, хьадум со, а? Со дог камин, Таиланда дӀавахийтарца ву. E agora tu canta. E bora ver quem canta melhor essa cacete. Agora tu vai. Имам Шамуэл вара шуна, Шамуэл. Имам Шамуэл. Тамам, Шамуэл, кхин цхьа Ӏазап выписать йира, сара биттина. ЧугӀерташ газа. Дал ему раз пять хворостинкой, и я победил опять. А ты это, будто петухи спарринг еш ву бохуш ву цу, а ты. Валла. Да, надо тормозить. Я хьуьлла тӀаьхьара хилла гацар насчёт корабля, когда на мель корабль наехал. Иза дуьххьара хезчара суна тахана. Баня хилла, понятно, там слышал. Ну, Фаркопа лаьцна. Алле, алле, вот дохку ду. И нах, ну, или они издеваются, или действительно они такие чокнутые. Современный. Йо, хӀинца современный спортзал чохь гантеш тӀе а ухкуш, 25 килограмм. Представь, да, я? Закалять еш. Ниндзя, ты признаёшь, ниндзя признаёт этого Костецкого или нет? Ниндзя. А это кто говорит? Это не сайт знакомств с мужчинами, понимаешь? Кто говорит, тебе вопрос задают. Это не сайт знакомств, понимаешь? Никакое отношение к нему не имею. Я думаю, нахуй. Да, я, говорит, я же в Дагестане, молодой ишак, да, автобус чу кхоьссина, да, да, зезаг ваьлла, я, говорит, я ширцу. И дика хир яра. Боьрша лаьтташ. Суьйлий боьрша лаьтташ. Самое заказательное ишак хӀинца. Что за вопрос вообще? Костецкий, при чём здесь Костецкий, при чём здесь вообще я? Вообще ни при чём ты. Некоторые говорят: «Эй, зачем убегаете, очкошники?» А что делать мне? Мы, оказывается, вообще не знали про религию ислам, пока вот это вот показывать не начали тут. Дальше омовение жене после оральной близости мужу. Омовение жене после оральной близости мужу. Жене нет, ей можно обычное омовение сделать, хватает. Если не было полной близости, имеется в виду обычной близости, просто за оральной близость мужу, что мужу нужно, если было семяизвержение, если не было, ему тоже просто обычное омовение хватает. И жене тоже обычное омовение хватает. Нужно ли брать большое Сивак хьаькхчарна дӀадоьрзу ца боху цо. Если муж не удовлетворяет тебя и не нравится, или же свой долг не делает, не обеспечивает, или постели, и всё это, если муж не делает, тогда обратись к шариатскому кади, чтобы решил ваш вопрос. Цуьнга де боху, юртбалле кат боху. Это типа шен цӀийндена реза ца хилча, шена там ца хилча, она должна пойти в шариатский бунядинчиг и сказать, хӀокхунна удовлетворять ца йо ша, шена цхьа нормально удовлетворить веза аьлла, да, и сразу разводят, и нового дают, да? Так получается. Примерно так. Муха яц. Хаттар муха хӀоттур ду оцу кепара? Дика дуй шен сурт хӀоттош вара. Что, где, когда, чохь санна сурт хӀоттийна. Тут вопрос от нашего там. С одного села женщина задаёт вопрос, хетал-метал хаийра шуна. Можно ли, что нужно сделать и чӀогӀа интересный вопрос хӀоранна цунна задавать деш. Оцунна даимна ответ хӀорх. Меня мучает вопрос, можно ли во время половой близости не кончать, вытащить, или это харам? Когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, хотел спать после близости, он чистил свой половой орган и делал омовение. Если купаться не хотел, омовение делал и ложился спать. Да, это уже даже не смешно, это какое-то издевательство, а что там за животные? Не, нормально, да, нормально. Пархто ю, полный рост пархто ю, дӀакхийдош. Но Дагестан вот конкретно. Камасутра. Не смешно. Это ислам. Шу дара, цӀанош еш, душ принимать еш, цӀанош еш, цӀена лела гӀерташ дара шу. Хьо муха лелош хилла ца гу шуна? Вы своими грязными мозгами не понимаете. Ислам надо зайти полностью, полностью. Можно ли воспользоваться туалетной бумагой, если сходить по маленькой нужде? Вот даже по большой нужде сходишь, можно использовать этот, туалетной бумагой. Ну, чтобы она была три раза, пять раз, нечетное число протираешь. По малому и по большому разницы нету. Можно бумагу использовать, можно камни использовать. Главное, чтобы очистить это место. Не обязательно водой. Почему можно подмываться сухой бумагой, а влажной салфеткой нельзя? Ведь она лучше очищает, потому что, которая там есть влажность не от воды, другой вещь грязь не очищает. А сухой бумага, сухое дерево, камень, этим пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, разрешил. Это влажность, которая там есть, не влажность воды, другой жидкость, тем более не это спирт или что это, этим грязь не чистится. Цундела аьлла ма ду, и мозг бац, и мозг бекъал беза. Цундела аьлла ма ду. Там нельзя вообще это хила йиш яц. Вай, дела, бакъонан хӀума ду, цара дуьйцу дерг. Вот и ву шуна рекламировать везаш. Массанхьа гайта везаш ву и накъост. Цунна чӀогӀа Ӏилма долуш саг ву иза, цо хьан дуьйцу дерг. Эцан, хӀокхара понтифико дуьйна откинуться дина боху, хезий хьуна суна новости. Ас сайна понтифика цӀе тиллина дела откинуться дина те цо бохуш, хӀинца бала бу-кх соьга. Мила ву? Велла боху? Сердечная недостаточность. Ва? Ник ма хӀоттий, хӀун бара соьга, адам, ма хӀоттий. Срочно голосаш гулйина, цига Ӏововлуш ву. Во имя Святое, во имя Отца, Сына, Святого Мопеда. Да, это завтра будет, да, стрелка у них в Ватикане, там, ну, синод этот соберётся, кардиналы будут выбирать нового папу. Сразу на следующий день деш дуй цаьрга, я просто не помню. Давно я не был в Ватикане у коллег. Папа уже есть. Я тебя назначил несколько дней назад папой. Несколько, я как чувствовал, я там, я теперь папа Ахчанахов. Посмотрите, у меня написано: «Я папа, я папа». Халиф, такой вопрос процессуальный. Если муслик совокупился с кефиркой, он в исламе или уже не в исламе? Кефирка, он в кефирку входит, ислам туда внушается. А если со слицей? Навсегда в исламе или может выйти? Ослица уже принадлежит исламу. Все понятно. Я как папа общины должен быть в курсе всех этих дел. Кого принимать, кого Ну вот смотри, смотри, Аллах, когда вот на другие народы нападают, на другие религии, религиозные, вот смотри, религии другие, этот разрешает мусульманам забирать их женщин и совокупляться с ними, и продавать их, передавать как имущество. Они добровольно, насильственно заставляют их войти в ислам через совокупление. Хоть традиционным методом или как со слами? Как Это не традиция, это религиозная вот установка. Смотри, я сейчас тебе покажу, откуда на женщин готовилось нападение. 4 сура, 24 аят. Вот так вот. والمحصنات Прикинь, в Чечне, в мечети, например, кто-то вот этот поёт, а чеченцы «Амин, амин» говорят за этим. Они вообще ни хрена не понимают, что он несёт. А вот как он звучит, если перевести его. И замужние женщин, если ими не овладели ваши руки, то есть для вас запретны чужие жёны, кроме тех, которыми овладели ваши руки, то есть невольницы. С ними вы можете заниматься сексом, если убедитесь, что они не беременны. Аминь. Вот так он звучит. Вай, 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 Господи помилуй, Христос воскрес. Слава Богу, что мы не мусульмане. Господи помилуй, помилуй, Господи. Христос воскрес. Ура! Вот так, что значит перевести сразу. Во имя Отца и Сына Святого Мопеда. Что это самое, Дон Ахчи, что ислам, что твоё вот это, одна контора, в общем. Просто разные отделы. Контора одна. Таких красивых песен я не слышал. Это не Ибн Маймун поёт. Похожий голос. Это святая песня, ахи. Там он же на арабском. Самая святая песня. Красиво. Ничего не понятно, но красиво поёт. Вот этим и привлекает этих, как их назвать, прихожан. Главное, красиво спеть, всё подать, вот это всё. Ковры такие там, всё, ковры, красивые ковры. О, на входе какой-нибудь там шурпу-марпу, шашлык какой-нибудь раздать. И народ потянется. О. Сначала надо что-то раздать. Это у нас тут мотогонки идут. Начался вечер, да, сейчас будут гонять тут. Ну, блядь, погнали. До комендантского часа. Ассаламу алейкум. Тумсо, как думаешь, чеченский народ может поддаться выходу из религии? Могут ли участиться случаи из-за всяких исламофобных активистов? Может ли в целом весь народ выйти? Ну, я не скажу, конечно, что такое невозможно. Я не считаю, что есть какие-то предпосылки к этому. То есть, что я переживаю по этому поводу, потому что вот что-то происходит, что есть какая-то тенденция, то есть нет. Но и, конечно, я не скажу, валлаху алям, это всё в руках Всевышнего Аллаха, но пока я ничего подобного не вижу. А то, что в нашем народе появляются открытые, допустим, исламофобы, в этом я не вижу в этом странности, потому что это закономерность. Когда появляется крен в одну сторону, то для того, чтобы сбалансировать этот крен, как правило, появляется, вот, то есть, что значит крен в одну сторону? Это крайность, крайность в сторону радикализма, то есть чрезмерные фанатики религиозные, когда появляются, то чтобы сбалансировать, уравновесить, появляются с другой стороны крайние исламофобы. И они как будто бы в противовес вот этим фанатикам. Между ними происходят батлы. И, ну, мы, естественно, мы от этого не обезопасены. Почему, если кто-то думал, что у нас этого не будет, ну, какие у него были доводы на то, чтобы так думать? Если арабы, те, кому, на чьём языке был ниспослан Коран, была ниспослана, по сути, религия, те, среди кого появился посланник от Аллаха, говорящий на их языке, исповедующий их традиции, их культуру, один из них, человек с наилучшим происхождением, то есть среди арабов лучшие по своему происхождению являются курайшиты, лучшими среди курайшитов являются хашимиты, лучшими среди хашимитов является пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Только среди арабов? И они это все знали, и они его любили, они его почитали, и когда он среди них появился, если даже среди арабов есть немало тех, кто сбился, есть открытые немусульмане, и исламофобы есть, и христиане среди них есть, и, в общем, кого там только нет, и шииты, и всех ты там найдёшь. То есть почему мы, если кто-то среди нас был, кто так думал, то почему вы думали, что среди нас этого не будет? Что среди нас не будет исламофобов, не будет каких-то заблудших. Мы обычный народ, ребята. Если от этого не спаслись арабы, которые гораздо больше нас должны были от подобного спастись, если по этой логике судить, то мы тем более от этого не спасёмся. Поэтому я думаю, это такая закономерность, которая, да, неприятно, печально, не хотелось бы, но нужно принять её как данность и работать с ней. И хвала Аллаху, есть те, кто работают, есть те, кто опровергают всю эту их ересь, эти их шубухаты, те сомнения, которые они пытаются сеять на основании довода, научным, с научным подходом, это всё опровергают. И, в общем, когда я смотрю подобный контент, я радуюсь, что среди нас есть, хвала Аллаху, молодые ребята, очень грамотные. Давай, Шен, политический обозреватель. Вай шолгӀаниг хилла халифа, да. Хвала Аллаху, Господа миров, ца олу тӀе уже. Как мы быстренько переобулся. Способны. Надо его к себе, это, Так, эй, Иуда, разве в исламе можно сделать хиджру туда, где оскорбление Корана и Всевышнего Аллаха считается свободой слова, как эти черти могут разрешить проповедовать истинный ислам? Какие черти? Я прошу прощения. Я вообще не понял. Иуда, это ты ко мне обращаешься, что ли? Или ты к Иудову обращаешься? Мы в вопросах хиджры, мы делаем хиджру туда, сделали, точнее, хиджру туда, куда у нас была возможность. Я думаю, каждый, кто сталкивался с такой проблемой, что ему нужно было уезжать, делать хиджру, точнее, это, наверное, неправильно, потому что я не сделал хиджру. Хиджра — это когда ты переселяешься куда-то для того, чтобы уже жить там и не возвращаться на свою родину. То есть это конкретный термин, шариатский термин в исламе. То есть хиджра — это не просто куда-то поездка. Например, человек, поехавший как турист в какую-то страну, не совершил хиджру. Человек, который поехал поработать, пожить где-то, чтобы потом вернуться на свою родину, тоже не совершил хиджру. Хиджра — это именно переселение. Переселение — это когда ты оставляешь прежнее место жительства ради Аллаха, ты уже туда никогда не возвращаешься, понимаете? Даже когда у тебя будет такая возможность, ты уже туда не вернешься. Вот это хиджра. Хиджру совершил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, потому что он переселился в Медину для того, чтобы уже никогда не вернуться в Мекку. И он не вернулся в Мекку. То есть даже когда Мекка была освобождена, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, уже не вернулся в Мекку жить, он остался жить в Медине. Вот это хиджра. Поэтому это не совсем правильно в нашей ситуации. Мы не совершали хиджру, а мы уезжали. Мы как беженцы, как первые беженцы в исламе, которые тогда отправились в Эфиопию. А вот вопрос беженства, то есть, ну, к сожалению, не бывает такого, что у тебя проблемы возникли, и ты такой берешь политическую карту мира и выбираешь себе страну. Не бывает так. У тебя очень бывает ограниченный выбор в странах. Тебя вопрос того, как добраться даже туда, в одну из этих стран, с этого ограниченного выбора, это очень опасный вопрос, в котором тебя могут подстерегать различные опасности, тебя могут поймать, вернуть. В общем, это такая история. Поэтому задавать такие вопросы, как будто бы без всяких проблем человек просто взял и куда-то решил переселиться туда, где, как ты говоришь, оскорбляется нам ислам и так далее. Но тут дела обстоят совершенно не так. Балабол обыкновенный, который называет себя. ЦӀахь волчена и шайн байкерский клуб яхь, эца балхахь хӀара хьехамаш беш хиллий те хӀара и хьехамаш, и маца бан волавелла хӀара и хьехамаш? Кхин цхьа хӀума а дара и бусулба динехь, ас хӀун заметить дина? Хьо 40 шарахь, 50 шарахь, хьайна лаахь 30 шарахь цхьа волавелла лелийш йо шу, и резко дагадеи-кх хьуна. И ты начинаешь цхьа ши-кхо хӀума а оьший, цхьа цу ма и нахана хьехамаш бан волу-кх хьо. 40 шарахь, 50 шарахь хьайн цхьа хӀума Ӏама а ца деш, бала а боцуш лелар ву, и резко дагадеана хьуна, и ты начинаешь цхьа жима хӀума а оьший, нахана Аллах хӀара бах, эр дара, важа дара бохуш, хьехамаш бан буьйлу-кх хӀара. А любой цхьа наука хьалацахь, которой ты не занимался вообще, и там 40, 50 шо кхаьчча, ты начинаешь и царна хьехам бан хӀоьттуш муха хир ду? Иштта хӀара дин, хӀара цхьа а бала боцуш болу нах бац, раз а ли переобуться а дой, дин дуьйцуш хӀутту-кх хӀара. Ас цундела хӀара цӀахь шен и хьехамаш бусулба дин дуьйцуш цӀахь, эца байкерский клубехь иштта деллий те хӀара, эца ша балха волчохь иштта хьехамаш беш делла хир ву-кх хӀара хӀинца. Ветеран, ар после хиджры вора велла хьехамаш бан, яр Магомед на минималках вора. Хиджрехь ву, ар цӀа гӀур ма вац, Швецера, Швеце мегар ву, ар хиджрехь ву, действительно, ар цӀа гӀур вац, хӀокхо. И чохь дуьйцуш ду, и аьлча, опровержение еш бу, и муьлш бу те студенташ, что буьйцуш болу. И мичахь научный способом опровержение еш бу боху цо, уьш муьлш бу те, хаьий шуна, бевзий шуна уьш? Научный. Научный не встречали, бакъдерг аьлча. Цара цӀахь аьллачунна, и туьйранаш Ӏамийна ю, научный, цунна опровержение еш йоцчул шен наукаш Ӏамийна яхьара дика хир дара цара, аккха туьйранаш цара Ӏамор дацара. Уьш туьйранаш Ӏамадой ю, научный опровержение еш ю бохуш, цу тӀехь хӀокху туьйранаш дохуш хӀума лоьхуш дуй, дуьхьал дерг противоречить деш дерг, за дерг ца лоьхуш. Если б они сначала учили бы науки, и туьйранаш цара уже Ӏамор дацара, аккха уьш туьйранаш Ӏамадой, эца туьйранаш дохуш, ца дохуш дерг хӀума лехарш, уже цхьа смысл яц цигахь, цхьа пайденна а бац. И хӀума цӀандан гӀерташ дуй, туьйра цӀандан гӀерташ, уьш наукан юкъа гӀертара, хӀунда аьлча уьш наукан юкъа хилча, эца наукашкахь кхара соображать дийр дац, кхара деша дезаш долу хан шен аьррина яйъина хуьлу туьйранаш Ӏамош. Аккха уьш научный цхьа работникаш кхин йиш йо кхара хир бац, специалисташ, учёныш дуй, эца юкъа гӀертарх бац, ну, цхьана дийнахь юкъа а иккхина, цхьа ши вопрос лехарх дуй, эца наука юкъа йоккху. Туьйранца дохуш ду, противоречие, хьажа цхьа туьйра лехарх, уьш тӀекхуьур бац. Если они учили бы с самого начала науки, я уже тогда их понимал бы.